Au te fia foi whatalo whatu nei taimi tātou tiro, ma lōn whalau manuia, ia o le tai aole nei o le aso tofiu tātou ria, o whaaso le tātou whalau ma le masino novema, ma lō lava le whalau tā lofa lava, o le si ufonga le nei o le laumua, ia, o le amtalia foi lana tautua le nei tai au. E o le mai au sa mai le whaafonga le tātou sauru ngā lotu o le tai o nei, o le ataita ia le sunga le whaafenga inga Reverend Talafou Sayuli, mai le kalesia me totisi Samoa I nai lo hat e us mai al whaafonga. Fo manuia ni kai au so fa man malo Yesu Kiriso e mo I fatalo fatuai ma lo so fo manuia ma lo le ngā lua se au ni va yaso e o mai tatou sula le anga le leo le tua ta po inga le tua te ma le alo ma le ngā po ia ngā po ia o oe tonu ma po ia ta po inga a fio mai le foi ngā lopu e moni ma fa ma ni ai lo ma to wola ta po e sul sua fo te tano atuai amen e la tatou pese vi inga e fitu sul ma le lua fitu sul ma le lua vi inga o le tua.
mai le tu se numera mta upu tolu sful maleon. Fai tau ina mai fai upu mua e wha ngata i fai upu e lima. Numera mta upu e tolu sful maleon, fai upu mua i le fai upu e lima. O a fiong pa ia le atua. O matai sili o le a ingo o le whanaunga kiliata, le atali o Makiru, le atali i o Manase, o a ingo o atali o Iosefa. Mo lanto o mai, ma fai mai luma o Mose, ma luma o le sili, o matai sili o le whanaunga Israel. Mo whapea mai lanto. Na polo i mai ova i ante oe, lo mato wali. Ia tu ina atu le nuu i le vili, i le whanau, i le tu ina atu, le vili i whanaunga Israel, ia whai matofi. Na polo ina foi oe, lo mato wali. E i ova ia tu ina atu le tofi lo mato uso, o selo feata i ona fine. A whai no fotane i lanto i tangata o isi tu a ingo whanaunga Israel. Ona wawae e se ina i lea, o lo lanto tofi le tofi o mato tama. Ma whao popo ina i le tofi o le tu a inga lanto te iai. E wawae e se ina ia i le whanua o lo mato tofi. A o foi le iupeli o le whanaunga Israel. Ona whao popo ina i lea, o lo lanto tofi le tofi o le tu a inga lanto te iai. Ona wawae e se ina i lea o lo lanto tofi le tofi o le tu a inga o mato tama. Manuia mai le tua, i whaita wino o lana fionga pa ia. Mai tu mau ia te ia, lona vi inga e o i whaavavau. O le awau mawhauwhaunga whale nganga o le nei aso, mai tu whaita waso le kale sia me tutisi. O polo inga le tua o taulanga sili ia e o lai. O polo inga le tua, o taulanga sili ia e o lai. Tasi nei polo inga, ta tausi ai le vano nofo Israel. Polo inga e tausi ai ele mawhanua. Ua ta ua o le tofi o Israel. Sa vai ina ele i tu a inga sfulma le lua o Israel. E whai ngō fia le tū langa o whanau tama. Po le tū pāori. A wai tū maulo na tofi. A al whawhita uri wari ae. O a inga ele eini a tali i ae na o a whine. A whawhine o tu ina atu i aile tofi po o whanua o lo lātou tama. O le au tū le nao le mta upu whaitau ina mwhaalongolongo i aile nitai au. Polo inga e whaatatau i tamateine a Israelu. Pe a whai e no whatane. Na o matai o le a ingo Manase i a Mose. Ona o a whawhine o selo feata. O selo feata o le tangata o le a ingo Manase. Ua oti a ele aise atali. A olona whanua o tu ina atu i ona whine to lima. Mafua anga le nao le fisili a Mose. Ne i mea ane no fotane a whine nei nisi tu a ingo Israel. A wa a whai au lia li upeli. E mauti no le mamulu o whanua nei. Ile tu a ingo Israel e no fotane atu i aia whine nei. Ona whai titia i leo ele o le tu a ingo Manase. O lo ta ua le iupeli, o le 5 tausanga, po le tausanga sauloto. E wha sauloto ai le polonga, e sauloto ai le tangata ai tālafu. E o ai ele, e wha sauloto. O po lenga leo le tua ingo Manase i lo latou tofi. Ono le polo ingo le saulotonga. Peita, na manino le fina ngalo le atua e ala ya Mose. Na polo ina aia whawhine o sero feata. Ina ia no fotane le a ingo lo lātou tama. Awane ino fotane i se isi tu a ingo Israelu. Ae tau lavo le tu a ingo Manase. Ina ia tu mau le tofi o lo lātou tama. Ta whapea na usita ia e awhine nei le fina ngalo le atua. Ma lātou nono fo ia tali o uso lo lātou tama. E le ngata o le ustai i polo inga le atua. A o le whata ua o le tofi o lo lātou tama. O le whamalosi leo nei aso. O polo inga le atua o taulanga sili ia e o lai. Tula fono ma polo inga. Sa taita itama i le nuu o le atua. Lua a wha moe. Mua. Ia wha avavau le tofi o Israel. Lua. Ia ola saoloto.
Le tā ua le ola ustai. I polo inga le atua na whawhai lele ai le ola o Israel. Ina ia lanto i loa. O le tofi e mai le atua. Le ngata i lea. E le whaavavau le ola polonga. E sau nia e le atua le upeli. E whaasa o loto ai mea uma. E le ia fio Yesu le langi na ia tu ina mai ai le polo ina sibi. Ia o tō atu e whainu umalava maso. Papati so atu le suafo le tamā le alo ma le ngang pa ia. Le ngalu e ngata lai le nā le ka le sia. Ina ia whaola ina le lalolangi. Peta lai fo Yesu. E iloa le lalolangi o so o tō. Pea o tō whealfani. Tasi le nā taulanga. O le ola whealfani. Le ale au ngai o i le lotu. Ai pe foli tu ai. Mai si o ngā leri. A tātou wola ma whātino. E a vea ma taulanga e maadia i luma o le atua. O polo inga le atua o taulanga sili ia e ola ai. Ona o Yesu. Amen. Tātou whai u talo. Le atua pa i ai. Le atua fōfō oe. Wao mata i sau na e ma manu ai me uma. Le atua le ngai au ai ale tu lava oe. Nei tai au whaftai le ola man malosi whafowina. O manuia o mātou a inga whapea le nei atunu. Manuia whi au mga luenga wa e tofi edi soi fua ma le ola. Whaftai o manua mātou whanau. Le urufale ma le urufafo i so se whale a o. Manuia whaiwata pua i o tamā matina mātutua. Whaftai o manuia e kālesia kerusiana. Pat fai taulanga e fia o lo no manu ai lau whanau. A tō manatu fōi le mātou fōlaunga. Na mātou mauti no leo o le lofa fua ma le lofa muti vale. Saunia pia mea sili me mea mātou ngō fia mo le tangata. Tino mafau fau fa pelo mātou ola fale ngā. Whaftai tuspa ia e sanga o ao mātou i tala o lo lofa tu no. Le nganga pa ia mana ngā luenga tu mumusu. Le nganga utafa iailu mātou whantu tu. Pafta Yesu Keriso mo whaor tanga. Le tauranga tōngi ola nei mau tangata i leanga sa. Au matau maasi asi le nei tai au. E le tonu i mātou le tātou vānu no. Mātou se whanau si i pēle tā. Le tātou māwhitanga. Malia lo fina ngalo whamangalo na mātou i fōnga. Lo mātou ola vāunga tā. Nātou tau mulmuri atu pēi me pupu i ai o mātou loto. Tele na mātou sori ai tu la fono mau polo inga. A ma ngalo le ato al fatino fe au mga ruenga wa e vala au ina ilo mātou o. Pa ma ngalo e kale si e kerusiano. Ka fai o mātou fatala le i au fe au. Mātou fatou tua le toto Yesu Keriso. O lava lea matutoe ma ngalo ai o mātou leanga. Le puna o manuia fa mol. Pa manuia fe au mga ruenga o le nei aso. Patupula ia, ta leni manga wa awa, le atina ino ai. Le atu nuu whapea lau e kālesia. Ta iringa manuia, whanau i so se whale au. Po ai le poto ma le loto matanga. Maua ni rumana i manuia, a ia siri o nao ngai whaiswe au mo lau tala lele. Tau sia ta mama tina mātutua, e o tāpua ia whaiva o loa tunu. Na mātou malanga whaia pea, tau tai oe. E sao ngale mua ilu mātou ola. Alu mana fe au mori mau o le kālesia kerusiano. Maua ni anganga mo oe mo lo malo. Pa manuia le lea tunu. Ia iai lo file mu mo lo tamau a inga ilon sisio ma. A wase manuia o tangata. Ei tai mātou i me leo ilo mātou i loa. Leo i mātou i me leo ilo mātou malosi. Pa iloa mai o wala. Wa pe valea se malanga i le mawhai o na se ai. Nā tau oma whata otoria i mai o tino i ailau wha malolo. Nā tau i to ese. Ia musuia i loa nganga. A wā se tai au fau. Manuia la leo ma leo unanga. Ia vea nei po kalame e sang wha malo sia i pelo mātou wola wha tutu. Tā tau au ma oe manuia i fe au mga luengo nei aso. Ono Yesu Keriso. Suafo mātou wole matatalo tuai. Mau yo mātou lunga uma le loftu no oe le tua tamā le alo ma le ngang pa ia.
mau mafuta mai mātou nei o whaavau lawa. Amen. Amen. O le na ua whaafonga le tunu i te tātou saunga lotu o le taio nei na taita ia lea e le sunga le whaafenga inga Reverend Talafose Yuli mai le kālesia me tutisi Samoa i nai lo hat. Ia mo le tuele ngā whaaftaitele na vele sunga le whaafenga inga wha malo tā pena na nifo i tai au, malo lam foi. Ia mo le upfolfona le tua e mes foi, ia le talo whaamanianga. Mātou foi talo yang le leile tua mwhaamani atu. Le sunga le whaafenga inga mal fule tua, no whaalo whaaftai foi le tapo inga le kālesia, ia manu ia fole yaso, malo lava. Sfuru wanu minute o te enele fitu, ia o le tatou porokalami o le ata o le tai au, i le aftonu o le fitu o le nifo taimi, ia la tatou whaalongolongo ma pese whaatasi le vi inga o le tua, mai le kālesia me tutisi Samoa i nai, ia o loo a fio mai le li, ia o na whanga solo i leo le tatou porokalami le nifo yaso. Tā lufa lava, ma lor so i fu manuia ia wha, filo ia toi foi. Tatou uoma pa anga umalava lo mo me le tautua lungo le tatou ala leo, tasi ono tesi mo le tasi whamo, lungo le tatou Facebook Live, tatou YouTube channel, ia whape foi oi olo e whafonga me le tatou app, tā lofa lava.
o le toe faia fo ia Samoa I sifo le vaenga lea sa fai mua a o lea e faia kue Amerika Samoa faftai tele o le au malanga isi au malanga lai o mai uporu ko a o mai ale o isi ingei a o malanga falakai wa expire umukus floga I le o mai so ai o le mako pesele fafkaya kwa ina mea leke faia lava I kausanga uma no On side. Pea no fai atu. Whamalulu atu. Whawhio lau whionga tamainga. O le vaenga nei o le pese e te lei whawhawhonga i ai. Whai maina nai au alava nei e whawhonga i ai. Le whatoa e whawhonga i el malai nei. Usi whawhonga. No! John, I go back. Where? Where go back a la pele? Kalau pai, la John, I go back a malanga pai nga malo.
Boa mai. Kananga o aku ilau kapua inga pake ia ile a inga kaua anga palela kai markama a inga oi ko manga lale wa ave I Amerika taka marpanga alu waske wa ponga inga leo pisao le pale mai okay oko se oko lo mapa pau Mai wai kui se porko banga I baila awal baile le ngau Mai ma ua te anga o wape I loa inga Se mangu ua levanga o so mai ma se kue pusinga Vai foi mais Iraqi. Te leu pa ngao sama wai long pale ma. Sai dia maua ai mak vai pa. Kalau pai le piong ai di ko banga. Leilo lava pe ai ua urufia ni ngangaleanga. Se mangua ko sau se vai se pa kau kala. Me leo a mio pau ma mangeo le mafua anga. Ata o le taia, siu fofona o le laumua, aso ngafua, I le aso foraile, I le fitu I le taia, ata o le taia. Ia o le tatou porkalame o le ata o le taeao le fu tatou feiloa I luga o faasalalauga I pea ua ea ia o le mea lea o le agafiafia faatalofa atu ai foʻi maloso I fuamanuia talofa lava ia o te fiafia foi faailoa atu o le mavaaseʻilua le taeao nei ma le tofasilela ai maloli faamalosi le taeao manaia ia tau foi faamaloa le tugutufu e fiafia foi sulotino vavaai atu umi foi le vaiaso taoso tatou e fevaai ai pe o le vana malanga o le pesi fama ia maro tau atai leo vai atu manuia me uma nita ia moni o mata
tae mana ia pe a foringa fa pena ia ni se usupo ia na oso le ta vale alu moli ia ta me foi le mana ia la talata mai ia dat falfenga lu ia e fai maninga yo inga tono li tula sa o le ia le la vota to fe lo iPhone ni tae ia ole le to vai tu ai dat pitunu ole to fai asi so vili malulu tae malulu so le tae so ma fana ya le pila to fo il malulu e le fai ti le nga fa tai le tu ono malu si malo io ta te fa longo to ile aso popo mal malos mala mal fo tai au ia vai fia tu tina per fa nau au ai o wo se ole e fo mana vai na ole na fitali se manu lele o va tu lo fia la au ole ola fo le fa lia mai fo vonga tai le u ta to fe lo i mo malos io awa ni me o male o ta tele no ai ia o fe suia inga la va ale tu fo ale le ia le fo le me o le sui fo ni e vai le na tangata e fa pito i lo na lo la fo mana o mia e fo ia manu lele ma me ola e foi le e au hai le malulu le mal tau le sa ia e pe o tatou e fi a tatou tangata soifua e fi so sta sa te va na la tangata le fi tim sa ile pa no le fe sta fatalo ya tatou tunu fatalo fai mo le fo mai o tatou tunu le o fenga luenga tofi le tu o feoi o tale le ya o lo fa mauta le malu il so se fata fai taulanga ya malo le langi matafi fatalo fatu foi ita mamtina matua o tatou tunu ya malo le soifua manuia malo tau atai manatu ya le fo wa fai mai le soifua manuia ya mal malo se fo mai le tua ya fatalo fa le lo tatou tunu o le fo wa nga ya tu fe au mga luenga masani ya tainane fo ina tau o lo fe ngai pe ma tiute ma nga luenga i tono tatou ainga ya wa fo ile tapinai no fa nau ya o onga ya mesi fo tatou fa nau ya le foi la nga ya tu fatalo fatu si fongo la moa le tasi ono tesmal tasi fa mo le tio fa longo lungo la Facebook live fa pe foi le YouTube ma lungo le tatou app le wo atu fa tasi me na fa te me tasi ya wa la vol tau ino tatou no ni talofa la malo la yo e o mai mo tatou tu lungo le Facebook ma lungo le YouTube ya o le vai mele o tano fono fo tu i o masini le mai mo mai tatou tu so tape nanga mai o Christmas mal tau sa fo mas sila ba foi lá o papa ki o masini papa ki na le male o sila mai le tatou tu vai le o sekil papa ki o Christmas mal tau sa fo ya le ngal na le tatou ai tu awa o man ia le vai tai mi fo le pe fa tu pu malo si ati li va ya tu televisi fa sa lo Christmas fa lo tu tal noanga ya mal to telefone ai ngale o fa tu la Christmas ya pe wala ngona ya le ngol fia o me fu fa ngol tausa na o e tale no vai ngale ale o amata fa solo lo vai ya o to ti fo yo mai el vai ngale fa pi ya tato mori ya se fa mo fo mori to no tato official pe na masan ya ai pe e monia o leo tatou o le vai tau a matanta pena vai ngol tis Christmas ai matau tia fo e peia e nana va ai o tatou vai ngai e to e toso ale tatou o la ngai oli il vai ngai tatou feola mai em soi fo tatou ya e po le ana vala le lasi mal matango fio vai ngai o leo tatou vai nei il swinga ai pe nana to e tu mo ya fa pe sol e o to fia fo ia lo ma fo ya so ia Christmas ya ai o le te umi tatala loa i vaenga le. E mo ia e tele me fela nua i nu ia utatou no fo. Ya. Nu me tasi a Samoa i Christmas i maftanga. Ia la mana ia le utatou mai fa ia le mai ia maftanga fa le ainga fa le kalisia. Ia ua tili mana ia paua lo fa no Christmas inde. O le mfaina o mai tatou ainga mai Samoa ta fa. Le mafai fina o tatou Samoa ta fa. Ia o no tulanga fa ia tarsi ia le no fo le Christmas i tau fo. Ale tatou ta pena tu nei Christmas. Ya, ole wa o tulanga na ole afe matia ia o tatou lo na male ia wa ai tu fo i si tamai tai pale mia i nei vai tau. Ia wa o so fo i le ngona lo fo ia o no tulanga. Ia e ole fa ma in sau mai atu no i fafo atu no tele. Ia le pe lai tangi e tatou pale mia i fa mai. Ia ele fa mai ia al pale mia ole fa mai la langi ato. Ia no tatou de o ngatasi male fin ngalo malo. Ia fai fo nau mai mo tatou
ia e se fo tatou lagona faitoʻatasi Ai te sila fia la. O le tala fia le mo au ki lani le o vai atu le news in town ne. O i lato umau le faitu ilo na lua. O le o fata tia le por kalamel malo. O le afa tanga o tautou ua au ki lani tau teo ese mai ta fao ki lisi masimel tau sang fau. Tai mi o le sama tau mafan fana le a ia tu ia Januari, Februari. Lato umau tu ilo na lua o tala fia le o fata tia le malo por kalamel. Ia ona i loa lona faatulaga ma faailo atu e faataga i latou uma tuilona tui uma e lua ia ona tuua au kilani ae o mai tafafau mai Wellington e o South Island ma o isi tua New Zealand me lana le tāua ia le usitaʻi fuafuaga le tatou malo se le o le ono le ua o mai e le o le ono o mea ia mo le suavai le anu tonu o tino o le ono mo le chip microchip e le tino o le mea na e paʻi ai lou lima ia a pe o se tulang fa pena le tai o fefe a o mai le o tieti o ia wa ele vai no ele o tulang na le ia tato la langi tai mi ia fai no tu i pui fa mai o le vai tu fo i ia o tala fa no ta u ta fo ta no e ta ta to tasi le wa fie me so i fu mai au ki la ni South Auckland ia ki la ni South ile fa mai tanga tele sa fa no fo se il falle ile evel fal mai ya le wa fi si ono so i fua ya le la lea fa ma fa na toi pe fa pe o se si o tato ai sa mo ia no sa o pe o venga na o ta ia pe venga na sa wata la na po ala o te tato fa pe a o nei na tupu ina o mo me fo tala na aula na tupu me nei tal si fo oni ia ia fo o tu ia fo ia el malo fa pe o le tu sa ma tu la fo ma ia ia ai o fo le o le lava ia pe o le tu na to fo tanga tamalanguna e sa o le ia o mai vai na le no ia e tau anta to o fa il fin ngalo malo mo pipu ngo ta te to tas na le wa o ka fo ta to malo la te le 5 miliona tu ia wa fa na ulaiti ia ringa por to sang fo fa nga solo le vai ngalaiti ia o vai nga uma ta pena ngalo pui ngo ta to mai le fa mai ia ele fa pela lo na lua il ta to talo le mo ta to talo lua tu pui e so animo ta to ia ai o le atas ta to pese vai for rita au na lo so i fu mnuia fa ta fa tu fa mnuia le tu le ya so fa mga luenga mas fu ya o fa na to tu si fo le la mua so no es fu minuti o ta le valu January, February,
Patala fatu le taimi ia usi mai alfa fonga le tatou tala o le tau mo le nei tai au famelo ofisa le vai tau pe le fai no mai ia o le yaso ia ia nei timu stay mi o le awa uli o le aso tai au a o fo il tu lang o le le tau o le sto na i male sa asto na ia sa male so fu a tu ala ngi le ia le tau le fai mo le vai yaso e ma tu fo e to ia swing o le tau ia pe ata to o tu fo i le si duas fu fai tu la uluma kapiti manua tu whanganui mtara naki mtua langi le lei ale tau le so. Langi le lei fo le tau le nuu leo taupo. O waiwi rapa ia Mahawks Bay to ulu te munga i le asole nei. O Marlborough ia e langi le lei nisi o taimi to ulu te munga nisi o taimi. O le vavai fo i le maulano o le fua le malulu i le so i nuu no ta uolo i le valu i Marlborough. O le ea mawhanawhana o le maulunga lo i eis funu le valu i tara naki. Au kilani le soe langi le lei tau fa pe foi Hamilton le langi le lei tau le aso le nei. Awa e tu fo le motu i saute le soe langi le lei le tau i le tele o vaenga le motu i saute langi le lei le tau. O le maulalo le fua le malulu fa mawina lo i le fitu le nuu o Dunedin fa pe foi Invercargill le ea mawhanawhana e maulunga lo fa mawina se fulu mlevalu i le soni. Ia o leo telenga o le atunu nei aso e matele na langi le lei tele vaenga o le atunu use i vangana Wellington Martin Bra, solo toi Macedone, Waipuku Round, Napier Hastings, Bay Famalu, Malu, Mayina, Timu, le Yaso. Vai for ia pia i le aso le nei la i na timu le so luas furuiva ia tiki read for le vela lufu lima le mafana ia ia tele palolo ia auto maloa ia aftai tai de tuva maulano ia ole angoto ifo le la na le fiafi le falu te el valu valu minute te el valu na le fiafi e oso ai la tai au le ono le tai au fu le manunu nu tua oi fa pe foi ma Wellington o lo ye le valu fituanga i lungo le sfulu mal tasi o le mafana fa mawina lo ye su fituanga i lungo lus fulu ia fa solo ma ye le i le tulanga o le tai mo le au fa ngota le yaso fa ma lo foi le au tai ia tele pe to fa mrianga talu to tu fa la matua ia Wellington e pe le tai i le to 5 minute i le sfulu tasi i le tai o nei sua le tai i le lima le fiafi to i pe le tai sfulu tasi le pona nei o polilua sua le tai i le lata de sfulu le tai o nei pe le tai i le to 5 minute il fa le fiafi to sua le tai sfulu le pona nei tala na le tau mo le tala le tai mo le silfia le tonu ia mo le ftope ia na lo lava le anga le lei fo isi o tatu tonu i Samoa o le sunga nel tatu tupe le fu tai au tasi tala ni sila mo tupe Australia i vas fu mo le fasene tasi tala ni sila mo tupe fiti ta la fas fu mo le fasene tasi tala ni sila mo tupe America e onos fu mo le iva sene ma le tasi tala ni sila mo tupe Samoa ta la fitus fu mo le lima sene ta la fitu lima sene ya manuia le na foina o lo tupe ya fa tai foi le ngari leine tatu matua ma inga lo fa tan me Samoa ia o le ngalo tatu i meli mo as whanau leo tatu se e mai lau no whamnianga wa soifua
ia o le aso le nei ia o le aso whao November whapio nei lo aso i fua whamanuia le atua ia te oe ia o tato i meli lava na aso whanau at samoacapitalradio.co.nz ia pe afia lafo meni whamanuia ngai lumna ia manuia lo aso i fua nei aso Tātou tus whai tau le nei, ia wa fo e le whala e wino o tau nei aso. Mo mai le tus e whata otolo nam ta upos formaleono a ono whai upe lua. O ala uma o le tangata e le lei ia i lona lava manatu a Iova na te fua tia loto. Ia, na tonu a tangata ia i ona manatu. Ia ai awana i ngalo o le mea moni ma le mea tonu lai le fina ngalo leo le tua. Ia manu e telo tau aso soifua a le pesa le nei ia e tai natu mo tonu nei tai au. tala falava o smel fafonga o tala mena tupu la langi ne yaso tato lia le aso fao November. O le solto sanga tasi valu on tasi na faa vai le University a Washington ne. Na tatala i tono Seattle po Seattle i Amerika. O le solto sanga tasi iwa lima lua na faa vai i Amerika i le vaianga tau le National Security Agency i a pol NSA. O le solto sanga tasi iwa fitu tolu. O le tunu o Netherlands na la tau whai i le so le aso tonu ale nei tau sanga tasi iwa fitu tolu. Le aso e tau le Car Free Sunday. O le winga o le aso e tu o e ta vale i whai le ainga. Ai tau mawhai e sawa vali pe wha ngā wila vili vai.
Ma se lava ila tau ia la talata fa le fai ngā luenga pe o fo il falo loa tau fai ta ofi fa nga ino ta vale tau le car free Sunday ia o le stonu lava len fa tanu ina il no le Netherlands i tau sanga te si va fitu tolu o le so tau sanga e te si va i lima o le pale mia o au se ta pale mia o Israelu le nā taimi o Yitzhak Rabin a pea sa wai o se fono sa fai e Tel Aviv so i fo ia tu lai lan ta vale le so ina o umar fono ai fana i tangata mamaliwa i fale mai le aso na so ai o le so i te tonu o nuu leo Lucia e wha manatu e la tō le Unity Day o le aso tu whaatasi i le tunu ia le taluna tō la i mai le Palestine leo Putin o ia lea na amatalia e tausanga luafia ma le lima le aso e tau le Unity Day tonu o Lucia o le so tausanga luafia ma le valu na vea ia Palestine Barack Obama o le tangata Amerika mua lea o avea Palestine o le malo Amerika ia o le tala na tupu foi New Zealand ni aso o le so tausanga te se iwa tolu se fulu na mua ele sol fanua leo fa lab ele to unga sol fanua Melbourne so fanua lea mai i New Zealand ia ai umia el tangata Australia ia le tau te wa ai pe ia le tutonu o le museum lea te papa ia le au iwi el sol fanua leo fa lab ia na mua ele sol to unga whaia i le Melbourne kapi Australia i le aso whao November tausanga te se iwa tolu se fulu Mana whaftai si whonga la mua, mana whawhiwhianga o le tae ao, ia ma le tātou porkala mele ata le tae ao, mana osu i fua, ia. Tātou tala nao mena tupu le longi le aso alo o pisi ma le tātou ofa i talafou, ia wafo i tala o le nei tae ao, ia wafo i tala o lo. La walunga fo i New Zealand tātou atu no le New Zealand, whapea atu no i whafo, ia me so i Samoa. Alo mana ia le, mafan whanau pot whasala o nei le mata. Nofo atuai, mata tanoa atuai, tātou o mafan whanau lo mauta mo lo lau. Fa pe ia le tunu na tātou ofu tino mai ai le foi le tanga tau sanga tau malulu le ia le mana ia la val mafan fana tātou pot fasal la ia ono mafan fana o computer ia tunu e mali ia mafan fana le umana ia ai pe o foi le vai atu le o te lenga la val le tunu mali fe pe ona o le o te o halu ma fa foi le la fa talanga tai au il faut fonga le la fa le malu ia la to o mon fai tu iru ia le la o fa pe o i la lento fa ata mai le traffic lights lena sau de lo vestel wa le la amatana fa mo mon moli lan me mata ia em fa ia no fio ai o le poporinga la le te no fo ma temini o temina le o mai il va ngana o sala la mai la lo ni ia man tu ai le fa pe o le il fa ma la il fa ma no no winga na wa lava pui foi la ta to ne o foi fai tui i nei Wellington o Christchurch ma isi pito no o ni sila ia pe o le vaina na ia o mane foi se familia foi tangata male foi le mal sai finga malo ma turango lo ye ia ma tala maria to ai singa wa vai to polisi tinana o sol le alu pe le alu la su il fonga foi meu fa le tonu na ngalwenga o tau na finga ali istu foi Ale mistu fai. O fel no New Zealand. O no ngai no fle. Le solti te elena o ifo. E pot. Ia le alu na fa. Foi ele se tu fa. Mana o nga luenga al fa tui. La ele se fo e to tasino le New Zealand to o le malo te le foi te anga ia. Na. O le so me se le fie tato le tino ke siano tato tangata lo lotu ta ke sia. O telefona ke siano fa no so ifo al fa mai le COVID-19. Atunu ese la langi a fe Australia fa pe foi New Zealand nei ia e lu tau to fe fa manato auria fa ina lo fina ngalo ai na fa manato pe tato tu fa tasi tau tele manao ya fa ina ta fa o tis massima le olanga was fa so o ia pa pui e tato mo le fe wai ia le mali ia le taimi fa to amata i me yo mask ia tai mo o ai tato fa mask te vai tau fe ti tino mai tato e fo vole le vai tato fa no mask i tai Wellington a le taimi lan nei a e fe wa ile sa mas e ti tiro o ma to ata ngata ya oi sa o le pela o wale ta tell for time this time le train te vai ta ngata ile se mas ki vai fa pe nei o mai ta ngata le fie
O ma peso, mela na ta ua le tu o le tali fofonga i tu tonu o le ato ia ua lava i misi. La o mantua. Ya. O sa vole train le tempo no o tu o me le masina o mat aperila. Ya. O saula ala te saua malo o nganga fo le fia o la so fa. O solo to ai wala le o te alfate. Ya. Tu sala la sa fa mo tu telefone. A vai tu tanga telefone sanga mai. Mas ala o tau foi tiro e o mai ala train porua. La ya tu o aula. Wa yelo to. A wa o le mele e le se masko tono la ato. Le ai am se ia ona o no forola ia le fa pede. Ai mana tua la oi. O le temi nai le i wha ma fa o le wha ta ua. Ia. I la tu ua noa i tangata. Ia nala i sa o la. O fa pe soli a em tauti. Ia nala pe na o ina mai. Ia o tu ua mask tono ato po tanga le jacket. Ia po fe la vai la tu iai. Ia wa i temi tatou te o le whalolo ai ngalo. E sa o le. Ia o le nei ia la talifonga le ato e fo i mei ta vale. Tu u tono ta vale. Tu u tono ta vale pe tu fo i tono tanga le jacket. Ia ai fa ftai fo ai o ina fo o ia lo fero ai mal train. Ia so ia wa ia rema sau tatou. Tele o tanga mask le tono le ta vale. Mo tono ato va pe le ia maun ben le. Te wale fie se si. Ai o no ta pe na telefon. Ya to ta no ta to pe am ta telefon. Ni ta ma lo se fu ale la ta valu. Tala flava al whaapoponga momo tala whau male si ufonga le lau momo le nei tai ao o le asofao o ke tōpalu a whelua tasi. Sa maliwi au ke lani se tangata na whaamaoni ele COVID-19 fluiva sa whaanofo e se lea tangata i se fale i manukau maana mau e se tasi alo na ainga na asia tu ia i lea solulu ele oilo al taimine i le mafuaanga pe o le COVID-19 po se isi tūlanga i pe o na whaalia le mtanga luenga o soifua malolo ina. Na whaamaoni le tangata i lea solua sfulfa o ke topa le COVID-19 ma sa whaanofo e se alo na ainga ai mata i tū ele soifua malolo ina. Watu ina atulo na tino maliu mosu e suenga o lo ngā lulu e fo ilimtanga luenga maisi wha ala potonga e bei o leo i lea mata upo. Ma ua whao o atu fo i wha maisenga ilimtanga luenga so i fua malolo ina i le ainga o lea tangata. E to o se lau tangata fo una wha maoni e le virusi lea soana nafi mai to tono lea tunu. E to o iwa solfitu i au kilani ma le to o tolu i waikato. E whātesi ma le 5 miliona leo wha inga o isi tui pui o le Pfizer wa mai o na oka mo New Zealand mai tiliwa mai lea tunu un tausanga fau. Pe o na ta ua le minsta mo le tali atu COVID-19 Chris Hipkins i lea soana nafi. Sa wha mausa li e le minsta se mata upe wha atatau tangata i e tau wana wina ni vaenga wha pitoa mai polo inga o le tui pui na ta ua Hipkins na i e tau li maina ni report o tangata e tau wana wina ni whaatanga ngā whaapitoa mai a lātou tangata whai ngā luenga i whaatino ina, le ngā luenga whasanga i matangata lau tele, e le whaatanga ina se tangata e whaamalosi, le taua naungo se whaamauninga, ina ia le au fia i tuungo le tui pui, ai o tangata umalawe mana na oini vaenga whaapea, e te tauna muli le wha ngā solonga māsani, ma ole atu ina atu i leo se mata upo, pe au o lava ina mo ina, pe ona saunoa le minsta.
E ni fuafuanga ese ua fola sia molo na whaatala noina a o ilo i le malo. Pe whiona whaatanga tangata ua mai atu i pui o na tu ua au kilani ile nei tau mawhanawhana. Na whaamaoni e le Balimia Jacinda Ardern o le ai pea poloka i tua o yo au kilani le taimi o malo longa i le whai ungol tau sanga peitai e ono mawhai e tangata ua mai a umatu i pui o na malanga i whafo atu au kilani pe ona sauno Ardern i le ZM i le asoana nafi na i e ta o ele mo umio le whai o se poloka lame. E mawhai e tangata o na whioa i saunga le mo tusalama po le ale tūlanga o tui pui o tangata i whafo atu au kilani masato i wha leo le so upo mo le minista mo le tali atu. Ili COVID-19 Chris Hipkins lea finangalo le Balimia na ta o le so upo o ia fuafuanga e ono au fia le whaonganga o tusi whaamaonia mo le tui pui masuenga mo le COVID-19 ina ia mautinoa le whioa i saunga le mo tangata i whafo atu o au kilani. Na pa ui le tolu te sima le whapa sene le whai numero tangata i leini ngā luenga i tutono le tolu māsina i o mai le whai ungo September pe ona whaalia le Stats New Zealand. Ua pa uma le whapa sene na whaamawina le tolu māsina i o mai a Iuni. Na ta ua le pule mole o la lau lei mga luenga le Stats New Zealand, Becky Collett. O le whai numero pito sili leo na maua lalo tangata i leini ngā luenga i le atunu ua whaamawina. Ua tutusa mo le whai numero sa i le whai ungo te sema. I le luaf malfitu, lea fo ina iai i le tolu tesima le whaapa sene. E se fulu walu wafel fo numero na whaititia i leo whainga o tangata. E le ini ngā luenga, i le iwa sfulu walu wafe i tutono masina e tolu. Tu whaatasima le lima sfulu whaafe. O tangata whaupopo na maua ngā luenga. Le na pa umau lalo le fo numero tangata i le ini ngā luenga. Peo na ta uele Stats New Zealand. O le pa uol whai numero tangata i leini ngā luenga, o lo o tutu samari poti i le whainga tau le sa ilinga, o ni tangata whai ngā luenga, ma le wha awau peo tutu ungai whai ngā malanga mai fafo, le o whainga tau le sa ilinga o tangata whai ngā luenga mai tutonu lava o le atunu o. E silia ma le se laulea whainga o ta awale mawila fina awai se solo tele le kengia le maong kromop i le whale lawa singa o se tasi o lato sui i Pukerua Bay i mātu o Wellingtone na waawa ai leo le whaatasinga na amataina i Cannons Creek i Porirua i le tusalea o le Afals fululua i le awaulia na nafi maanga i atu i Waitangirua, Ascot Park, Matitahi Bay au le ianga i atu i mātu i le State Highway 1 i le whanua tanu i whenua tapu. O le taule le tolu lima tau sanga le matua, sa maliu se whaalavlave i se wilafi i le vaiaso talwai. Ua toe atu olo lātou ainga e tusaima se whaamatalanga le tina o le tenei titi o Cleo Smith, lea sa le ilo mai le nofuanga na tola wapelo lātou ainga i tutono au se talia na maua Cleo whātau sanga le matua i tutono se whale na loka le lei, talu maile se fuluvalu o aso. O sa ilia peli tu isisifo au se talia. Pe tu salta silva vea o le solulu na maua i leo le tenei titi na o yei tutono se potu. I se fale pea ma le fitu 5 kilomita le mamao i se mai ma le nofuanga na leilo ai. Na si i se tasi o leo mawhesili po ailo na ingoa ma tauani ai o Cleo. O lo tau fia se tau lele e tolu tau sanga le matua. Ma o lo sueina i le leilo ai o le tenei titi. E le isona pi itanga i le ainga ma i le iai le fale i le taimi na maua i leo le tenei titi. Ua whaalia le kampania le Facebook e whaapea o le atapuni ana polokalame i longo fia i fōlinga o tangata. Matape e se fo i face prints o le silia ma le piliona o tangata au whaatuptupla i ai pia popolenga i winga le tekonolosi ma le whaonganga se whai ngā malo o leo ma isi tangata. O le suinga o le awhai masui o se tasio ngayo i ngā pitu te le i le whaonganga o polokalame e longo fia i fōlinga. I le tala whaasolpito le tekonolosi, pe ona ta se sui o le company o le Meta, le ingo fōl whaululungo company o le Facebook, ma ona i vai asolo manai, o le amatata pea i le kamupani, le silia ma le piliona o ata po kalame i longo fiei, fōlinga o tangata. I ta alonga, na manu malo le Black Caps a New Zealand le ta alonga, ma le awa sikoti lani, i le ta milusango le ipo lalangi, o le kilikiti o ova ta ilua sfulu pole T20 i le poana po. O le lelei o le tale li o Martin Captio, saf soson tele i le tau mawhainga New Zealand, e iwa sfulu tolu aina ia mawaina mai whaate e 5 sfulu ono. Mawailau whainga o aia New Zealand lea na maan malo i se lau fitu sfulu lua e 5 lato pe.
Skotilani se lau 50 ai na mawhaiona lātou au sia ma lātou B5 o le tolu ai leo lātou whaia ina i le kulupulo na lua. Ua wha makapo ai ua mawhaiona maua New Zealand mai ana taalonga i tolu, mai te tau na whaia ina Afghanistana ma Namibia, i ana taalonga mulimuli e lua i te tono o kulupu, ina ia wha maoni ai so na vanoa i le taalonga o le semi-finals. O Pakistana le ile kulupu e tasi, sa whaia ina i New Zealand, ua wha mausali ina lo na vanoa le semi-finals, ina ua manu malo uma i ana taalonga e wha. Tala whauia mo le si ufonga le lau mua mo le ni vahenga o le tae au. Fatala fatu tele forward si fong le lo mole nei fo ia sotofi ai alo maia o nisi o mea lo o te tupu lu tātou tanu i Samoa. Wa sala lau solo tu singa ma wha amtalanga le langi TV o le tio ai meise la valunga o penga te wha ilangi e le mata opu i le vai le fionga le whaumui nā le tupu fia o papa o eti ma se tasio i tu tino le ainga sa whaumui nā i le pea le ainga o le sunga ia fiti mo atu. O se tasi leo ainga o le atu whalenga wha Samoa, le o lo whaatali o li o le malai le pea. O le finangalo le fionga whaumina. O le fuafuanga e te tau o na wha se le ainga i nisi o whanua le ainga i se e no whai. O na wafaisi vāpia pi tele o le whale o lo o no whai le te mile nei. Ai ua faisi to o tele o le whai numero le ainga, ma ua le soifua malolo i na fhoi se va ai. O le whai unga o le wha se o le ainga o whiri moe atuanga i se, o se whai unga fhoi na autasi ia li i mawhai pule o le awhio anga. O le fōfuanga fhoi pe a whai e wha se le vaenga o lo lato ainga. O na whawai leo le whale mata anga i le vaenga lea sa tu wailo lato maota. Ma o le whale mata anga fhoi lea, e le o se whale mata anga sa moa atoa, ai e te wai na o mea sina le ainga sa whaumuna lava latou. Peitai o lo te ena le ainga o le sunga fili moe atu, o nei talitonu i lantou, o le whanua lea po le ele lea, e patino lo latou ainga, mai sa soifua nei lavo latou matua. Sau nofo muina, e le isi anganga ia te ia mamatai o le ainga e tuli ese se tasi o lo latou ainga, a wā o suli moni o le swafa whaumuina, se i vanga na ai ainga e le tau le swafa, e whai a li ima whai pulo lo lātou whai unga. Sau nofo mina. Lau tōsi sile, e luas fulu tangata no whai tonu o, ta maitima, a itim tangata matu. E le saunga le musa fu malolo ina o lātou. La la e na whai fo whanga, e wha se e lātou i se, o isi ele whai pule i whamuina. Na whai no fo mai fu tangata le ainga whamuina. E wha se e lātou, e lava matua, e lau tōsi si lātou le matanga o fia. Ia, ave se se ilo le mal whapea. O le la whai se whalmata anga, fo le pe fōringo se whalmata anga o Samoa, o le la whaui. E le se mea whapea na... E le fia taliane se sui o le ainga o fili moe atu e sui el telefou, paule lātou whaamtalanga, o le mata opu ua mae a wha o luatu le tangi le whaamasi nongo whanua maswafa. Aina sau noa whaumui nā, o se teimi mua mole nei ua tali tuali mai nai se fina ngalo le sa o le ainga, o le sa o fo leo le afio anga o le pea. O se teimi mua lea. Mo whaatula i e se pule se si, e tau te e se nofo. Mantua eo ele nei o whamuina, e pule tu tasia whamuina. No umana ta oto e fo iunga whamisinonga. E nei i le pea, o se tuana i mato. Ha solo atu i tapatapa o, tanu maapua. Alu atu i ala fua e tau i tua wai mosoanga i vilima. Pule tu tasia whamuina. E nei se si pule i tala tuatu. Au te leo whao ngā ina le pule na. In tangata. O le melana le whaase e tangata. Ia malea la wā ngā i mei fo ile le piwa i si pule fōu. Mantua fo i o tōu o le pēa e tūranga e se nu uma. O na e tasi le saa o le nu. O le a inga. O le saa o ana o le nu. O matai uma le pule alim fai pule. E tau tua le saa o le. O aia la tu lai mai se teimi e umia so fo mo ila tu fia. O ia na e pole tu tasi.
Ele na se pule foi le e pule tu tasi. Ele nga tele ainga man fa no mai le. Le fa fonga mai ia. Ia li mfai pule fa fonga mai samo. Ele fa pe onu. O whainga māsani foi a se nofo. O le mea lava e whina ngalo ia e whape o tai au e te tau ana tāpena e se aise tangata. O lea lava e te tau ana whaia. Peitai e le olo na manatu lea. A e tolu māsina na tu watu ia e tāpena pena e se ailu lanto maota. Peitai walili wane lea ainga. Ma avele mata upo e whamasi nonga. Sau no whawina. Tolu māsina mo vai. Tu oila vano ila inga lea. Tāpena. O le whaavai o inei le pea. O le teimi ai nea unganof. E matulon ma le lenga nei. Tai au e luise. Tai au e te luise. Ai onala. Pen sutu si fo te lo te bisa unganof e ngalong whawhaiwhiau. Te tua wanoa hoi lele tangata. Ai pise ila avelo tua wanoa i tangata. E ma le pet whaavai le ainga. Sau no whai whaumui nā. Taluai wa avele ainga le mata opu le whaamasi nonga. Wale ai e foi ma se apa no mo le ai ngai fanua se se le no fo atu e fa se e anga ai le lan fai fai unga le no ta pena yo ala wo tai de wala la se ava no le wola tu sa il famsilo au unga yo fai o unga na ta o le unga tu la fo le rule of law le ta no so mai tai palmia o le rule of law tu la fo no po le a tu manga no mal tale le ele la wo no mana fai ile fai unga fa sa o ila to ale la wo te ole mana o la to te fa masino malato e lo no vengo tari o nabe io le tala a o ino la tu taula ngin no fo da ngai le fai ine mena la fionga fa mina le tupu fia o papo o eti o lo nga lulu e pele matanga luengo le pule fa tonu le regulator e sa ili awala e pui pui a mai whanau lai tiro lato wole i lunga o i tu lau le tala whengai mo i lato. O i o lo mata mata i whanau. Ma ua maa wai o i tonu le o lo alia e mai le telo whaafita uli masori ngā tūla whono o lo molia tuai i lato il whamasi nonga. Sau no le ofisa silo le pule whaatonu le a whionga le matua ngisa fuatai Brazil. O le teimi nei e le o iai se awala e pui pui ai whanau mai tūlanga whaapea, ai o le tausanga e lua afes fulmal fitu, na whai iai se whainga whaatai tai, peitai, e tele isi mata aupu te tele nāria e mai iai, mai o vaenga o mai e te tau o na tā pena mua mua iai, e atoa toa ai tā penanga. O le mata aupule nei, na whaalia e le whinangalo le tamai tai wha masino ia e te whao i malo le lani tuala, e le tōlau wina o le whaai ungo le wha masinonga o se li talavous fulwalu tau sanga le matua e le mōlianga o le whaia leo niwinga māta ngai luna lava tau songa ai na ia tau tino le wha masinonga o anta na ia māta mata i lungo le telefone. Sau no le matua wa silsila nei le au whainga luenga i niso awala o lo wha atino e isi atu no o le Pasifika e poloka i tu lau wha pe i lungo pengata wha ilangi wa afiai mafofau whanau la eiti, whanau televou, ai wo o foi i tangata mātutua. O nisi o tātou talawha o popo, mai le tō whale lua a me sene tāni elu. Na whao Novema, alo mai o le whao popo ngau tala lau le tio polimsia. E lua se la wono sfulima mo lianga o le ngoi au avea im tangata whai ngā luenga le nupi wha. Lea ua io e ina le li isa ngā lue ai, mo le lata le lus fultau sanga. Iso suenga o mawai e lata il 4 miliona ta la tupe na teua wawai e lea li ilana tu stupe a o ngalue ai le tue tutong iai pensiona. Ilo na ngalue mai ai le nupi whātal mai le tausanga ilua whemale tasi na whaase ea nei ile vaenga o whaia tutong i o pensiona ta i maasina o ina na ia whaatino ai le soli tu la fono. Na whaato a maua le pulengol nupi whalea ngai oinga ina ua whaia nian suengol whaatino ngai tutono ngalue ngale ofisa ile tutongi na o pensiona tai masina. Mamawane ai, e tusa e le vao le tasi le afe i le tolu afe tala e whaonga e le ali i moia. Whaonga e le awala lo o ia sila fia le lei e whaalu ai le tupe i lana te unga tupe. O le aso sfulu iwa o le masina nei e lau ai le whai unga al whaamsino, whasanga i lea fo ia lii. Inei siu tala, wa whau tuai nai nei le fionga le minstao leo leo whawalo le whau Harry Schuster. Se vaenga, o le whainga luenga le mtanga luenga po ali i leo leo o Maa Salomia,
Lo lata wa afia i le whaatinonga o ngā oioinga whaasoli tu la whono. O le whautuanga al minsta na ngia i mtanga ruenga ina ua mawaya ne ai le whaasalanga le tu mau. O whaamalo lo ai mo se taimi. Te vaenga o leo sinia il masina taluai. O lo whai ene iei suenga mai te tau lava i nei li ofisa o na tau la mua. Sa au al minsta o lo whai iei suenga ai e te tau lava i li i leo o na tau la mua le tausia leo le tu la whono. O le masina taluai na whaamalo lo le tu mawai fo se li leo sinia a o whai iei suenga. I lona whai leo se swinga i wha maunga mo lianga o se li i whai pisinisi na mo lia le avita vale o na o se mta upo le wha msinonga wha ai tu malo. Sanga lue ai le ali o se leo ofisa o le loia sili mo le se fulu tau sanga. E ese mai le nā mata upu so suenga o lo whaia fo i leisi tamaita i leo o tua ia i lona sainia wha malosi. O le sainia leisi leo mo le lipote o whai ngā luenga wha vai taimi. Ma se tua inga o le tamaita i leo i lona sainia foi. O ni wha maunga e a inga i le whainga o totongi. O lo wha awau i eiso suenga leo i nā mata upu wha loto i whale mtanga luenga. O tala fōwia mai sa momole ni aso tofi, manuia lo tātou o tino o whasoi fōia. Malo tai whafonga le tino i tātou telefou te maula vanoi whafonga iai le tai au ni level tau le iwa si whonga na lamua o le taimi sfuruiva minute ua te ai nei le valu. Ia te tonu ia ua pisi foi la wala le taimi o na oe whai ngā ruenga. Ia tia onga le watu ia onga. Au mai ka lena whale awa onga le tau sanga pia ma toi ono vai aso i toi tasi lua tolu wha lima. Toi lima, toi umana onga tau sanga. Ia. A malos tamaiti. Toi lima vai aso umana onga tau sanga ne. E se foi le olanga onga tamaiti nei vai tau. Ia pe o le onga ia nonofo. A me se lava le tūlanga foi le saur whama. Ia o te miwa onga, o te miwa nonofo. Ia o la fua o te tono la wata pena foi ia le ofisawa onga tūlanga. Le whaanga o teknolosi le whainga o lato mtau. Ia le foi la ia o nei o Wellington i makala stete o le solonga le ia le alunga o onga peona ia le piliotal nei lewa. Ia peona tato onga o kilani ma waikatu. Ia o le la vea le vaenga le na. Ia te tonu ia o la fua matan fasauni atu la suenga mul tau sang. Ia o ta lo fai nei matua, e mala tua so ta light. Ia. E se ta fia le sia o ma ia ta ia le sia o level fono. Fia ia ta mai. Ia. A matua la fa no pe foi la va tu ia o kila ni fa no nei matua no tu lang pangati wa o alfa no. E ta ia ita mai te no la fia wala no fo fa. A we panganata mai te ila to wo la fia o ila. Na. Ia pe o isi matua ia ape anno fo mai tamiti fale foi le wa foi le wa fia mo foi maftanga ma fa na ia isi matua ia fa no no tulang foi le mana o mia le o fa na ia onga ina ia sanga fo fanga pero la to wola o ina i tulang o tau Well, you see, if I go for the matua, like finger runner for the essential workers, them find out finger runner time on lockdown. And la see to automate il fale. To matua lana, ya long pele on na ile ava no I'm fine na to fa na ya onga. Ole se single na ya mo mato ide ya lo o automate ile onga ya. But we are on the ya so man to for ile laptop le anga isu nga fo ye fa yo tau sanga le NCA va mo tolu ya matua ya aya never no nai tu le tali mala fine ya i va ya i foi la weva tu lo fale na foi me anga la fana ya fa malo sia la weva yo la to foi la to i puti ya tu fana foi me anga io ia awa e te lo e si to inga e vanga ala e va na la to sitiru ya a te fai e to tal no nga pe o ta ala e tu so la e va na nga ole koko Samoa ala e ya ole lo te tele o eva ole se ole le te tele e le tu la to mo foi la to puti e le tas fu lu ala va la westina so lo e va pu mo a pa tu la to fai la to a tu ti na e la fa mo to mai tu ta o su la la foi so ni ti na e fai to ngo tu se fa na light ya wai a o to lo to inga va fa pena tunu roti poti foi le pe ti pote tato samo o mo roti poti na
ia na umaro la ia le awana ito ise ia fua ina le umo le vanga le sa le ia fa pele fieva omi ia awana to pele nunga lo pti tata no foi meio e vanga fu le wali si ai nga usu lima va vea fenga lo na awa fa pe o te fenga lo lima va vea wa le utela tu te vai lo fale e tau tane le iva wa la no ya si le la e foi sana mo al me le va to tas fu tasi ala eva na awa ole aso le leia eleva vai ane fa fonga le tun ol pols for reading mal pols ta mal pols tona ia o aso na le al vele ole fta matal vai aso lu aso tu leva ia te ia la le io all time that mo ia me ia pena ma vai le wat e te tafu ina mate tangata vai tu lo tu so tangata le ona fale le wat nei dolo la ile pe ia o tauna no fai mai tangata ona fale tauna wat ia fa pena le fingo mo meu o anga fo ile le tate mai tau ni tangata le tau fa so tai mai o ma futa tangata ele isa na me o faia le tala noa ale fata ele tamati ala vala au tina la ngala fata ele tamati sa fa me sa piti o ai tangata fa pena o fa pesole o wofo o te ofo fo ile le tu ofo le ma fo le tu nga tabalo so le fata ele fine tamati ai to ruo tamati la fata vala au so fa me sa piti a tu so ile no fo au ti poti le tu na lumba te lola ia vala au musi fit fata la se o fata ele tamati andale o male sa fa me le piti o fa o ta tia e to nga ma fo o so si ti ofo fo so me la le mo fa so ingo tu te ma me nga wanga tono le ai no la pisil tina ya sa automata auto la va le waya ya va pe la tina o fa so ingo nga wanga fai ya o ya mo el pel malo si tina ya fa pena foi mo malo si tama le dos fa to nungas fa bana sa o man tu tala les fe au na fe au foi masa no ma futa matal no ai o fa tu so le o te ofo tangata o te ofo tangata o tala e fa mai ya Malia ia pau al fai ai wa vele tu la tangata o la ia. Le faso ai tatu tu mga ngore le yaso. Ya lo fotele atu program de familia tu to telefon tatu wa inga le. Alo longo mai ngol tatu ala leo ya mis fo ngol tatu Facebook mo ngol tatu YouTube telo. After tele ale manol tatu tu wa tatu YouTube subscribe. Wana na tano malise ifa fiang fa nga me subscribe fa tu wana ngol YouTube Samoa Capital Radio. Ia la vale upuna ta o subscribe. Na lu tangwa o mil fa amauna. Na wa ve pa angal tatu litio. Fa mo le tangwa o mil upuna subscribe. Ia na vele o pa angal tatu litio fa mo. Pe ia se longo le ata tama yata le nai ta fole upulna. Ia nana o mia e vai atulola ia le wa okay mai. Ia ai foi le o le nga ia o so so ni mai foi na fa lo ino tatu fa salongo. Ia ona o le tulanga pe na ia foi ni vai tau mal teknolosi. Ia ai subscribe ma longo tu ia wo ma pa. O fe ta fa la langi la ia. Fi fa fonga lon po kalam Samoa so i fo ma lo inga ta upu tau le so fo fa le nganga. Ia ma wo mai tunu nei. Ia ma tatu tala le atal taiao. Ia so se to inga musika fa Samoa maua uma tatu li tosi fonga la mua wale toni. Ia na fa fianga vai foi dos fuloro minuto te el van fa tala fatu. Ia taiao tambo le lau malili. Foi le tia vele na saunei. Samoa ta fe ile tai ua sua ua ta ale manu ole vau matua e a foi oe a rei a maua ua o tau
O fia whaali sofi na ngalo i le lumana i o le tātou a ai. Ua mai ona whaalawi loa i le pule ngā nu a Wellington e. Whaapele whaala putupotonga o le Let's Get Wellington Moving. Ni fuafuanga mana i se tolu. E sui ai whainga tātou te o lai. Toe wha ma losi lo tātou a ai. Ma whau sia ni awala tāla whea ngai mō whe malanga inga. E wha ai titi ai kasa o ona e maua mai i ala o whe malanga inga. E mawhaiona e awai se tasi o polkalame se fulu i no fuanga o saunia. Pe e te awai mai foi i lunga o le upenga te whailangi e te sila fiai. Au mai ni au whesili ma whaali so finangalo. Mō nisi whaamtalanga. Tanga i ane le wcc.nz/tomorrow. O le whaasisilanga tā ua. E whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasi iwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkalame whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whaise whaasea, o ai tu ai ngā polkalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mua, whaftai. Ma lo se fua, ya, teime lea ua, tu le mai, ua, te ala whalvalu, ya, le uto i luasi fulvalu minute ona tahalo le iwa. O le matua wa venga ale teine i titi le ona toi maua mai Australia. Wana le ilo le teine titi lea ia o whapia fulatu mawhau. Po fea se mea la maua i fo ilo na tino maliu tu lou na ngana. Po fea fo i ailonga i toi maua. Ia wata te ia na fi sole sa ua tala ua maua. Ina ua sau le lua vesta lua i le tala u whasala laua. O whapia o whatolo la utala matou ai. Whapia umma fo elma tu o le teine fo le na le iloa mai o se me o Europa. Ia, le asu e maltemine po Matilda e po. Ia, na. Ia, le ngolena. Ia, le o maltemine la e to tongi e matua milionea le tupesa ili ale. A o te i whawhetai le atua o maua mai. Ia, le saunga le mu. Ia, le sautala ne Savalina, 5 kilomita le mamau. Mele sa tola wape le aina. Tola wape male, maltulanga le na. Ia ele o mamau te le atua tono ai pe yo le no o fasalonga lo to va ai tu mo to faita wati le talana po pe folinga mai o le fasalawino atama i ai pe yo o nisi tanga tela te fale o le lilia le fa pena na la to udo le vane fa fonga tu o le sa o le lilia o wa luava ya so fa ta mai mo me na pekini o ne più tamiti. Masalo lo ainga tua. Masalo lo ainga tua. O fe o le mala mai le le se fa na o le se ale o sauma ya pe foringa mai fa penale tamai. Ia le na avelo la ele o nei famtalanga ma matalo no nga lu le suenga o tala o le tangata le po o le ale ia ale fa mawatu temi le sa tala nei taiao pe o tasi va vea o le na ale foi mo watu na identity le tono le potu le mo ale le le pole ale fenga albo ia o se tono fa usanga so tol sulon tau sanga le ai fa tau sanga identity ai fa tau sanga identity tu va venga so le toyo le mo te ni la o la ia man tu foi o tele tala fa pe mai tu no tele la le foi na ia na i te ni ia na ave foi to nga matuale ale na fa tam foi no ese me wa lu fluiva tau sanga matuale ia o foi fa na sa tau sia fa pe nai ni tangata ia ma foi le ma vea ma la te to lu va ne o winga fa pe tangata le ma fa ma o le ia Fafetai wa maua. Ai le wa maua la ola sa le mu ya le la tali le ile al tu sol mafu angale na maua ai masalo mia inga tua oi. Le alu tangata le fa tau mai na kini fa no. Ya. Ai pe o le si o ta ole nai o tato ai. A tato wa ai loni ni foringa fo ini winga e le masale tato tua oi. E na mai tau role, tato whtakawhino le ma mai tau. Nei te ua iei ni, nei iei ni ni vaenga fo, i te ua so whafo se, mei whapea, o mela le fau, o i. Ia pe o tawa vai tu whapea, o sole, o whapea sole, whawhetai, o tawa e tu,
ia le mana I foi o le fisili atu le ata melingo o le matua mana ia I tula tele le tala mana tala mana ia tele la tatou fewa I ta whaonga o Christmas tau sanga fou ia va ai le tatou whanau le ngata o whaile foi sami mta whanga o le vai ia o le va pea wai ia le loa me tup wa le na mata noi matasi na nafi o le tala foi le sa pepa nafi mai la loika le stete sa wali se li na tu lumal pas stop o lumal fale au o la no fo le tamai titi fitu e tau sanga le matua mo vala au o la fa ayo fa tali ma tu e piki ai sa lo le vala au o so mai tono tava le fai mai lo tina o sa piki au e vel fa ya pe fo linga mai la o le winga la tala o le na pe fo linga na alu ale li le mo bol sa o tamai titi fa ai o le winga o le foi le tala le na mai fotuanga I newspaper ia fa I tete wa le foi feme me I matua I le lopo ele na vatua le le tamai titi fa o le famtelanga na le no foi tau to na fi pepa na fi o fa pele ia la na mai lo mai matua long o awa I foi la to fana o le famtelanga leo ia tau to na matua awa ia la to fana a ia ni me tupu fa pefo longo fa ia onga ia longo fa ia awa ia pepa fa atumu ia onga pe alfana ule onga e tusi lalo po ai le tangata e so o man pe ale no matua o pi ia tamati ia a la tula tangata SF o la uo e pi ele ma fa ile onga fa mamulu tamati na e na ole po ai le tangata la tusi ele ngo e fa mamulu ala e mo sa le mua tamati ia malisi vai nga e awone I fa ia tamati o mai lumo le pae no foi o mai lumo le keito fa ia ale onga no fa tala to le pe mana ia le tu o tamiti tono le loto ale o umana sa vali la ia le talo mai lo watali ai nei lo fai mai sau no fono o fa penale ia e fa pena pe la to inga matua le o te initi lai ti o le tu e ia foi lisi tanga te mana e te auto li liu mai la tu fai la to o so mai fa mai lo tina te sau e va tu ia o tamiti ia e foi le fitala io la to ma fa va pe la to o sa o le ia o ni tu la va pena io di si fa ngani mo ni toi foi e tamiti o lole ia fa o so mai ta vale lo lole man e te lona le si me fa pele I tanga fa pe tamiti o la to ta I fa ia to le fie te tamiti mo mai le e ma lo fa vili la fa ma la fa no le lo e so tamiti alo alo ona ia wala lo ngotu le se ta to ya le sa le mu al tele tai fa la iti la na e te fa pe ia tasi sol o lo fa pe si la e ia la po tai fa fe tamiti ia o le fotuanga mo dato matu le nga vo le tato walo tu Christmas ma o le tato te il fa mai e to tupu mise va nga fa pe tato fana ia o matua le ia na tai fa o mo ia get a squeak ole va nga foi le fieta no le fa pe o se tala e tu si le lima ma tau le pua ma la foi ai inga luenga le tato mano zamo ole foi mai tato telefone le taia ia pe ole pui nga ona mano o si te mi pe te una we fa nga luenga ia o so le tu la fo te mana tu le tala le isi le ina fai le isi foi ona te isa wa o mo fa tau to e me le le fai awana e alfu al pasi awana e alfu as taxi pe afu lo to ki ngale o e va ku le ile la tamale ala ma fu mai te lo ile ma se le o tala ma tanga te lu ngol pasi ma tanga te va ia o te alfu le fe le tu lo ha e ma le langa va ilo ya o tu fe e le e fa pese se to inga fa mtalanga langa tato ia le na ola mai so I fu me Samoa ia o le to inga finga na fa e leo ele va pe tato tala no tu le nga ina ia le tautua o tautua le leitele ia ai pe o tu langa na o tanga tala va ia malana ia foi to inga finga fa ia pe ira o va na ia wai o solo lunga leo le pasi mo tinoa o le fa mo le pasi el fo leo ia wai se fe ia leo listing fa pena ia la cosa wa o le pasi o me ya malo fa masani leo awana tu po se tu la fone tau o to ya lo su leo sa su ai peila o le tulanga la le lo fa longo tu de ile su nga leo fai ia pe foringa mai o leo ia ni eli man te mai tai leo o tu ia ni finga fa so tu la fone su ia ingo fa mo ia male saini wa
Ia, oni tua inga mani mo whamsinonga nei vai. Ai, ia te afoi o te whaftai le pūre. Ia, ona wa amata ana tau mawhai susu ngai mtau ave ese mai ia to inga wa peo se anga nu, wa peo se masani. Wa peo se masani le wa ratu le pa inga, whai le pa inga. Ia, on tato e whai le masani mea. Ia, wa peo isi vaenga ia, ayo se tangata le tauna saule. Ile o vaenga le au piki ona olo yen so tu la fon. Ala wa saini. Ya la wa saini fosil saini ya. A le vaenga foi le foi la veri si tama o se fosil saini le si le. Ia fosil le si saini le. Le si le. Ya pe wa fainga. O to nga tu la fon na le si alfa. Ele ai. Ya ai tau tu ai na le man mo mai tai le. Ya o se tau tu ai le wa la to le tau si tu la fon. Ya ai a wata solo mo ya to solo tu la fon. A wa ye vo ile si pangota levan no fo fale o le si minsta pa ingale o. Ya. Era la to fa o levan no fo ya le fai ti o a inga no ti la tu tanga tu lo wa il pangota le. Ale sa o lo to le no fo fale o minsta. Ale la o suil te mi le o to fa fo ile le ya la na sunga. Ita fa ngata. E la wa ve no fo yo ina ta no fo. Ye wa te lo ye ia solo tu la fono. So tu la fono mama e te tauna ave i alue e mawhaina o i su e whaile tu lela te whasalanga. A molo tangata lena mali ol tangata. Whasio tangata. Ia ele taula nalu i to inga no whanga whaitele. E wale tau mau atu nisi whamatalanga o lena alat whainga luenga o tangata whainga luenga o insini o mtua insini o tangata. Ia ale turi. Ia te tonu ia leo. Lea e fia i tua i. Ala le e polonga mai nei pangota i uta i tanu malala i turinga la tufasala. Ya le ai le ia le mauna le i tulanga pio nei a te leo so tu la fon. Sa o. Ya lo se vai ngol le a inga le umali un la tangata. Ia. Ala va tu ala luangi tanga le la inga la pe o tatou. Pe o tatou. Ya wa la mo le le mo tau. Ya. O nei a tatou va inga lau tele nai il tu langa fatino ino tu la fono ya e mana le ala ta to wi le no le sa mo me to tel no ya o le tangata le no na vanga e so foi nei le na mo to fam tala ya e le o mana te le tu langa le ya wa tato ya e fai e sa o wa tu le pule ta ma sa ni tato ya e fai ma se ta wa nei ya e fai ma se ta wa nei e fa penale le ngana na fai aso fai al masan e fai al masan ia e talusia ia a matona vatupu renga fa amalo pe o New Zealand ma Australia o le fa purenga mi tonu faina a fai a pe te lu a inga so tu la fono tu fam sino se lu sa wa malo limo le alo fatu program mel sunga ya maliu lungia lo fatu Las Vegas le ma futa mai Maria Lucio ya va pe hon fata lo fatu i nei tatu pa anga i lungo tatu Facebook fata lo fatu Cecilia ya va pe fo sunga Sefo Paulo sunga ta au le ma futa mai ugilani ya tulu alesi fa tailava ya e fu nei tatu pa anga le lungo tatu YouTube channel fa tele na subscribe to tele fa tai ia o Faupusareti manu lo fatu ia manu la verso ifua ia Antelia Liva sunga fo ia tailo au ia pia Palmston North le Palmston North lo tele atu ia nuia fo tai au il to tele tato tulu manu lava ia subscribe tane tato Facebook YouTube channel ia sunga ia Rika Maoe fa tai fa pia fo ia fa lili langliliu talo fatu sunga ia Susi Tiro Petro ia manu lava sunga ia la pepe pilione manuel taiao ya ai me la to yanga lue me felfenga venga ma futa me taiao ya la tas pese te lue ma yai mare ma fi fianga taiao si fongo lo woman heavy tama
salo, ai tēnei runga maralo. Aua masalo salo, ai tēnei runga maralo. Fai mani e, fai mani e, o oe ola u teine. Lulu, mai miti patau pati, galoa re tamai tai. Mai miti patau pati, galoa re tamai tai. Oso, oe inunga, oso, oe inunga, mana ia lau pea. Vale, o tu si pola o fale, o ina wa mi te vale, o tu si pola o fale. Ae, te pou peixe vale, ae, te pou peixe vale, a wai kota a vale vale. Samoa loa tunu no ufa na wai Tinga ona manu vanua ole ala O pea o tau fo ima pea o langa E no fo atu inu ese E susu e pea le fama lama Pea ngalo e fa pefea Kontu te o fatu nei Samoa, lo tato fine te iwalea La tanga nuta te mamafiai Yangi a pea le tanga mai Fa'aola ola awa tupula ngolo o nga solo mai Tela no ma fau tua lo to time sili on the tower lo inga masia o fana ia fa mua pe anga lo e fa pe o te o fa tu nei te I walelea tamma ma tenga samo lo tato fine te Tanga nuta te mamafiai Yangi a pea le tanga gai Fa'aola ola wa
Matsunga ya tunai matia vailua ya malpese na sili Samoa. Te fiu have to nai el so for nei sili Samoa. Sili Samoa. Ele se seu na vai. Wa tava ai tu nei fo I wa pe wa vele le o teknolosi ma le feso ta inga nei vai tau. Ua tele ia tata te wa aia tu I Samoa malon suinga. Moi la. Ia mai lava le 5 tausanga tanu ai le sa o suinga teknolosi. Ia o tawa aia tua ia e o I mei tono lo ta ainga o ta toi fia o ai ai. Al se sili le ima whaina toi whai. Ia o leo langa lewa iei nei o lewa tolus fu tausanga o soifua isi nei. E ma whai. Whana ma pia e tu lori molo pui mara ma pia. Fai fatonunga. Tu la fai na fatonunga fa tinonga o le fai na fai fatonunga ele fai na toi fai fatinonga. Awa tama se la wisa mo la nga tu pulanga le temine. Fato amino ia e vai mai e tu silo lima. Ai muli ane ava tu tupi. Awa o aso ia e fai fatonunga to ina male to ina sa ole ainga. Fa pe mai. Ya vai o lua sile la ema tu hui. Usu ngota. Vai nano atu te pula le tato te pula la im fa opo la folan toi fai ne lo ava mo nga tato me ai mo ia ai vai le wali o lo sali pop nga o vaso le ai o me fai lo tu ale o fe auna e fai lungo tato time ele es fa mo e siton sa le ia o aso la ni sol fai aku tu fu a ele alu malau se fe tupe a mataina fai lo manga ma to e fau lo ainga ya ele la talata mai tamai o talata fo ta vai fa pe ese sao le alu se fuanga le voi ya e fe tau fo ya pe o lo sa mo ela tu wala te lo le a o ma fau o tanga te sa mo ni sile sa mo tanga tupe ya fa pe le tela tu le ya o lo te sa mo ele ma fa ya na si iso o vai o te la se me no mo pa o se le ala te lo ma pe o lo ko le ele ya ele leila le ai mantua fo ila o lenta tu mai nei tato la fo tupe o le vidi me fa la velo tupe wala o to itala na fa matu ai wa o le mali o isi e tate io fa na o ta fo de o solotina fa na ya le o te le tupu mai I tata Samoa le nei tate ia wa masani lo lungo Facebook so le et mai e tate maolo ta tango foi le e lungo na ka page o lo ta fieta no I po ai pe lu aso talona et mai e fa mai kas se mai asina tupelna a matalona bo va pe e la fora I tupe ai te no te mi te la tuai fiu te vai tupe mai e le la tata la tami le miloni o ale na va la mai tupe o fa pero ai o ta foi ta to ta mai eu fa pero o tenga ia o pe o fa na vela ai nga ta te la tupe ta to zamo e ta foi o ta lon ta to atu e tu mai foi la to anga ma foi o fa nga me ta to o te lo ai lan fa pe na mai o ai nga o langa o te alo fa ia ke fa ta yo no mano mano la verdade o le galon para gale se li se le sila aga le lo dice ai no
eva ai la i fola e to te atu lo Samoa fai fe mo fangusea funga lau melelis ole alla sedis e te lo o atu lo sia ngale Samoa ele vai e atu asa mo to melele ngale vai o bum tala ele fai ma li te vo fulanga pe ale no mau fo it vai ngana mau ma to ai ngalunga ukila sai la foi la mena vatu ne tu ton kipus ai tu sol fa wol ma to ina man ma to lo ma tu mat o ma tu na la tu o mai io fai io wo ni la fai ma to fa io o mai ne fa mai se ma na io TV la no fa pena o tu sol io na ave TV fa mai se o foi lele mana o mia ni nei fi foi o sapel ave o me kamut telo na ave ai telo ai o Samoa o veto ala fe pisa ia e na si ma limpo to ma fe o chori va ni ai tu te o la fe ia fa pena ai fa pe sorry ma tau tia foi winga ni to nga tanga va pe e leo tata le novo, o nanga o masani ai e whapena leo langa. O alofa ia. Ana o au leo te Samoa, o e le nanga le ia e watu. Ia, se whai. E tau no vale le vale le i whale olu. E wale inga mele mato inga mbua ama mōra mele vale le vatani. Si le le mai al mele vale le. E le wha ula o se ula ia si i mea lau pua atu no. Ia, aia o ai o tato foi na. O tu langa le ia, o tato mana o pea. O ai tu fanua le lo ai nga matua. Po le ante le la matua ma fai no fai no ma. Ia. Tu só mele o tupu ia tato ne, o tu te le tato me to tia fa o ngai fai inga lu. Ali fesili le, o tu sa malos. Ai sa tato e foi Samoa. Ia. O pai eu to tele. Pai ete. Ele ia me vai. A fai atu o whanua popola i uta. Ai toi otua i le toi tiranga o to lesa samini ai o lango tai anu i uta. O no naun. Ia e whapena o te tonu o le te no atu. A lai ei mo onga o tatou atu nu o lei nei whaiuma. Fua ro marosi. Fua marosi au wale fosia le masol whaingon mele whaitamo. Ia. E langa e tatu atu whaio. E tau te vai e ami o ngata. Ia. Wau le si tu a whape se sumanatu e fo i Samoa no foi. Te sili tangata no i Samoa to e fo i mai. O la mafuanga na to e fo i mai. Ia mawele so lango na wata pena ngau wau te loe tangata e fo fuanga mo le anga i lu mafia i Samoa. Ia. Na e le ia sili poi nei tangata na o to o mai nei vaenga ta pena i la wan. Ta pena na ta pena i la ia le. A wa ia tu nei le video ta se salena lena a mai nafi. Po le wo dunga tatu YouTube. Il tonga koko. Ia le o mau atu o tangata le ona tonga koko. Fa pe o le va fitu tau sanga o la i foi Australia. Ya le lana la tu loa la ia le fai tonga koko le se furu ekaltele. Sole. Ya o fa talanga i ret fa lo tu ton le te se furu ekaltele o fa no le fa. O lo na winga o se matua i ati na e ya lo te watu o umilunga fa pe unga ia le e ta savale ma taule le ko le leite le te unga ma o na lai o le fa no o le fai tant fa ngalu ia la tote ia o nga o se le ni ala e ton tant fa ngalu ia o no lo le tant fa ngalu ai pa le o le mo ngalu nganis e te lo tau mal melo ko pula ia fa fena tau ko pula ia wa ia e man tu foi o le lo fo le lo le tamo vai le ia na ale alu lunga sau lalo ia o watu lunga ale koko le te au i te fa fena tau o te tango la o te le tango foi le tau sa sai la vili ia ai vili ale nana le tango to le nefi se sa o le o ai se tu nga tau le angar koko sa sai sa o al pa utia me fa ai sa e le utariva telefon mai sa mo ia usmel va fonga Fatala fatu tele forward si fong le lo mole nei fo ia tofi ai alo maia o nisi o mea lo o te tupu lu tātou tanu i Samoa. Wa sala lau solo tu singa ma whaamtalanga le langi TV o le tio ai meise la valunga o penga te wha i langi
E le mata opu i le vai le fionga le whaumina le tupu fia o papa o eti, ma se taso i tūtino le ainga sa whaumina i le pea. Le ainga o le sunga ia fiti mo atu. O se tasi leo ainga o le atu whalenga wha Samoa, le o lo whaatali o li o le malai le pea. O le finangalo le fionga whaumina, o le fuafuanga e te tau o na wha se le ainga i nisi o whanua le ainga i se e no whai. O na ua whaisi vāpia pi tele o le whale o lo no whai le te mile nei, ai ua whaisi to o tele o le whai numero le ainga, ma ua le soifua malolo i na fhoi se va ai. O le whai unga o le wha se o le ainga o whiri moe atuanga i se, o se whai unga fhoi na autasi ia li i mawhai pule o le awhio anga. O le fuafuanga fhoi pe a whai e wha se le vaenga o lo lato ainga. O na whawai leo le whale mata anga i le vaenga lea sa tu wailo lato maota. Ma o le whale mata anga fhoi lea, e le o se whale mata anga sa moa atoa, ai e te wai na o mea sina le ainga sa whaumuna lava latou. Peitai o lo te ena le ainga o le sunga fili moe atu, o na talitonu i latou, o le whanua lea po le ele lea, e patino lo latou ainga, mai sa soifua nei lavo latou matua. Sau nofo muina, e le isi anganga ia te ia mamatai o le ainga e tuli ese se tasi o lo latou ainga, a wā o suli moni o le swafa whaumina, se i vanga na ai ainga e le tau le swafa, e whai a li ima whai pulo lo latou whai unga. Sau nofo muina. Alau tosi sile, e luas fulu tangata e nofo i tonu o, ta maitima, a itim tangata matu. E le saunga le muso fu malolo i na o latou. La e na whai fo whanga, e wha se e latou i se, o isi ele fo i pule i fo muina. Na fo ino nofo mai fo i tangata le ainga fo muina. E wha se e latou, e lava matua, e lau tosi si latou le matango fia. Ia, ave se i lo le mal whapea. O le la fai se whal mata anga fo, le pia fo lingo se whal mata anga o Samoa, o le la whaui. E le se mea whapea na... E le fia taliane se sui o le ainga o fili moe atu e sui el telefou, paule latou whaamtalanga, o le mata opu ua mae a wha uru atu le tangi le whaamasi nongo whanua maswafa. Aina sau noa whaumuina, o se teimi mua mole nei ua tali tuali mai nai se fina ngalo le sa o le ainga, o le sa o foi leo le afio anga o le pea. O whainga masani foia se nofo, o le mea lava e fina ngalo iai e whaapea o tai au e te tau ana tāpena e se aise tangata, o lea lava e te tau ana whaia. Peitai, e le o lona manatu lea, a e tolu masina na tu watu iai e tāpena pena e se ailu lato maota. Peitai walili wane lea ainga, ma avele mata opu il whamasi nonga. Sau no whaumina, sau no whaumina, taluai wa avele ainga le mata opu le whamasi nonga, wale ai e foi ma se awa noa mo le ainga i whanua i se, lea na ofo atu e wha se e anga iai. O le rule of law, tu la fono. Po le a tu manga no mal talele, e le lawa no mana o fai i le fai unga. Fa sao i lato. Ale lawa o te. O le mana o lato o te e, fa masinu malato. E lo no wingo na tari o name. E o le o tala ao ino lato tu taula ngene no fai. Le ngai le fai i nei mena. Le fionga whaumina le tupu fia o papo o eti. O lo ngā lulu e pēle matanga luengo le pule whātonu le regulator, e sa ili awala e pui puia mai ei whanau la i tiro lato wole i lunga o i tū lau le tala whengai mo i latou. O i o lo mata mata i whanau, ma ua mawai o i tonu le o lo alia e mai ei le telo whaafita uli masori ngā tūla whono, o lo molia tuai i lato il whamasi nonga. Sau no le ofisa sile o le pule whaatonu le a whionga le matua ngisa fuatai Brazil. O le teimi nei e le o iai se awala e pui pui ai whanau mai tūlanga whaapea, ai o le tausanga e lua afes fulma le fitu, na whai iai se whainga whaatai tai, peitai, e tele isi mata aupu te tele nāria e mai iai, mai o vaenga o mai e te tau o na tāpena mua mua iai, e atoa toa ai tāpenanga. O le mata upule nei na whaalia i le whinangalo le tamaitai wha masino ia te whao i malo le lani tuala e le tōlau wina o le whaai ungo le wha masinonga o se li talavous fulwalu tau sanga le matua e le mōlianga o le whaia leo ni winga mata ngā ilo na lava tau songa ai na ia tau tino le wha masinonga
o anta na ia matamata i lunga o le telefone. Sau no le matua, wa silsila nei le au whainga luenga i niso awala o loo whaatino, e isi atu no o le Pasifika, e poloka i tu lau whaape i lunga upenga ta wha ilangi, wa a fiai mafo fau o whanau la eiti, whanau televou, ai wo o fo i tangata mat tua. O nisi o tātou talafa o popo, mai le tō whale lua a me sene tāni elu. E lua se la wono sfulima mo lianga o le ngoi au avea im tangata whai ngā lue ngā le nupi whā. Lea ua iyo e ina i le li isa ngā lue ai, mo le lata le lus fultau sanga. Iso suenga o mawai e lata le 4 miliona tā la tupe na te ua wawai, e lea li ilana tu stupe, a o ngā lue ai le itu e tutongi i ai pensiona. Ilo na ngalue mai ele nupi fa tal mai le tau sanga i luafe maletasi, na fa se ea nei le vaenga o faia tutongi o pensiona ta imasina, o ina na ia fa atino ai le soli tu la fono. Na fa ato a maua le pulenga o nupi fa lea nga e oinga, ina ua faia nian so isu enga o le fa atino nga i tutono ngā lue ngā le ofisa, ile tutongi ina o pensiona ta imasina, ma maua ne ai, e tusa e le vao le tasi le afe i le tolu afe tala, e fa o ngā e le ali i moia. Whaonga ele awala lo o ia sila fia le lei e whaalu ai le tupe i lana te unga tupe. O le aso sfulu iwa o le masina nei e lau ai le whai unga alfa amsino, whasanga i lea fo ia lii. Ine si o tala, wa whau tua inai nei le fionga le minstao leo leo whawalo le whau Harry Schuster. Se vaenga o le whai ngā luenga le mta ngā luenga po ali i leo leo o maa salomia, lo lata wa afia i le whaatinonga o ngā o ioinga whaasoli tu la fono. O le whautuanga Minster na ngia i mtanga luenga ina ua mawaya ne ai le whaasalanga le tu mau o whaamalolo ai mo se taimi te vaenga o leo sinia il masina tanuai. O lo whai ene i eiso suenga mai te taulava i nei i ofisa o na taula mua. Sa unol Minster o lo whai i eiso suenga ai e te taulava i ali i leo o na taula mua le tausia leo le tulafono. O le masina taluai na whaamalolo le tu mawai fo i seli i leo sinia a o whaia i eiso suenga. I lona whaia leo se swinga i whaamaunga o mōlianga o se li i whai pisinisi na mōlia le avta vale o nā o se mta upo le whaamsinonga wha ai tu malo. Sanga lue ai le ali o se leo il ofisa o le loia sili mo le se fulu tau sanga. E ese mai le nā mata upu so e suenga o lo whaia fo i leisi tamaita i leo o tua ia i lona sainia whaamalosi. O le sainia leisi leo mo le lipote o whai ngā luenga whaavai taimi. Ma se tua inga, o le tamaita i leo i lona sainia foi, o ni whaamaumaunga e a inga i le whainga o totongi. O lo whaawau i eiso e ngā leo i nā mata upu whaaloto i whale mta ngā luenga. O talafo wia mai sa momole ni aso tofi, manuia lo tātou o tino whaasoi foia. E toi whaatalo whaatol whapoponga o talafoma le si ufonga le lau mua mo le nei tai ao. Wa i se fofonga le waltupe whaaleo leo ni usila ina ia whaafai ngofia tili le lafonga o tupe a tumoto le Pasifika ma ia tau ngofie na ta wal waltupe whaaleo leo o lo ngā lulu e whaalele il tūlanga o fia i o malo le Pasifika e tūlanga tau tupe e ala ili tino mai o lea whaanaunga na ta wale li poti la tamai o le Financial Stability Report. E whaapea o ia suinga o le a whaalele e le tūlanga mausali o tupe le Pasifika ma le tūlanga manuia ma whesoso ni ai foi i lona o la tuputupuae o le whaingatau na maua au nanga tau i whalitupe o se tasi leo mafo angal whaatuputupla ia o le whaonganga o cryptocurrencies i le Pasifika. Leo lo tele lava ina le whaatu la fonoina i whaatawa inga le whaatangaina i nisi o tunu upeo na whaali alfaltup whaaleo leo New Zealand o le isi mafo anga o le taunga tā. Mai se saililinga pito la tamai na whaali ai e tu samalfase lau tā lai tutongi e tangata i ngāluenga whaavai taimi whaatoanga po le RSE i le tausanga o tau e la foia la tau tupe na tā ual faltupe whaaleo leo New Zealand wa le vana ngā lulu em whaltupe tu tutono atu moto le Pasifika, whaapea im whaalapo tupotonga whaavao malo.
ina ia whaafai na lafo tupel Pasifika ia saunga le mo ma ia tau ngofie o le whaonganga lau tele o whainga whaate konolosi sa ta ua lea whaapeo se awala e whaapopo ina ile tele o avanoa tutusa mo au nanga tautupe lea sa tala no ina le fono ta itai o mata up tautupe a malo le APEC. O whaatono ina le pulenga mo mata up tau ngā luenga se tangata e ona se whale tau whalawa i Dunedin ina ia tutongi se tupe lata i le tolu se lau awhita la ona ole le sa o leo wha ingo tutongi o lana au whai ngā luenga. O aso malo lo wha almalo wha pe mau lātou tutongi o aso mai o lo o awhi e tutono le tupe tele se wha asalanga ona ua so lial tu la fono tutongi a mata tu la fono momta uptau ngā luenga ma le tu la fono aso malo lo. E se lau tolu sfului whawhita la le sala tupe tutongi le malo ma le sfului whawhita la i tangata whai ngā luenga i tolu. Na whaatono ina foi le Romiko Bakery e tutongi le se lau whaasful tasiafe ma le tolu sful walu tā la lua sful whaasene i tangata whai ngā luenga. Ona o tupele i ato ona tutongi mō lātou tutongi a mata o aso malolo whaalutau sanga yanga wa ai whaapea ma aso malolo whaalmalo mō lātou aso mai na mauele su engai whaapea na tutongi tangata whai ngā luenga li tai whaasfulu i tō la whai ngā luenga peitai sa o tu lava li tai walu se fulu i tō la whai ngā luenga i le vai aso. Sa maliwi au ke lani se tangata na whaamaoni ele COVID-19 fuluiva sa whaanofo e se lea tangata i se whale i manukau mana mau e se tasiolo na ainga na asia tu ia i lea solulu ele oilo al taimine i le mafua anga pe o le COVID-19 po se isi tūlangai pe o na whaalia le mtanga luenga o soifua malolo ina. Na whaamaoni ele tangata i lea solua sfulfa o ke topa le COVID-19 ma sa whaanofo e se elo na ainga ai mata i tū ele soifua malolo ina. Watu ina atulo na tino maliu mo su enga o lo ngā lulu e fo ilimtanga luenga maisi wha ala potonga e bei o leo i lea mata upo. Ma ua whao o atu fo i wha maisenga ilimtanga luenga o soifua malolo ina i le ainga o lea tangata. E to o se lau tangata fo una wha maoni e le vairusi lea soana nafi mai tutono lea tunu. E to o iwa solfitu i au kilani ma le to tolu i waikato. Ai whātesi ma le 5 miliona leo wha inga o isi tui pui o le Pfizer wa mai ona oka mo New Zealand mai tiliva mai lea tunu u tausanga fau. Pe ona ta ua le minsta mo le tali atu COVID-19 Chris Hipkins i lea soana nafi. Sa wha mausa li e le minsta se mata upe wha atatau tangata i e tau wana wina ni vaenga wha pitoa mai polo inga o le tui pui na ta ua Hipkins na i e tau li maina ni report o tangata e tau wana wina ni whaatanga ngā whaapitoa mai a lātou tangata whai ngā luenga i whaatino ina, le ngā luenga whasanga i matangata lau tele, e le whaatanga ina se tangata e whaamalosi, le taua naungo se whaamaoninga, ina ia le au fia i tuungo le tui pui, ai o tangata umalawe mana na oini vaenga whaapea, e te tauna muli le wha ngā solonga māsani, ma ole atu ina atu i leo se mata upo, pe au o lava ina mo'umia ina, pe ona saunoa le minsta. E eni fuafuanga ese o fola sia molo na whaatala noina a o ilo i le malo. Pe whaapewhio na whaatanga tangata ua mai atu i pui o na tu ua au kilani ile nei tau mawhanawhana. Na whaamaoni e le Balimia Jacinda Ardern o le ai pea poloka i tua oio au kilani le taimi o malo longa. Ile whai ungol tau sanga peitai e ono mawhai e tangata ua mai a umatui pui o na malanga i whafo atu au kilani. Pe o na sauno Ardern ile ZM ile asoana nafi, na ia ta o ele mo umio le whai o se polo kalame. E mawhai e tangata o na whioa i saunga le mo tu salama, po le ale tūlanga o tui pui o tangata i whafuato au kilani, masato i wha leo le so upo mo le minista mo le taliato. Ili COVID-19 Chris Hipkins lea finangalo le Balimia na ta o le so upo. O ia fuafuanga, e ono au fia le whaonganga o tusi whaamaonia mo le tui pui, ma suenga mo le COVID-19 ina ia mautinoa le whioa i saunga le mua tangata i whafo atu o au kilane. Na pa ui le tolu te sima le whapa sene le whai numero tangata i le ini ngā luenga i tutono le tolu māsina i o mai le whai ungo September pe ona whaalia le Stats New Zealand. Ua pa uma le whapa sene na whaamawina le tolu māsina i o mai a Juni. Na ta ua le pule mo le ola lau lei mga luenga le Stats New Zealand, Becky Collett. O le whai numero pitosili leo na maua lalo tangata i le ini ngā luenga i le atunu ua whaamawina. Ua tutusa mo le whai numero sa i le whai ungo December.
i le lua malfitu, le foina iai i le tolu tesi male wha pasene, e se fulu valu afil fo numero na whaititia i leo whainga o tangata, e le ini ngā luenga, i le iwa sfulu valu afe i tutono masina e tolu, tu whaatasi male 5 sfulu wha afe, o tangata whaopopo na maua ngā luenga, le na pa umau la lol fo numero tangata i le ini ngā luenga, pio na ta uele Stats New Zealand. O le pa uol fai numero tangata i leini ngā luenga, o lo o tutu summary poti i le whainga tau le sa i linga, o ni tangata whai ngā luenga, ma le wha awau pio tutu ungai whai ngā malanga mai fafo, le o whainga tau le sa i linga o tangata whai ngā luenga mai tutonu lava o le atu noo. I ta'alonga, ua tutu whaatasi tangata Pasifika sa ilonga i ta'alonga ese tutonu New Zealand, e lango se polokalame o tui pui e whaapitoa, mo tupulanga talavoi au kilane, o lo ofiena mulau ulu ala mai Jeremia, Roger Trivasa Sheik, wangana Linda wangana, whaumuina to o le tai David Tua, ma le to o tele o isi tangata ilonga o ta'alonga, o le whaanaunonga, ina ia to o tele tupulanga Pasifika ia nga ia whai tui pui mo le COVID se fulu wiva. Na manu malo le Black Caps a New Zealand le ta'alonga, ma le awa sikoti lani, i le ta'amilusanga o le ipo lalangi, o le kilikiti o ovata i luas fulu pole T20, i le poana po. O le lelei o le tāleli o Martin Kaptio, saf soson tele e le tau mawhainga New Zealand, e iwa sfultolu aina ia mawaina mai whaate e 5 sfuluono. Mawailau whainga o aia New Zealand lea na maan malo i se lau fitu sfululua a e 5 lato pe. Skotilani se lau 5 sfuluono aina mawhaiona lato au sia ma lato pe 5 o le tolu ai leo lato whaia ina i le kulupulo na lua. Ua wha makapo ai ua mwhaiona maua New Zealand mai ana ta'alonga e tolu, mai te tau ona whaia ina Afghanistana ma Namibia, i ana ta'alonga mulimuli e lua i te tono kulupu, ina ia whaamaoni ai sona Vanoa i le ta'alonga le semi-finals. O Pakistana le le kulupu e tasi, sa whaia ina i New Zealand, ua whaamausali ina lona Vanoa le semi-finals, ina ua manu malo umai ana ta'alonga e wha. Tala whauia mo le si ufonga le lau mua mo le ni vahenga o le tae au. Mano whaftai, tai lava le whawha mai tātou telefau, te maula manoe whawhonga i le sifuru ma le lua i la mauli mana tua, ia lea ua leo to isi tātou telefau le sifuru, ia i tātou porkalame le soifua malolo ina lea ta pena mai le tūla e sifuru. O le tā ua i o le porkalame nei wha le soifua malolo ina, ia o au ia, e maua au le sona, i pivo tātou whanongolongo i e wa o ina le lei, i so se matata, ia no mai no le tano le tio ia la tate mo fo le tele le sona tau o le si vai na mo le tele sona tu lo le ngana o e sa fa ta mala fa tuang fa foma le la o pangati al te mille ona sa fa ta mala sa le ano i fa tuang pe vola nga sa se le o suka ia a le ano ile tangata fo le lawa matana lapta ia e to mo lungo le suka pe fa le ano e tau no o ai se tau tu nga mtua ma fatia le tangata mulmurian. Mena whaftai fo ina i tamaitai fo mai o ina whaptoa i le fo mtata, le fo ila lava mai porkalame nei le se furu tano atu msavenir gasen. Ele au maua ia, ele au maua tau ngā tau tua whapene. Mon. Wai, ele nei vai tau ia, o le telo tau sanga walu pe i fōringa mai se ilo ngai te alu whailo o poimeni fo mai. Ia. Ia whatoa e mau mai whamtalanga wili. Ia e pe tai o le nei vai tau, ia o le lava ua se e lava tato li tio ilungo tato porkalame ma au mai ala tau nei. Ia. Ia o laua, ia tai wha tau sanga, tai lima tau sanga o ngai la tau nei, i le sa ilinga o whailonga i tūlanga mta upu whapene. A o le fo i la o toi mai ti liwa i tātou lava ngana. Ia, tātou ngana. Tātou te mara malamai. Ia i le tūlanga le whanga solonga, e mai sea mai tū mau nei, le iei e toto morunga, o le suka, ia wa le whaparanga o diabetes. Ia wa mai nai pi tele ia tātou. Ia i le tūlanga fo i peo nei. Ia a lea lau ma watu fautua. A le si vahenga tāua. Lea lau whaafonga mai a wao fautuanga e au ngā mo New Zealand. E au ngā fo i mo Amerika, Samoa, Whea tunu. Lea la peo mau ai lea vanua. E whaafonga mai nei o tātou uso o lo i Australia, Amerika, Hawaii, Whea lava o lo mo Samoa. Ia il tele la ia o whamtalanga au ili le la watu tātou pokarame la nei. O le mana ia le na, ia whaftai fo ia la tō mwhai ona maua mani tātou. O le au ngā tonu lava na,
Pauana o le subscribe o le tatou YouTube. Ia o lau so soani na. Ale foi matu so soani tu tulanga. Vatu por kalame tal fenga mo oi. Awana I matua le fa fonga mai ta fai fio lala. Fa pe. Ia wa o atu foi ia mantua le ngana. Ia atu le ngana fa petania. Ia e tau fai atu o fo mai. Ia saule atu fo mai. Ia wa la tu nei la tatou fa saula fo mai tama foi vai ane fa fo. Ai si saula tama fo mai seina por fo mai intia. Ia leo tautala tamana. Fainga tatele ia ona fa mamala mai tatou. Ai le ia na ia para langi wai saufu ia e ia e peita I o le wa watu sa o afa mo e dungo le tatou ngana. Ia fa pe sa ola le atonu ala taon fo mai. O se mo le nei ia nga fo I mo nisi wa pokala mele so I fo malo loina le se fulu. Sa o le watu tatou ngana ia le tatou maua tatou fa mtalanga ia la yo tatou tama fa na wa o ina le le mta pune. O le so vai nga fa mo ia mo ni usila nei ia. O le taimi e vai le tangata tos tangata le velfoma a fai tu la lu taimi o mona to ngia te velfoma fa mo monga e tele na mo ta to sa mo pacifica pe na le 5 minuto te alu tono po to velfoma e to sa fa ta a alu le tangata pot pala e fa nga u malo na a fai tu la vai la a fai sa o appointment velfoma to fai fa nga u malo a fai tu la fesili ai tala noi o mele a wanda I tam fai forma I ta topeta to mai fo e vatu le stanga to a fa se fulu lo appointment e ma sani na o le affords fulu lo time fa to al watu le si mai affords fulu a wanda topeta to fo mai vole le fa mtalanga na mai mal tala vai e o tala vai o la wa ya ta tau te si o la le ngo fo mai o fo ala au o le wasui mai o fo ala au fa na fa mtala mai o a fo ala au o wasui o a ya fianga fo ala au ma le fo ile anu o le tamama tua ma ave se o le fanau wa fa mtala le fanau le ngana fa petania fa malmalam awa ile sta tamatua tele na fesili ai fa ngata o no ngana ai alu ma ave le tele po le fine po seisi so so ne fa mtala wa ile se bela o follow fo la o tele no po anya fo la sa e ta tawa no fesili wa fa pe o le fo mai wa pe met fo la sui fo la o le ex ala va tu le white fo la o le white e te ua ia vatu se fa mo le dokta o le ala le wiko fo la au ia na fa mtala mai lo fa mtala tu lo la ia le wa alu le wa tolu masino I nua le exit I le oi o no le vatu ne o ale o ngonga wa le toi vatu la le wai a tonu va vena e o te le fi fa mtala to le tala o le mele tu a te muso fa mtala tu no le te o le fi asi o fa mtala te ai pa ta pese ya e mana e te le vai nga le ta o ye ya mo le tulanga so fo maloloi a wa o nei laina o matu te mai te fo mai tu fui vai fo a o nei laina tu o ese tu ya vai nga le fa pokala ai ta mai la I ta to te no o pe ya ta o fo mai awa foi lo ta mo mai fa mutalanga ia na fai ia mato e vato ila ia le foto o le foala au ia mal te mi tau nei nuai ia mal to nga tau mafai tau mafai ai te lo e lo ai le fa ngoli ma ia drive fo mai ai lo tu pui o fa mai ai lo tu e pui ai tato nei fa mai le nga lo fe lo so lo la wala matato nane tato matua le lava e vato fotoanga tu si le luna kalena te me la appointment ia matulanga uma te me no ela fala o tato o tata to ia va ia nei o do fala au e no nei le si lua fala au te me nei ia matu afa pe wa I matu te tolu fala au ese tu ai ese ele no na te me das o le si a pe tar valu ino le si tu inga fala a ta se furu ino le si tu inga fala ana na un tata fa mai ia na le wa misi tu lo fala au le no lo tu la e pa lo ya ana to fa la ele fai a o fa un tai na fa ngo me tato ia wa le ya fai nei tato le fai no fala ai a fai nei si tamama si tinale o le si me le fai na va pe o fala au le no tata le fa pe o le la fa ale o la fa ma le si ele va pe la mai fala au la fa le si no le si tu no wa ele ma fa e tawa na lu tata vel fo mai e mai fo na ye fala au la fa sa na a telo o le si me na le tupu nei na tinga le ulu ale o la fa mai o le na tala mai au antibiotic me fo mai na mai le antibiotic le lingo le si mai no le ya ele fa pena fo o fa longo ye
Wai le si tato mo le mai do le ngungu. O fala au ngungu le se mai ngois. Ele ai. Ele ftau. Man tu ese ia toto. Ese malo si anga malo lo si o tino tangata mo. E tawana ro vai o fala au. Ya, e fa penale se nan ta fautu fa fo mai. E se o mai fo mai na vili mai le ia pensa ta la. Le sa le ia ele no le squala o le tawana adu tangata vai fo mai e mai ia nei fola. Mana o isi fa fautu anga mo ia ta mai fo pa ne o se fo malo. Mana o ata tele fa la ngona ngoi fola u si tai pe fo ma. Matala na sui au tau mafa. Ia. Tango sui au tau mafa mo sui lo au tau mafa. Fie foala uaina, foala au tau mawhamata. Nei vai le a mata na sui ai nā e te alua iau tau mawhana. E te whaalongo tau ma sui fo i alu tino. Ai te usta i pēr mele wha mai fo mai. Ai sui lau tau mawha. Sa. Ia, noi whamanatu mai ama ua nei. Te ilo lesi tau mawha me ai le foala au le e selmana i na i lau mea tau mawhtang. O le kukama. Ia. Sui e talo ma sui e le wha. Ai fo lor ku kama ia me faina ai ele tau ma faile o mit e faina tau ma faile ia il ku kama le sa ia pe to tau ma fala o talo ile ya so tasio vai aso ai to nga el ku kama ma la ia tele la no so fitu no te le va fa fiango de tai o sunga cherry tapu mana ia fa va ai na Salumana ielele ua matuai no ocho yasi mai ai awa wa faisi umi o tacho vala vala whatever for itu sanga ba fatai tele ile nei lao lao wafa'ava no aina ilata feilo inga malangona ai ole mafana fana esa olava e fa'ava baudava inga beata so mafuta fa'atasi via ile tama Israel mani Yesu elona fa amalama mato e baba elona fa asino manga e mana tua pula ale mana tua fa ale o na ole ngana lo na ta inga yaso ole fa mafutanga ia fa'au mafusia itaso ile fela fali ala una telena tato tutu fatasi lo va ole aliliu ai ua o iloa ua ola ipuniu Tala es lo pepe y foama alle sili ese olu pesava ese a ua fui fatasi langona na ole nei pese wa to tu pe pala fa fatai ai tanga e fola uno meisa masisi anelona la oh yeah Lace
Mafusia itacho ile fela fandi ala unachalena itacho chuchu fatasi to my shehua itacho la fandua le la fa fusia o ita la ele pale ali ayaba e tu mawai lele yala usia ita toma ile arafa le sura elmani yesu elona fa amalama macho e baba ilona fa sino manga e mana tua pule ale mana tua fa ale o na ole ngana lo na ta inga ya so le fau le mafutanga ya fa mafusia itacho ile fela fani ala unachalena itacho chuchu fatasi O fia whaali sofi na ngalo i le lumana i o le tātou a ai. Ua mai ona whaalawi loa i le pule ngā nu a Wellington e, whaapea le whaala putupotonga o le Let's Get Wellington Moving, ni fuafuanga mana i se tolu, e sui ai whainga tātou te o lai. Toe wha ma losi lo tātou a ai. Ma whau sia ni awala tāla whea ngai mō whe malanga inga, e wha ai titi ai kasa o ona e maua mai i ala o whe malanga inga. E mawhaiona e awai se tasi o polkalame se fulu i no fuanga o saunia. Pe e te awai mai foi i lunga o le upenga ta whailangi e te sila fiai. Au mai ni au fesili ma whaali so fina ngalo. Mō nisi whaamtalanga. Tanga i ane le wcc.nz/tomorrow. Mayata, te payas
sa saunoa i le alofa aele o le ita. O uku o le ola, o uku faala e au. Launganga na Samoa ya adea, maana patau. Faatau ane, Samoa, o laungangana. E loa ai, oe i le lanolani, ma le nei basa. Le ava fata fata faaloana, o au tu faakerisiano faavai le atua, o le manuia mo i taua. Faatau anei, Samoa, o laungangana. E loa ai, oe i le lanolani, ma le nei basa. Le ava fata fata faaloana, o au tu faakerisiano faavai le atua, o le manuia mo i taua. Fianga mai le sunga ia vili nei rua ieru ia ma le pese na whataua le tātou ngana Samoa. Ma nei e ia o le mo le tāua o le ngana. Whaela te tala o le tō telo nei whanau, ia le whanau mo le New Zealand. Pe o le sunga ia Maori. Ia ma le tō tele o isi tamaiti o le mato e kālesia, ia pe fol tō e kālesia. Le lei o wha Samoa tamaiti. A o le tūlanga le wale mai. O mai no mātua mai Samoa. Whanau na tu whanau nei tūlo. Le lei fa Samoa. Ma walo la whanau tamaiti ia. Na lo wa mata lo no le lei no no morangan. Na. O na lo wa whaila tau whanau ia wa me ilo ngar whapetani ia. Ia. E sa wa pe o le mana e foi la ai ale o la mai le whanau dia. Whanau ala tu whanau. Ale tatou te. Ia. Ale lava tatou te ola mo soifua e tatou matua me Samoa. Wa ye so soani tatou te talanoa i le tūlanga. Ai mai wole ai. O ina la le tau no lo. O no lo wa i le anga nu ma le anga i fanua tunu nei. Sa. Wa le ai na le Whapeltania. Io nis fo tatou whanau toa le leo ngana Māori. Wa ongai. Wa ongai. Ma o ai. Ia me se foi o la tou a wo o la tou. Ia e telin tau tala ngana Māori. Ia ai pe o le na. Pe la ia fatete inga la le sunga le o tau fo le sua fa o Māori le tatu nei. Ia le whanau ni New Zealand. Ia ai tala no ia. E pe ian whanau Samoa. Whaita te lena toi fo ilo ma o lo vale ma na tu le tau tala no nei. O le whanau na soi fo Samoa le. Ia le sunga ia Māori. Ai le ai. Nei. O la wa atoa uma ia te ia. E me se fo io se tasinanga luenga te le nei ono fo i tua. O le tala no turanga whasau. Wha matala iai. Ia wa le o te leo isi me si mai a tau. Ia i turanga e toi fia wha matala atu. O le mena lo wai i tatou maftanga so. Wa matana e tala i nga wha amata mai whale alupo o tau tutu ila. Ai o manua o umana o tau. Ai pe o le ui o le tala o. O le fia whalongo longo iai. Ia malawa mata fo ino na wha ngai na mai ana ia fo i. Ia na ia fo i wha matalanga ma. No lo mama la mai wingo. O fala usta mama mai ngo nisi si ia la to ai ngal fa la velu. O le la o ia le la ve. Ma le o. Ai o le na o le taua ia o le o pe o tatu fa na tu longa le ngana. Ia e ata mai. O te mana tua el te mio la iti la o la iti le. E vo i me fa i vo le fa il fatau. Le ufi matai vo il fatau pe a mo sa poi ponga pe se fa. E fe la vado. Mai po la mo misa te man lo. O fa tu le o misa. O tu la manga za mo uma lo ni me fa. E tu lo no matai so inato tu. Ai la tau fa lau. E ti gana le fia la unga paola no ya. Alo ia no ia no la. Am tu ale no la. Ala tu lunga. E mo santo. Toi titi la unga toi titi afa la unga toi tu o tu.
O fala vela, olha, alo lá. O le fe no fa no yeso yo fa dei le misa. Olha tu no fa o milita tu so. Le o lo vai tu, o tau solo mo foi lo sunga lo I tatalenga nu. Le le o. O tau fa. O le nganga la fa ia le o tele fi. O le nganga sa o fa ise me o le fa fitai. Ma le alofa o le te fa fitai la inga ma muri o lofa. A tu lo nunga le nganga lo su e yo me. O le nganga la ngau tele fi. Au te lango lango I me. Au le nganga fa ia I ma fu ya. Sa. O no ese le nganga lo fa ia. O ese le nganga o fa ia. Sa. Você. O tu. A fa a mai lato. Ya tate. Ai te lo o le tasina o ngata o le wa mai corona sfuluiva. Yeah. Wa mataina Yesu inga o finga o fala velave. Na. Sa. Wa le o to ele fa pe o tato o ese mai le anga nu malanga I fanua. A la u fai mai ia le corona sfuluiva. Fa mala. Fa mama. Fiu tato tau fa mama, le sa wal fa ma ye le fa mama. Awai o mai fole mariu. Ai pe e mari riu tangata e feo le tongi no I tala fole mariu. Esa oi. Ai le o ye ma se me o aru mal mariu. Sa o le. Le wina ngatala. E le o benefiti e tangata na mariu. A le benefiti e la tau. O le na o atu anga o le mariu. Ia ona umarola e mariu atu ai le lota vaina mariu atu lota ma. Ai mariu atu mata itale. Tongi ngola itala. Tongi ngola itala. Ole fiau ta wana le usau mal fa ma. Yoi. A wala to atato a to fo ile o langa masan. Ma na ia fa ma fa pia. Fa ia wal fa ma fa o fiu le tanga tai ma fa o mea. Mo fiu. Wo fiu wo ila tanga tau tele me alu ai. Ia no tato anga lu fo le tato te fai le vai mai tangata. Ai tato le o fai le nganga fo le ole. Matua o lo le tato nunga I la o avisi. Ai o avisi si. Ia. Wa vai tu nei le fate te ingelo ne alo vai tu samo. E fa le no matu ai ngai. Na o tu ai. Taro nei ya. Ia. Ai na la foto foi nei le tupe. Ia. E avei o no fo fatu live mai se o matamat te lo la. Fa no lo. O vai tu. Toi ti e te le tu me na mai I lo tupe na ave. A me toi fa li mai fa me ai mai. Le ma se o la wai runga piki apu mau. Ia. O fa pe. Na vili lo lai. O fa tu lo. O la le to inga fainga. O fa pe lo. O tatano fa pe. O fa talo sia ia vave mai se taimi te tala so walo te alu se wale ave se si I mato wa inga la. Afu umala wali. Afu umala I. Awale winga foi le. E ia le ava fata. To e fa foi umame o nana tato woi o. O tato woi tu watu tato tau au fiso soan. Awale me foi le tu. Nalo lo fa mai foi le inga la ia tato isi fa la tato inga na tu. Sawa. Ai tato atu to e fa foi me o me ato e la tava. O le ai mato ma se nga na ave. Au fa tu. No fa la tal mato matai fa soli. To wo fo na to inga nu. Pa fa la nu na le tato sa mo. Ai se la nu no sa ma o mai na. La nu nga o sa ma o mai na le fai ni. Te loi. O la fa fo. Ma le ye le vanga le sona ta wo fo le ta fai fata. E il por kala misa fai sa mo le o le fai pule no va tu la sa le live mal Facebook ka. Te ale o mata mata. O lo te mi vo le laua o man fai fa lo longa le tu malo. Ai tu ona le longa ia tangata ese mai sa vai manu. E na le tasi le me nuti na la unga i le sta malo. Tolu se la tala la tu pena mo. Le tasi minuti. Tala tu alo me al suina mai ta manu. Ya o le voa fental va mo le so. Ma ya la la fora. Tolu se la tala. Tu angele tolu fa peso fa ko fo i mo tu pe me o fa la vela ya. E tu fo ya no sta te fenga luenga su i Samoa. Vai ya so a to fenga luenga sa tongi va su tala. E tasi minuti tu o mo taile mo lan tolu se la tala fa peso. Allah, tau tia. O le winga la wata tala no venga. O le o unga wa mai fama. Swinga. Wale si meta wale no mo nei I mariuen fai nei I tatou nei. Mo meu family service. Ia, sao. Ia. O si tamala le ia matua la tau wale foi na ola ngal bunga Samoa. La tu la fai fia, fai tu. Ia la tu la tatou family service. Ai fa mai tala. Les family service. E o tatou family service tatou o mai Samoa.
e mai ai nei le fale na a fia pesen tangata e san pesen sa le malang ki tara tata in fai e le se winga family service fai falsa e mo awi e o masani foi il tulanga le o itato family service fai falsa ai te o tupu fa persone ai lo to fa fangu wanga lo to te fai ngo fa o mena sa fai sa mo le mai le maliu na vatu le fale e na otu le o whainga leo pespese foi le e umama e watu tau ato whalawa lea ma tau apa masi nei na ole a te o toi whai ili mariu le o whapea sole le ai e mana ia o whaturo sole le la whaingo fi e le whapea le aro ni me whai e mwhai me a o le whaingo fi i umatu ni mariu e mama e toi manisi o le maloro se ta ele tau na ma toi fola me le le lau ta apela ka pot fola me le apia le whanau mai o mai e se i fola toi limas furu afe li usila le tala alo ta ape umata alo ta ape umata maftia la fana wa oi le tong vai le ia toi titi ato toi tu mali aleli uma tong le tala ia onai fa manatu ele o se fa to nunga fa manatu a wa mo ta to ni vai tai mi o lo fa ia o po ta to no ia mai fa ia le lo fa sa le nga fa ia le ta ole wa manu le tate inei ta to apito no por rua le na fa manatu o le vai asole nei anga io o no le va ia tu no tu singa tu langa vo le ia mo le pisi ananafi ia wa fatinga talinga fo le tele pasi ka mai o atu e le fo sa telefone sa valina tu langa poloka ia i pitonu le tatu ken script anga i sivas ia ono le tangia maori len fa ye se la to fa ma vainga i tu langa e mo me king fa ma vainga se na mari ia ai o le vaso fo le sa sfuto e le fo te vai atu tu singa le fo i sa le pepana na fi e pe foringa mai e se fa manatu o fa ye tonu nei e taula na wane no taitato e no le fa mai ia le vainga le kingi le monkomo e o mai uma ya ta fa fia no sila e fa manatu limas futo sanga o le kingi le monkomo pi nei por pisila tato le foi utangia mai malo ia e mauto vai ma wata to ale foi la ngaluela to se tau faini awa le lua vesta loilena len tato len to polo ka foi tato le lua tu pepa na po lima se fulu tickets na fai leo ia ma ave ese ni sta vale sa ia tonu lena ave ai lima se fulu fa ingo tickets na fai leo fa salanga mo la to ia no mai no tu na venga ai mo le la pita ingo le malon mal o la tunu tu pele leo pa o tato sa i se avano tato tio i tato fe au fale ainga i lo i fale o loa ma tulanga o ngā ruenga ma tu ai au tato te whataua vaenga ia nga la toa mai pasika vo i tele pasika pisa la vai aso le pisa ale va per la sos futo per fai un vai aso ma la su todo la so tona vai aso la le vai aso la na ia na ua va velo atu o le whataua vo le whasarata ia tu pele leo ia tau se tatou file mu na no fo le alfa fi fianga le ma sunga vani to lo tu pulanga Samoa ia po tu pulanga Fili e oe lau fa susu ma wale vai follow
whai o le sai ta si o mea whanga ma le su e so o ni tā sais tu so o sa mea la voi tu whitau ma whai e mua umala wai whale asi Whaasa mili mili mai e se se Whaasau i le atua ana Se i sui tu si lau tilo tilo Whaafau i nao lau nganga O matala umanota No sa o le tola ui tu malo Tupulanga ana tula i maia O le taimi le nei tatou Whaasa mili mili mai e se se Whaasau i le atua ana Se i sui tu si lau tilo tilo Whaafau i nao lau nganga O matala umanota No sa o le tola ui tu malo Tupulanga ana tula i maia O le taimi le nei tatou Ulinga ali i mawhai pule Amata mai mga manuia Ia maua le tofa faa le tua Whil fanile nuku mawhia fia Ia to aloto, tu mau le tatalo E manuia umau whaiva I ola pule tonu e whai so o se tonu Mo tama ma ainga Whaasa mili mai e se se Whaasau i le atua ana Se i sui tu si lau tilo tilo Whaafau i nao lau nganga O matala umanota Sa o le tola ui tu malo Tupulanga ana tula i maia O le taimi le nei tatou Whaasa mili mai e se se Whaasau i le atua ana Se i sui tu si lau tilo tilo Whaafau i nao lau nganga O matala umanota No sa o le tola ui tu malo Tupulanga ana tula i maia O le taimi le nei tatou
vai whamai, lo wola soi fumalele. Ia tato sawa vai, whamamale tausan, e mai sukatino puta whaalalo pauna, ka pista matku kama, whalawai na uma, i tato. Ola soi fua manuia. Sita ia, ti mai ngauma, e soi fua maloina. E kui vai whamai, lo ola soi fua lule. Ia tato sama vai, whamamale tausan, e mai sukatino puta whaalalo pauna, ka pista matku kama, whalawai na uma, i tato. Ola soi fua manuia. Ia tato sama vai, whamamale tausan, e mai sukatino puta whaalalo pauna, ka pista matku kama, whalawai na uma, i tato. Ola soi fua manuia. Ola soi fua manuia. Ia tui whaatalo whaatu fo i nei vaenga le tai au i pukalam whaanga solo le si ufonga le lau mua. Talo whalawa i le mamalu e lau whaafonga. Ia i lata umala o lo umwhaina mau ma le tātou tautua i lunga le tasi ono tesi ma le tasi whaamo. Ia whaapia fo i lunga le tātou app o lunga le Facebook Live. Ia ma lunga le YouTube. O le taimi o wha pitoa fo i mo le soifua malolo ina le nei tai au. Le fo i la umatou whaatasi ai. Ia masui mai le vaenga le soifua malolo ina. Le sunga ia Sarah Taptaala ia whaapia fo i le sunga ia Seiuli. Whale ula whatia lofa. Mātou tal noi vaenga fo i o le maisuka le nei tai au. Tā lofa lava ia lua sunga malo lava le soifua. Ia, tau whata, tā lofa nei tai au Savelina, mālo le soi whona le lei. Ia, mālo fo le whonau le nei tai au. Tātou tau nu mai ai malmanile, lofa, mai anga le lei o le atua. Ia. Ia, whata lofa atu fo le mamalu man pa i o le au whanongonongo le nei tai au. Iso se au wana lava o lo umaua mai ai le nei whaasala launga. Tā ua. Malo, ia, whaatai i fo i wa tātou whewa i nei tai au o lau sunga, Sarah? Ia, ia whaatalo whatu i le nganga whaaloalo, ia, i le mamalu o Samoa, a tō lo mawhai o na langona ina fo'i ia le uleo i nei tai au fo, i le whaasoa e peona i le tātou mata upu nei tai au, o le tūlanga leo le baba ai le maisuka, ia malona maona tūlanga i au ona o tātou mata alia ma mai tawina, ia whaatalo whatu ai i le nganga whaalo tele ma lol soifua. Ia, malo lava. Ia, tātou fo i lo whianga i male pisi o ngā renga nei tai au, ia ai o lua whionga i lava o wafo tātou po kalame. O le sa tātou tanu o lai aso tanu ai o ia i tōng tinga fōu vai i whala o fōu ia sa tanu ai se po maa rei. E wa ua i loa tau sa atong sai po i hiso fia sila fia lea vai ngoni i mō whala au ia fōfua ia i tala ngoi fo i lātou fō maa. Ia, tau fo i tātou ulau tātou i le māsina o le whaamanatu ai le maisuka i le lanulani a tōnoi. Mala o i se tātou tanoanga nei tai au. Ia whaptai Savelina i e moni le saunoanga.
o le masina la vono ve mai tausanga uma taitasi ia o le masina le whamanatu ai pe fotu ai foi ia ni whaailoa ma ni whaalawi loa mo le maisuka o le masina la atofa nei o le maisuka atoa i masina atoa Novema o le masina le o le maisuka ia malona whaalawi loa ina foi a o le aso sfulfa o le aso atofa lava lea ma le aso whapitoa o le Diabetes Awareness Day po le aso le whapito iai ia le whamamafa ia ma le tusilima fo i ale lalulangi i le tūlanga o le maisuka. Balo, se uli pets fi whapopo i le tūla, le vai? Ia tonu le ua fola si atu e Sarah ia fola sanga o mata upu. Ia. Fia tala no ina le nei tai au. Ia, malo, a tonu la tātou anga ilo iei le vaenga lea wai pe e se fulmana ia tātou talnoa o tamantua tau sanga umai o lon masina nei ia tātou talnoa lava le whanga solonga o po a patupatinga e whai ai le aso lea ia ma le masina fo le nei tāla whianga i fo i se tu atu lalo i le atunu i e fo i o mau le maisuka ia po a fo i vaenga e tatau ona toi wha le leia le wawa inga le suka ni vaenga e o le alwe wa i fo mai pia o tengi wala au mai e tuil toto wa tau ona farisiaki wa lea tolu masina po le ono masina ia e tu atu pia i te lua sauno i vaenga tāua nei ia whaptai ia a tonu o le e pei ona folasi atu le nei tau sanga foi ia ma a wala foi e anga ia ile fa manatu i no le maisuka ile nei tau sanga ia le ngata le lalolangi atua ia ai fa pe foi ani usila lato a wai ia o te talitonu o nei fa manatu i tau sanga uma e tele lava le au ngai ma wai a tatou e fa manatu mai a tatou tūlanga uma o lo o iai fo i se popo lenga o le lalolangi e winga i le maisuka lato a o a fo i ni fuafuanga o lo o fuafua ina po ni resources ina ia fesoso ani ai fo i tangasi taito tasi ia pei o le ala lava lea ia lai ona whaamanatu i tau sanga uma ia tūlanga ia ona o mai fo le ia tātou nei New Zealand o lo ia fo ia ni ni lātou fo i wa ainga i awala e toi whaalele i ātili ai fo i ele maisuka o ani problems po ni whaafita uli fo i o lo whea ngai matangata ia wā fo ni resources o lo tau mawhai lātou ina ia whaafai fia i nai fo i ele wa ainga o suka i tangata lava ia e moni ia le saunoanga me folsanga fo i wa sauno i se Yuli ia tu mai fo ila le whaatinonga ma le awala o lo momoli mai ele fe au ia peila lo tau la mua mo le lalolangi lava ia malana ba ai ia o lo ia ile whaala propatonga ta o le International Diabetes Federation tu sa la tau matafa i tu sol wha malu au pito mawalunga lea po o le tuntumunga le o le lalolangi atoa o la tau la manu lau ti o tau sanga nei o lo awe wha mua i le access to diabetes care lo no winga o tono le si lua tolu tau sanga a mata atu le lua awhelua tasianga le lua awhelua tonu. O le manulauti o lo awel wha mua le International Diabetes Federation po le IDF. O le mawhaia le ona maua e tangata le fesosoani ia maawale ngalue inai foi. Le vava aia le leo lato mai suka. Awai, o le maita watu i le tususinga mo le whaalau i loa o le tausanga nei, o le Novema nei. Petu sa e fase lau luas fulua miliona tangata o le lalolangi. Pe a fua i whaamaumaunga le lua fes fulfa. I sa tustu si ai, e fase lau lua miliona tangata ua maua le maisuka. Pe a fua la i le tasi iwa balu o. 1980 lono winga o se meo le fia lua su fata usanga tua nai a le vao le tasi iwa valu o mai lua fes fulfa to tono lua su fata usanga na se lau mai valu miliona tangata na mau el suka i le tasi iwa valu sfulu
Le o mai lona 2 sanga o tuana iai. Fa se lau 2 miliona tangata a fa tu sana i tau pasene. Fa fit 4.7 po le fa te si mal fitu pasene sa fa amaua i le tasiva man o so mai lava 8.5 to tisi fa aluaina. Tu sa fa aluaina lava le pasene twofold da tapo ia le fa tu o toi titi lava fa aluaina la faita wa fa i tangata o mau le mai so kalona winga e leo fo i se e leo solo muli po alu le kia reverse fo ile le fa tu pula i o numero tangata lo mau le mai so kalona winga la o lo tau mafaile International Diabetes Federation e whaata ua pēr ma awe le wha mua le diabetes care le whaata ua ina o le access to diabetes care lona winga o le wha mamafa fo ile nai nei tae au o le tā ua o lo maua o le fisosoani sa ili fisosoani po o lo maua fo i o awala e wha le leia mauna ia ile le leia vai ngolo suka a wai pefu ina tā ua ini whaasoa o tuana i atu e whaamaunia lo ta mai suka o le tā o le taimi tonu na e tauna o tino ua ia au tangata li umo mai suka e vai mai le tā amatanga a wai le tui fo yese matua i te lea o lea whai numera peo na tā ua sera i le mai le awhi se lau vasfule o mai le lua awhi wha le o tātou le lua awhi lua tasi ia a tono wa si tia fo ile numera o le o tangata ia o si tia fo tau o fai o tangata lalang ia tonu o si tia fo i male numera o tangata ia fia ile mai suka. But interestingly no pa fu ia ono le wato mel COVID fai tau miliona fo tangata ia o mau ai so i fu no winga o le a mata i tu fo i mata ina se fo i numera o le au tātou baba ia ile si se fu se fu tau sanga le ro manai pe le atu sa male o finanga leli ia o le fata wala le wa au mai o le mau o le avanoa mo le tau singa le mal vava ainga le o le suka atu no se o ngale i tau sanga uma a tatu fofo ia i foi numera ia wa ia nei male alu i lunga o le o mai ese e le fa pe fo la e na o le suka o lo ve fo inisi i concerns al tangat al langi i si fo i ma ia au te tonu la i le mai suka la valato ia o lo tele fo ia ni resources i mai tau sanga uma tau sanga uma o lo fai peso esu enga e ia ni fala au fo pe la fala au fo ia o to sauli nei vai tau ina ia fa au nga tangata ina ia tu wa ila no le mave ona afia i tu lango le suka po fa fita le suka ia pe o le tau longo lava la i tu langa ia o le au ngale na o le afoi o le fa mana tu ina o le i tau sanga umo le mai suka a tatou fo la iai o le fo i wa atu ai le tau sanga nei le se lau tau sanga talu ona introduce mai le insulini le insulin so o le tele fo i la ia o resources mai le tau sanga ma le vai tau ina ia fa fai ngofia ina ai le giving o le insulin a tata fo ia i le amatanga mai i le resource po equipment singa faunga o le fainga tai mai e fa atu fo tangata i le tete leonila umi onila ia sausa wa ia i fo inisi swinga o tau feulolo ia e o mai lai le vai taimele nei o patua fai ngofia lava ia le giving pe ole o tulanga ia o lo ngalulue ai pele lalo langi i resources ese ina ia fa fai ngofia i pe tangata ona fa au ina pele va ainga o la tu soka ma nei el fa longo atu swinga mai le amatanga na ia le me se foi le
Te leo nei tau sanga talu na amata le tui o le insulini. A tono wa pe whawhaing tau na tau anau istanga ta oile wa e o le insulini pe hona lua tal noai te leo isi pokalami. Ai lopo le mafuanga na e whaing ta isi na talia. Sa le ia sa no nga wa o vai tau ia o le ai mai tau e tangata le umi o le nila ma le lapo a tonu fo a fa pe atu o le nido ia ona va ai a fa ile o le tui o le suka ia a o isi tui ia tato te vai bensini ya so ia e pela o tulanga na au mai ia e tangata pe a fa pe introduce atu o te tau ona whailo tui ia o whawhainga tāna i tangata ia ona tau mawhai a lea introduce ai ia new equipment sia wai ai vai tau nei e le o tu e pei o le suinga lava o le olanga ia e sau ai fo i luma ma le ata mai o tangata i le whauina o equipment e ono whawhaingo fia ai ona ulu fale ia le manatu i tangata i le whaavaengo a wana i whaafainga tā i tangata ona foi ona i oe i ni tūwhitinga i fia whai mana ia le ono le wa apa le saunoanga i le tau se mau tau sanga ulo ino tasi i palua tasi sa maua i le insulin le insulini ma a mata me fo ilona fatu malona nga i mai le lalangi o le wha mawhala o e fia o pe se tala i le tūlanga o le tausanga le nei e eila le mai tau a le IDF po le Federation i nei o lalangi o le maisuka e ui lea se lau tausanga talu ona i loa i lalangi masala lau fo le tala ma le whaonga aina o le insulini ai fai tau miliona lava tangata isi vaenga lalangi o la tau te le o maua lava le insulini no na winga e iei vaenga o le lalangi e lo tamau ainga ma mawhai ona o la tau whaataua mo la tau watu no ia insulini a sapalai nei ma fai whapaanga ia ma fatu ma winai le access la le nei le ono fa ma mafai le IDF le mafai ona le AVSA ia le fatua oi le o le maua tangata o le fesoasoani e la vea ai pe sanga ba ai pe la to mai suka o le pe la le saunanga se yuli o le manu lau ti la ve mal fa atu bunga o le fa ma mafa ni tau sanga ina ia fatu ma wina lo malo lo ina lele peila e mo i le atelenga i lalangi masana fo i mai tau mai ai fo i le li o i tonu au New Zealand pe a fai o le la tatou wa ai la vai lo la i lo tatou lo toi fale le i Aotearoa nei malana fo i fa mamafa wai pe mo mua o le maisuka o lo laua lunga i le whaatama i o le whatu, i le whaatupuina o le tauaso po le pōl vai, o lo whaatupuina foi, o lo ave foi ma tūlanga mua o lo mafuai, na ta oto ma ave sea ia a au po vai pe o na mole sila fia le atu no. O le whaamuala na tātou i nei New Zealand, o le whaamua New Zealand, o manatu New Zealand. O lana manu lau ti mole mai timing nei o mai suka e o whautala ina step up for diabetes lo no winga ia ta lo step up e o step ui vai ia lo no winga o le wha mamafa lo ave vai au wao le mai tau ale New Zealand scientific study of diabetes po le li o New Zealand nei o la toto mai o le wha alau i loa ma le baba ai o polisi mo le leia baba ai leo mai suka NZSSD o le tamawhai le pui le ta o to vai e pela e le pitanga o lo tania ina o le babi whaonga le insulini ia male malu pui o vai a tono le asa se taimi fo le tatu pro kalame o na whaasoa lea i vai ngai au na mata i tu ia maano fo i le tangata mai suka i le baba ainga leo na au wa te leo taimi e ngalo fo i lele o le ngalo ia taita le tā o le fofo tabai baba ai po ini manua ia tono lau i es fasoa ai pe o le whaapopo atu le nai le tūlanga o le se lau tau sanga o le insulin i le taimi nei.
Se lau tau sanga tana I le insulina no winga wa. Sala lau tala leo le insulina. Wa te rea tui tau sanga tana I le mai suka lalangi. Talo na afia I tanga. Ai, ole a foi. E peila le theme le I access fo ngale a tano fo ma fa iai. Ile laki fo I nei atunu o tātou te iai. O lo fa whaingo fia ona access mea uma. Ai ona o le tangata ia le wha o ngā ina. Tātou fuafua le e isi atunu. Ia e pei ona sauno ai Sarah. Ele o mai nei ia. Ele ia o iai ia ni insulini. Wan ni nai treatments o lo mawhai ona lato mawaina. Whapewhia nei tato atu motu Pasifika e tūlanga le. Ia, le la e pei e te whesili mai. E pei foi la o Samoa, e mo I lava o leo wa iai ia ni ia treatments e ili mai suka o atu. A o resources po equipment se whaana. E pei foi la ua tatou tal noai fo le insulini. La ua maua insulini fo I Samoa, ma ua whaanga. A o loo whaanga ina pea ia le syringe. Which e le o maua peni, ma le whaingo fie le iai ia ni usila lato. E ia atonu iai se taimi o iluma. Ia ole fo iai ina ia o iai it depends sala le tamau ai ngole atunu ai ia o tulanga ia le alu lum atonu le o mamau ale sa mo le ai muli mai ia ai anu ia la ia ni sila lato o lo o maua ia le tele o famanianga ia ai e le tangata lava ia malana filifilinga e whaonga ai. Mana ia te... Pule stafu ne la runa ba. Sao le mea. E pauale mea ia tamu whai e whaonga pia wala watu ni soifo maloloi nei tūlanga o le wawa ainga le le o suka. Mea i o siaki tūlanga whaapea. Ia, o ala nisi vaenga o lo o whaanga solo mole nei masina fo i le wawa ai ia i po o le mea o la whalau te lenga lawa ina ia wawa ai le suka tūlanga masani ia tau sisi i taimia wala au mai eile fo mai ua tauna whailau tauna ua toe siaki ia po ua toe sui po ua whaopopo le si vaenga o lau whala au pe ua avi ese ua le tele o tau singa o lau suka Mana ia sili a wa le mai tau atu foi tu singa mal whalau I loa e pe yuna ia ili masina atu nei ia ele o sala ese lava le theme po se tu alalo foi tu singa nei ia ma se tu alalo foi ai ma o nei e pe ia ile tau ma fatatau fa ngai yo tatau tino o tu so lo ave ai o le sila fa ma fa le te vai le lau le tolu mai ia le au mai ngole o le moling o fe au nei mo ila tu lo tau ma fatapa ina ia tu le tau matapa wafo e si tia tu ai le maunga le tūlanga I o ai le maloloina o tangata pe a whai polona le maloloina o ina fo tangata I se taimi o lumanai pe o le filitolo mai vaenga nei I lapata inga lo au mai ai le o sala ese lava I ni tuala lo fo I wa umona whaafonga ma whaailo atu fo I le mamalo le atunu I o le tamalava o le pōle o le tau mawha ia mal whaanga I o le tino to e mana tua I o le newa o mai le le wa foto mai fo I le tau mawha na whana I o le taimi fo I wa amata na wha sa o au ia e amata o na whaanga I o le tino ma whai sa balingo le awhia whioloa daylight saving a wa teile le mo umia na au pe o wha mamawhana o lo au mai ai mo le loto I whale I atono o le lave mo tātou I vai taimil nei o na o pe wala walunga mea uma ma ame whapo moi I le koviti pe la wa tau le lango nai le leo le o nei wha mo moi e pe o lo wha o ngā ina le aba noi pe o nei fo I se manatu nei vai o tāpena le o mai fo ina ia tue whang pe le tāu o o nei masina no ve mai atono atono se mafofonga ta taia o la faunga ta masina ia te mai una ile ai mai se lava ia ni se
paenga fo nei e tuli mata ia i le fa le ave pe fa mo wa lo si tia no mira lo si tia pe no mira o tato fa na o lo mau le suka i o tato fa na o tupulanga i o tangata tato i o tino matu foi wa mata foi o ile o fa tia la val foi no mira le mo tato la ba nei il tato lo toi fa nei pulinga fa fa mai a Capitol Coast mal halani O le siva o le tu fa longa tu le vai ngale te lu ta o le au fieme fo o le tau longa pol tu ala lo ta file o la tapa e pe o va soni ta vai atu i le fa tup la i o le foi numero tamai tia onga ia a o maulunga o le ta o tang fia ia fai le vaping pole ia tonu o le tau fa tu le si tu le tau ia le fo ia mal vai longa le si tu vai pe o le ala fa mai ele fa pe le anga tele a le ala vai mai fa momonga o tor so fo malo lo ina le ai fa fo si tu tu sa e moni sa no anga lo ia fa momonga fo ia fa moni ai ele ese lava ia atunga lunga ma vai ngai o lo a fai nai ele so fo malo lo ina pe a fa tu sa ia tapa male vaping ne lo fai te mine ia tu ta tia tu la tu lo fa you know ina ia fo mama be ia vai nga ai me silio le wa va tu tau longo e o le tau fai na ia fai tia fo pe tau fai lava ia tu ia vai nga ina ia so ni nga venga le ole fai tingo nga singa sene ia fia ai ia me se lava o le mai suka Ia tano ele o toi po pe li lo fo ia fautuanga ia mai le amtanga ai ile nei vai tau ona ole masina le nei ole diabetes fo ia e vatu ia se tu alalo ia te oto fo ia lai lo ole le va ingola tu suka ina ia o va ai le fo mai ona o fuala au ia fo ia wa iai e te tau ona we va ai le fo mai ia ona ilunga leo le fo mai fuala au ia ina ia tau mo fai e atonu ia se swinga ile mawalunga ai lo suka e pe o se tau longo atu na awa a fa pe o le te metformin ia boleva na e inuai ia olo o ape lua le tai au lua le uli lua le afiafi ia e tatawana e anga ia tu le fumai olo o iai le fuala au fo ia olo o mix saila le metformin ia male si tu ainga fo ia wa iai ina ia fa ingo fie ona e una e tasi al fuala au wale to e tele ni metformin ia ale wa tasi fuala au e te inuina fa opopo ai malesi fuala au e fa ingo fie ona pa uailo suka ma ua le tele e foni fuala au ni ia atonu o se tu lalo na ile masina nei ona o le ia tato fuala au fo ia wa iai ina ia o atu va aile fo ma o lo iai nisi awala lelei manisi awala e fa ingo fie ina aile va ingo to suka ina ia fa ama wala lo aile le mawalunga o lo iai ile nei vai taimi awa atonu se tasi fo ilea awala e fa inga tai ona inu fuala awa isi ma va ai o le tele o fuala ia alo iai fo ina ia swinga lelei e tasi ai lau fuala awe inu ile tai au ia amana o elua ia tasi le tai au tasi le afia lo o au fia o mai fuala ia sa e inu malo ia tasi na tu wala lo nei ia o va ai fu ma o le no fo ia malo se i va vai a fo il tato tanonga ia na toi fa wa wailea Whafofonga Samoa
ai sema o si au me aula au a wha moi moi tō whātu tōgi o le a o moti i oi tō whā oi la udia o le a mawai nei taua toi lili ulau ma whau whau sa ili se tasi e tawanga whau o le a se ulau ma ai anga i le au ainga i le tai ma le ulu moena e malini loi mata tangi o lo uanganga ua tu malu se mai le palapala whaamanga lo ita o le tamata leanga oi tō whā oi la udia o le ama vai nei taua toi lili ulau ma whau whau sa ili se tasi e tauanga whau o le a se ulau wa ai anga i le au whanau pele pele i lo uanganga ele whaia so uloto i le tula fono tatou tupea i le sili sili ese e pule i le whaaola pule i le ave ese i oi tō whā oi la udia o le a mawai nei taua toi lili ulo ma whau whau sa ili se tasi e tauanga whau o le a se ulo wa ai anga i le au oi tō whā oi la udia o le a mawai nei taua toi lili ulau ma whau whau sa ili se tasi e tauanga whau o le a se ulau wa ai anga i le au o le a se ulau wa ai anga i le au Ia pe ona o tō whaafonga mai o lo mātou talatanu atu nei po i vaenga o tai au. Ia masunga ia se iuli whale ula whatea lofa. Whape whale sunga ia sira tapta ala. Ia talatanu alawa i vaenga tā ua e toi whaamanatu o le mai suka. O le ana ngata man tatou tanoanga i vaenga tā ua i e pe o le toi whaamanatu iai tau mawhapaleni. Tu o le ula ula tapaa. Ia whaatau whaiwhaanga ioi le tino. Ia ai saita ua lava i le amatanga le porkala me se rama ula le vaenga le i le vavainga le taipela o le manatu au tu pol manu lau tia nei tau sanga o mai suka pe o le vavainga le o vai. Ia ona o nisi o tātou tangata o mātutua le fo ia afia le suka. Ia pola fo i se lua whaalau te lenga o le vaenga tā ua i le tau singa le o le fo i. Tūlanga o seifua maloloin? Whaatai Savelina ia. E moni sau noanga pe o whaamamafa tātou i nei New Zealand. Mal tātou manu lau ti. Ia ole wa ia leile o ao ia po o lofi vai na ia whaafai ngofia le whaasau atu. Ia pe ole
pe le baba ainga I o vai le taimi nei wa ye taimi fo ile e ngalo ya ta ital nei ona baba ai le o te vai e pe le taua o le fai mama sani ia so o mal tangata mai suka le siaki o na lofi vai mana tua la ye taimi ia e mai se pe fo na ye fa so I taimi o tona ia tu sa o fo te fa so I tu langa la matia o isi vai ngo le tino mana tua la o le suka ia fa ina I totono ni tausanga se tele ia le whaalongona o alofi vai lo na winga o le awhai atu ia pe la bea I se whao po se mea maai e iei taimi e te le langona ai ua whaamanu alia lo ia o ahau lo na winga la o le whata awa ina o lo baba ai pe o alofi vai ia po au fo I aso uma ina ia whai mamasani a whiu whawhinga tā ona e baaya pe loa fo I o alofi vai e mwhai ona wala au se o le whanau ina ia fesosoani mai wa ye taimi ai e mawhainga mo mia na au mai ni wha ata fo I nei na ia wha ata I la ma e lo atu aile ia loa lofi vai la ne a wai le na ole lofi vai vai e vai fo I vai ia le vau lesi tamtamai vai ma lesi tamtamai vai a wai e ia vai nga a fai wale o le mango fo I le o le pau vai ane le whafonga anga le atu no ia ona avea lea ma wai ma fai ona toa ia e ma fai fo I ona avea ma fuanga e ono for lele e ono it can cause an injury I le vau lo vai fa manu ali ma fa manu ali ai pe a fa ia ma tona ona mango fo lele pa o tato lo fi vai e ta ua la no tato mai ta wina vai nga po swinga nei o tato vai ai mai se pe a fai o tato ile o mafai ona fa longo ina o tato le to e langona ina o le to masani fa longo atu ile tinga le o vai te miuma ia ma manu a tu ia pe la bea ai lai lo langona tinga ia vai o ma fai fo ona sosoani I tausanga nei e fia o la watu ia le fao ai ona talu ai le o langona ina le ta oto le fao te tono le vai se vanga nau ai ona o I le tangata sa mafai ona sosoani ina fo I tausanga ona talu ai o le mafai ona tui le se vai o tangata fato I loa ai o le ile fao I te tono luna vai ona o le ai a tono le e mawhai ona o le tūlanga tū ngāle nā o le ano fo I le e vaai mawhai na masani le ano e vaai a lo fi vai taimi uma ia alo le nā fo I po le tu ia o laua la bea po se leia I se mea maai ia ai le o ilo atu mantua la o le manua nei o laua a mata ona atia fo I le mai suka ma breakdown ma faina ma sosolo le a faina I tutono lo fi vai ia e talu ai o lo mamau mai malauwa ai ia o le nā la a fai e tuai o na fato ai fo I mamasa ili sosani pio na ele manu lau tia lalangi access to good health to good diabetes management ia o I fo I la tasi lava le vai a fo mai fo I bea tau no atu o le mana o mia lea o na whata o tolia e mana tu o vaenga nei e mawhai o na tau fiofi e mawhai o na te iai pe a whai o lau maasani ia ma lau maasani fo I o le siaki I taimi uma ina ia wha maasani ma whai I taimi uma o aso taita se a me se taimi o lea la ta o tui malolo ia taimi fo I e whaamalu ai whaamalu wai pe taimi le leina e fufule I vaenga I o le tino ma wawa ai pe se me o whale tonu e iai ia le whaapunga e maasani lava ona whai mai e tangata nei mai suka le a e tau mawhai e fisuasuani tūlanga ia I le vaenga o la tau vai e whaapea ia o leona la vea alo o vai na toe hi o la apai le a se mea o whaale tonu a tata ma whawhau ile tūlanga le lai o la afia vai o whaafita uli ia o tasi le whaafita uli o le maisuka o le e tau o le neuropathy po o le whaaleanga ina I o ne ura
o lo tino. O lo na winga la. O ile end stage wa a mata ona fiwa tautonga fitilo isuka wa halu lava ilunga wa afia wa e alu va aile fo mai a my blood test wa le fai au test au checks fo i te alatu wa ai ia le e omi ele fo mai po o e langona se mea i lalo lo vai o le au ngale na o checks ia o aile fo mai e check i tausanga uma ina ia su e atua po o e langona lava se pe atu yatu ia lo vai a fai wa e a mata ona e le langona ia tūlanga ia o le a fuanga na o le wa e maua i le neuropathy o lo na winga wa a mata ona whaaleanga ina ne uro o rutino o lo na winga la a o la ina na whaasolo le toto lo tino o lalo lava i o vai e muli o na o ia i le whaasolo ngole o le toto man tua fo le toto le e wheanua i maavele o kisene o le o kisene le bave ai ona hi o le apse manu o i lalo ngoi a whai lao le a maua o i le neuropathy po o whaaleana ina o ala toto ia o i ne ura ia o whaawhainga tā ona toe o ia se toto i lalo o vai e whaawhaingo fie ona e la ngona ai mea e la ngona pe ati ngā e la ngona lo vai pe ala vea ona vave lea ona tonga fitia ia ma vave nga toe heal up a o le tūlanga la lea e tele ina e maua loa oe ai a whaina se ia lalo lo vai pei ona whaamatana e sera tūlanga ia pole se ia tolo se e vai la e whaapea o ia lai lele a la ua olo ia se tama i maa po se whao o i tutonu ia na whai a le mabanu a wafo e tele o toa la ngona o le toa la ngona na e a fuai le inchulea ia ona tau mawhai le tape ua le mawhai o le tūlanga la e o iai ua susolo ale infection ia e una whaapea mai fo mai i o le ati pilo tama i mai vai ia po o le whaapea fo o le ua susolo mai a ilunga le ona la tō ia ngai ua le whaapea ia o le ati pila loa e o lo tūli pei o inale ngata ai o fea lava ngata ai le lo langona o se mea ia o ina fo i o le a mata ai le e pei la o tūlanga e pei ona tā ua e sira le au ngā le puipuia ma vave ona tonga fitia ai mai se lava lo langona ma le langona o mea i lano vai ai mai se a le vava ainga o tō ie ma isuka tau mawhai ia fulu le lei ia vai iaso uma ma tau mawhai ia olo le lei ni kulimi ina ia awane iai ia wa iai foi tūlanga e mau i pe au inga mamango lalo vai ia ua mafia fia foi inga le vave na mafia fia le pa e ua i foi ona faa faa le angai na ai a o le tūlanga ia te tauna ia i fulu fata ele ia vai yaso uma ia ma a fai pe ona ta ua zero e ia nai disable e mo ele i matutua a ua le mawhai ona o tūlanga nisi mai o a fiai ia ua le mawhai ona o ilano ia o e nai le fale o lo o ia lau ma ta fai o ile o le mai fa le le o tūlanga ia ia whaafai ngofia nai a wane ia nisi popo ngā tia o le tangata lea e whai o le fo i mai fatu a le fo o le atoe o isi tangata e peila o tangata i o whamamatoto e tele no tā latu ia a tono o lo whaape ia o le o whaamamalo o toto ai mana tua o le ua le anga le tasi lea o whaafitauli o whatungao o lo o tau mawhai pia
e whaale leipea awane ia le leipea le control o lo suka le leipea le wa ainga o vai awa e iu na afia foi ia le whaasalonga le totu ma whaale angaina o lalo ia nei foi lea ina le anga lo fatunga tipi lo vai le anga mai lo fatu o complications po whawhitauli umaia e o le tangata mai suka pe a whai o le ale le lei o na wawa ia le lei ia teila o na tala no atu Sarah i le wawa ainga le lei o vai so o se tangata pe whapea o lea e te la ngona mea ai whai pea tu anga pea e wa ai le lei a whai wa umia tingi vai le leilo walu le podiatrist e oti pe a whai le ma whai ona e oti le leia ne te ua oti atu ai oti atu wa atu langa ia ai mai se ana i tangata matutua e le oto e le lei fo ia tingi vai wa amata ona whango le tingi vai la tau ia ole tua lalo o le podiatrist awa o tofu mai uma o nai ma fai na fai nai mana o e ave o e fai sau apona va ai le podiatrist ina ia va ai fa le leo tingi vai tu langa uma fa pena ia pe o sa popo inga ma se fa popo nga na Sarah tu sai fo i male theme po le leo tato iai mana ia ina ia to te patasi lava tato awa o tu langa lea i le iai ia feo lolo ina ia lo tau mawhai e a puti mai lo vai pe au ina lea ia awa e le mana tua fo e vai taimi o malanga tua i fo i Samoa i tsunami ia e nai tupulanga ele e batu tua ia atonu o lele i lava lele fo i oni mea whaonga ina ia awa o nei e tau mawhai lava e a puti mai lo tingi lo vai po tamai mai vai awa nei ni vave ona ia ele o lava lani tu langa wha pe Samoa ia ona tu wala ia e wania ona tipi ale le vai atonu i mawhai ona whaasao ina i pe ana whaapea e a foi e lava foi ia atonu ne vai tau awa o whaisina le vate foi ia atonu o laua o update foi nasu langa i Samoa pea e sa o lele ia i nei e o le whanono watu e o le o tinga o lo watingi vai o tangata mai suka o le la mai e mau o mole sosoani ma tu na pena tatou Samoa e le sena tu langa e la ki foi pe mo se o ti tingi lima ma tingi la pangal se la lu silia tu la na la matia ia wa te man tu fo le wa tu tsunami le la sa i le diabetes clinic ma sto ina ia o le la wa tu mo tangata ile potu lea e wa ia no o la tu lola ia o tele nei tangata matutua ia o ta va ai tu nei la ia o isia mai ele ni se vai ia o la o me la le na fai o lo walu e siaki o la tu vai po fa pe ima ia ma o ia ile va ainga le o la tu vai ia fai ni se vai o no le o ia tu langa fa pe na ia mata mo fai ia fulu ia so uma vai ma o te tingi vai me va pena ina ia awane i vave ona a afia i tūlanga i o whaleanga i neo lalo vai. Ia wale salo malanga o maa, ia ona sa wai foi ia le au unanga sosoani na vai taimi sosoani a Samoa vai taimi lua fe maliva vai taimi tsunami na watu na tsunami ia telela foi le mai ta winda ole ia ono le wa fai si umi atu o si lia ma le o fia sfulu lua tau sanga tu tau wai
ia tonu e pe sa no se yu le ia talusia wa solo iluma ia le teknolosi ia po le tulanga fo il siti o le au nanga i tonu se tata wa tonu ia tonu le mate manatu atonu ama retire ia tonu retire e la suai o le ala te vai mai e pe o vai la awai e le fa mai Samoa e le suia lava insurance ia ia e o fo lai fala au ia o te le lo fo pola vai tau o le au o ai fala au fo ia ina yo tatu tangata i Samoa e se le au ha o le ala tato uma lo o mau suka i nei tunu fa o ngale le fa ngava ai le fo mai ia fo va ai le fo mai a via a le fai bai le fo mai fesili ai voilà au fo ia no fa longo o a bla bla ia e ma fai ona e fa manatu fa manatu le fo mai e ape asuia o le pe mata e ia se afianga o a fo ni mai o e mawai e ia ni ona fa le tonu e la ona e le no a wa ia ni me e le tau ona e no ai fala au ai le lava lo wale fa sili ona toina ina ia control le lo suka wa o lo ia mai fo ia u fa ngaina wa va ia le ma le sa ilalo o le mawalunga o la to suka control o la to suka le wa ia fala au fo ia ai mai se fo la le tui le e tasi le vai aso le dula clutide ina ia fa e tasi le vai aso ai mai se o to ngata ua overweight e mana ia lava ile fa fasili ia ile fo mai po e mani foi pe a fa ai lo le sai fa fonga mai e fa so atu vai ia a tu mai foi fatino nga luenga e fai foi una fato ai mai ona fai al fa fasili mai fo mai ona ne saula o mai le e fai na mai fai e pe fai ona le control le tangata le ia pe tu langa ia fa ai lo atu ai a watato te no fo ai aro vai lo fo mai fesili e fa manatu awa le sita o le fo mai lai pisi o ele o pa wale bea ia le fo mai la talavai ai fesili ia i talavai fesili ia o le ale mawalunga o la test len na fai ia e le te fia i loa e iai ni fala au fo ina e ono mawhai ono fisosoani ia tia tūlanga ia mana ia te tu sai fia tangata i tono New Zealand o lea e a fia i le vanga ta oto ave e se vai pe a maua le mai soka o lo ia whamaunga o le whaalawi loa o le mas ia tātou i New Zealand nei pe tu se male ono se lau tangata i le tau sanga ono se tau oto vai o se numera mawalunga te limo se numero lo whaatupula ia ma whaawa o pia no na mawalunga malo na se itia o le atono le ato e fo i mai la ma tamu whai e whaapipi i le autu ma le sinio o nei whaasoma e ma whai al tangata na pūlea ma tau fiofi lia bahenga pe a fu il teknolosi New Zealand ia ta te lo wha tususaina ta itai e Samoa o na ese ta mau ainga ia e mo New Zealand te le avanoa e ma whai e tātou e me se lātou lo ua whao maunia le maua il suka o na tau fiofi vaenga nei ina ia one i toi ono se lau lesi tau sanga ne ia pa o mai lalo ili mwhai lau na mata no atu peto o fio nao no se lau tangata Pasifika Maori pe o le tau whai mata ai whaafala fo i nei e lea whai ingo tangata ili fo ino mera lea hewa pe o tūlanga ia e toi whaapopo atua o oe lava iai e le whape o le a mātou toftu le atu taimi uma mātou te whaai loa ma mātou fesosoani atu i ni si tūla a o lau tau singa i mea o lo o mātou avatua e fesosoani ai o lo o iati oe lava le tūla a whai ia le la a suila o lau tau sami ia le lei o oe lava i e tūla le nai tu ai a fai awa e manatu oe
le ai ki le fiestui o oe lava i ele na ai a fai o oe o lo o fia o la umi le nei lanolangi te tulong a wai o mai a tatou nei tulanga a tatou te fiwa ai a tatou whanau o te tupu whanau o whanau ia tatou tau mawhai ina ia tatou au lia umi ia tausanga i le wa ainga le leile o oe tasi lava le ola tasi le lua le fitu ia malo whaftai lava mo tatou po kalame nei aso ia ona o tatou taimi ai ia manuia fo ia tapenanga uma whaamanu o nei masina o le tausia ia mo fo i se ai o le taltal no pea mal whaamanate o tatou tangata i le nei fo i ngase ona le tatou te mawhala mal COVID ia awe ne i ngalo le mai suka ai malo lava mo nei aso ia pa malo whaftai pa malo lua te foi a fai o ia se upu wa sala ia o tūlanga lava e whaapea lava ona o le tau mawhai ina ia whaafai ngofie ina mauru whale ina ini upu foi o lo mātau mawhai mātete a o ina atuai e winga le mai suka ia ai tātou au lia ia le māsina fō ia a tonu toe le o toe mamau foi e le o pe toe tasi e foi se pol kalame le nei tausanga ia ona wha uma foi lea ia ai tātou tau whai tātou te o atu lea tausanga fō pe a whai o le ale lele ko viti malo whai a tātou ia ai manu ia le nei yase ia na fufuanga uma ia te o tau te o tas ia o tata longo mas faulava ia tu mau ia moli atolo whaanga Samoa ia manuia ma no fa tai no sina vai muli lava le istanga tale na fa so tai milunga fo tato penga to failangi le o le to lo pole YouTube pole Facebook ia le au nanga le so so ni e o tia tingi bai ia le pesa tarsanga mai fa matala mai bat fo foto ang pem fena ma wole au nanga le ma fua ia a tonu ben matal no ia ia uma tatu bokala ia fai lava na vala au mai ia ai e fai ona so sonia toia ia serama se yuli le vaenga ia multai nei fa tai lava le fa forma tatu bokala me ia ai fa so i foi mol nei taimi Whafofonga Samoa Oa uneo I moa O le toa ua lewa Lauti ai sema O si au mea ula Aua wha mo I moi Tō whatu tongi O le a o moti Oi tofa oi la udia ole ama vai nei taua toi lili ulo ma fau fau sa ili senta sia taua ma fau ole a se ulo ma ai anga ile Sema ile pala pala Faamanga loita Ole tamataleana Oi tofa Oi la udia Ole ama vai nei taua Toi lili ulo ma fau Sa ili senta si e tau anga fau
ele faia so uloto ile tula fono tato tupea ile sili sili ese e pule ile faaola pule ile avese di oito fa oi la udia ole ama vai nei taua toi lili ulo ma fau fau sa ili senta sienta wa ma fau ole a seu lo vai a mai leau oi tofa oi la udia ole ama vai nei taua toi lili ulo ma fau fau sa ili senta sienta wa ma fau ole a seu lo vai a mai leau ole a seu lo vai a mai leau Silly, silly lover, ola silva moni, fa asamo, fa amale ene, awale ni noitene, ai fa atasala, la matata, ole ole Maria, awale kisao. Alo alo mai potas di mai tangolo alama ilau ni foti matelo lau au mai se fangu mafa ila lautino atoa la eloi se sia Samoa, você e toma. Tau sou sei, ile au se Samoa, passa o fa solo, ise ula fala, moe mai, mae tuli susu, mae pota si mai. Ole soa iliti, ua oli oli mai, fa atau pati sono, i ila mai lo natino, wata ela natatai, te ao solili, e ano mea tele, songa initi Samoa. Tangolo alaga ila unifooti na telo
tua lolongo le fua ma le pao. Sa tua la tula I mai a sautao. Tui sa vai luku pe moni e ala u whalongo. Ta fia tauli ai sa tu whangai so malo. I oi Samoa, oi Samoa, ea ea sau whaafofonga. Toa fi mani e isi o I tulangi e. Ua e masani I le ai niusami. Samoa, oi Samoa, pea ea sau whaafofonga. Toa fi mali e isi o I tulangi e. Ua e masani I le ai niusami e. Pi oi Samoa, Samoa, pea ea sau whaafofonga e. Toa fi mali e isi o I tulangi e. Ua e masani I le ai niusami e. Ua e masani I le ai niusami e.
au mai heremoni e wa tolu le alofa ilunga o ki peona.
So say ile pua Samoa pesu isaula le moso oi manongi fatu sau pese ini pese la malie fia fia gana esele mata ofie angi mai fisanga tata tamai oata le pua Samoa e mo omia e tamata eselo la lele
ona po Male peta wa yo malo Ai amuri a Samoa Taulo tolo na olanga Ela lola ni ne ona po Male peta wa yo malo Ai amuri a Samoa Taulo tolo na olanga Whawhetai te leile atua Lona alofa tunoa Na te letu la foa ina I tato ia soruma Whawhetai te leile atua Lona alofa tunoa Tele tu la foaina Itato ya soma O te pese atu mawhaina Lunei no to whanoa noa Ia manu atau o mai Tato tele masani ai O te pese atu mawhai boa Lo nei loto whanoa noa Ia nganu atau o mai Tato tele masani ai Whawhetai tele le atua Ilona alofa tunoa Na tele tu la foa ina I tato ia soruma Whawhetai tele le atua Ilona alofa tunoa Na tele tu la foa ina
sua maria i le ai e fai mai. Peta lainga ia ata mo te ai male afu. Ai leo le tau toto, mai fai whangongo, mai lau fai lele le saulo malele. Eani o le maumanga, masina mana ia i le po. Tango i tau so atu sa moe moe loa i le pao. Para mai o le tai au, whaula i awena. Eisi tangati sau ni si whaparenga. E sua maria i le ai a whai mai. Peta lainga ia ata moe te ai mare afu. Ai leo le tau to oto, mai whai whangongo, mai lau whai lele le saulo vanele. Rainga ia ata mo te ai mare afu. Ai leo le tau to oto, mai whai whangongo, mai lau whai lele le saulo varele. A whai te loa maa, tūlo totoa, palangi leo sina mea, whato te tope ai o ilunga. Opa te liwa tangata, mare pia pia te leo loto, patai ua umatu le whasau. E sua maria i le ai a whai mai, peta lainga ia ata mua te ai mare afu. Ai leo le tau to oto, mai whai whangongo, mai lau whai lele le saulo varele. Sau ia ta pia pia le teni mana ia paanga lo mau paala vela ve pese mai ia e mata ata be vai la miliona umalava i fuma sau ia ta pa to pa wala valia o te pia se pa tau oloa ai mata ata tau si be le no va i fa mata ngata e si sau lo pia i o se be o te fa mo o he e tele di supa kona pata pai a telefo i mamoe i sau ia ta pia pia le te mi mana ia paanga lo mau paala vela ve pese mai ia e mata ata be vai la miliona umalava i funga sau ia ta pa to pa wala valia le pona le ngao le mutu o so ua e tangi ai pa a pe oe o lo au le o te pepe i ai ai ui i le sau ia ta o ua e vai e sau ia ki ta pia le te ni mana ia pa anga lo mau pa la vela vea e pese mai e mata pe vai la miliona umalava i fuma sau ia ta pa to pa ua la valea o te pia se patau o loa ai mata ata e tau si pele le longa vai papo mata nata e si sa loa pia i o se me o te fai mo o e tele ni su ko na mata pai a tele ko i va mo
pia pia lele te mi mangai Paanga lo mo paala vela vela e pese pese mai Mata ata be vai la la amiliona umalava Ifuma sawia tapa atopa wala valia Ifuma sawia tapa atopa wala valia Ifuma sawia tapa atopa wala valia You can hear your 5 selections for a quarter and somebody else's songs when yours are through. I got good Kentucky whiskey on the counter and my friends around to help me ease the pain till some button pushing cowboy plays that love song, and here I am just missing you again. Yeah. Please, mister, please, yeah, don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah, if you know what I mean, I don't ever wanna hear that song again. Ana o inani tupe itaimi uma Beva inaila e afete saili imaunga O te tauto atula upele olo uola Olo ufatu malo utino maulangona Aiuilea o manatu umaia wanao semiti Mana onga lea nganga moe iso se taimi Now se atana e tua ina ua e alu Ma se pese mali e fa malu e lone fatu Fa amole mole La ubele e ua olangana ina Uinga ole pese sa e usuina Ai ua uma Fa amole mole Anga e tapo ie ona Mama na tui po yolanga Na watale lava polonga Please, mister, please, mister, don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah. If you know what I mean, I don't ever wanna hear that song again. Please, mister, please, yeah. Don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah. If you know what I mean, I don't Samoa, if I too low now, I knew what to obey. Samoa, if I too low now, I knew what to obey. Obey love, I find it. Samoa, woman, Sophia. Samoa, if I tell ofa, Usimai, love my moa. Samoa, if I tell ofa, Usimai, love my moa. My own setanga, say, Fafia, Tupulanga. Tupulanga.
siva mai, música Maria. Oh, oh. Siva mai, música Maria. Siva mai, música Maria. Oh, oi siva mai. Siva. Oi lue mai. Lue. Oi ata mai. Ata. Oi oso mai. Oso. Atongie, no atongie, atongie. Atongie, no atongie, atongie. Atongie, no atongie, atongie. Atongie, no atongie, atongie. Aesi fa kulo itangata pe tu. Nessa vali e fatena ole Samoa. Eloi le ngangana kulo lava. Fa mole kulo lava. Siva mai, música Maria. Siva mai, música Maria. Oh, oh. Siva mai, música Maria. Siva mai, música Maria. Siva mai argenge, siva Camilo pe wa ya Michael Jackson, ese ngai ngakuli, ale fonga ese umi, aste ala asikama ale kulai mai kuli, se kufa Camilo, se siva Camilo, se kufa Camilo, o kiele kosa kulio. Atongie, no atongie, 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 no atongie, atongie. Siva mai, música Maria. Oh, oh. Siva mai, música Maria. Siva mai, música Maria. Ta po el tatu tunu ya le tatu tunu mai o nga tonu le nei fo yaso e usi mai el fa fonga ya o tatu tala fo le nei fo ya auli.
Tala flava le whapoponga o tala fōma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. E te tau na whaasaina i te tono whale pui pui a tamaitai le whaonganga o pepper spray po vaila awi e whaapasi mata o pango tā. E tu saima se whautuanga se tasi o polo Fesale University o Oxford i Engilani na tāua Dr. Sharon Shalev i le leite o New Zealand. E matua mata utia lava i tu ai ngō ngā yoinga o Dr. Sharon sa whai se su inga tele i whale pui pui te tele Amerika. Mana talo sanga ina le komisi moa ia te taua tangata te itasi, ina ia o na ilo ina whale pui pui e tolo New Zealand, le tau fia le tau pāo tamaitai, na maawele su enga. O se tasi o sa wanga o ia te tau na tupu i se tasi o whale pui pui, na tau fia i eni leo whale pui pui se to wha, se pāngo tā tamaitai, ai ave ese se tasi o vaenga na la na maawele ripoti, e tau fia maloka tamaitai, pe molia foi, ini ngā yoinga po ni a mionga la iti, e pe o le tongi o se leo whale pui pui i se pa o moli, o isi na whaasaina mai le whai o se whasota inga i le telefoni, i ala tau whanau la iti, e ta loka ta ito tasi tutono sela, mole la taile luas fultolu i tō la le umi, ma whaonga i ei pepper spray, tō salawa peni a mionga i le tō ngā tele, e tele atu taimi e whaonga i pepper spray ma le ta loka ta ito tasi whale pui pui o tamaitai, nei lo tau le lea. Ma le i tūpa Maori Pasifika o lo opito sili o nā whainai, peo na tā ua le reporti, e iwa tolu pasene o tamaitai Pasifika ma Maori, e umi taimi e ta loka ta ito tasi ai, pe a fua ile na o le wha pasene o tamaitai papalangi, e whaia ia whai unga, na tā ua Dr. Sharon. E paule whamatalanga na te whaingoa i nei tu aingo ngā yoinga, o le tuu whaatasinga lea, o le whailonga lanu, ma le whailonga tangatai whaasanga, i le itu pao tamaitai. E le tali tonu ngal whaalapa tupotonga lau whai whaatoanga po lau whai lafumano, e le te taule minista mo le suwinga le tau James Shaw, o na whaatali, e ia saini lo le tau maunga le lalangi, ina ia o atu le tau sanga ilua afe tolu se fulo, wa tolu se fulu pasene whaititia le methane, ona o ni usila le ufa atino lana pito la au mga lulu e maalose, ina ia whaale le ia atili, o lea folfolanga ua sainia le silia ma le se lau atunu o lalangi, ma o se tau maunga i ngā lulu e whaatasi ai, ina ia whaititia le kasa o ono le methane pua ina atu i le lalolangi, ia i lalo i folfa atulanganga i le lua feluas fulu, o le pol kalamea malo o whaatasi mo le se o manga, le o lato whailua e whaapea. E fitu 5% e whaititia le methane, mai le vaenga le swao o malekesi, i le tekonolosi, le waiai nei, mai 5% mwhena whaatinoina, e au noa manisi tau whaapopo, o le tūlanga o mo o mia le taimi nei, o le whaataatia mai e le malo o se ata whaatulanga ina, e mawhai ai e whai whaatoanga po whaila fumano, o na whaawau le whaatinonga o nisi o tekonolosi po poto fōu, le e nisi o polkalame o whaatinoina i te tono New Zealand, o lo tatalia fo i le Federated Farmers, le toe maua le malo New Zealand o nisi whaamanianga, mai le 2 miliona tala le na inivesi i le polo kalame whaavao malo na whawina o le methane satellite na amataina le tausanga i lua fe se fulu wiva. E to oloni taulele ana ioe ilo la avenga o ni pāua se tele e ila loifo le la popo a mai le tele i whaatulanga ina. Peo na tula i ele whaamsinonga whaitu malo ne le soni sa tali William Rerahiko ma Shane Ashley Dixon i o la mulianga le amatangal tausanga nei ona e whaatoluina pe sila tufo i le tele o pāua sao la aveina i aso taitasi pe a fuele fo inumera whaatanga ina. Whaatase malo la whaango taino ni pāua la iti i le Golden Bay e se fulu walu pāua na maua o ave e Rerahiko mai la iti uma. Na whaasalaina le whaamsino i le fitu se lau 5 la ona o le oval foi numera whaatase maltolu se lau 5 la mō pāua la iti ai 2 la le pili a le whale whaamasino na tā ua e Rerahiko o lona tai mua ma o lona taimi muli fo ilea e tolu fitu pāua na maua o Ave Dixon e au fili tolu 5 pāua la iti mai le la popo a whaatulanga ina e tu sai ma le tu la fono. Wa yese fofonga le tupe fa leo New Zealand na ia fa ngofia tili le la fonga o tupe ya tumoto le Pasifika ma ia tau ngofie na ta wal fal tupe fa leo o lo nga lulu e fa le yel tu langa o fia yo malo le Pasifika e tu langa tau tupe
e ala ili tino mai o lea whaanaunga na ta wale li poti lata mai o le Financial Stability Report e whaapea o ia suwinga o le a whaalile e le tūlanga mausali o tupe le Pasifika ma le tūlanga manuia ma whesoso ni ai foi i lona o la tuputupuae o le whaingatau na mau au nanga tau i whalitupe o se tasi leo mafo angal whaatuputupla ia o le whaonganga o cryptocurrencies i le Pasifika. Leo lo tele lava ina le whaatu la whanoina i whaatawa inga le whaatangaina inisio atunu upeo na whaalia le whalitupe whaaleo leo New Zealand o le isi mafo anga o le taungata mai se saililinga pitola tamai na whaalia ai e tu samalfase lau tāla e tutongi e tangata i ngā luenga whaavai taimi whaatoanga po le RSE i le tausanga o tau e lafua i a lātou tupe na tā ua le whalitupe whaaleo leo New Zealand wa le wana ngā lulu em whalitupe tu tutono atu moto le Pasifika whaapea im whaalapo tupotonga whaavao mā lo. Ina ia whaafai ngofio na lafua tupe le Pasifika ia saunga le mo ma ia tau ngofie o le whaonganga lau tele o whainga whaate konolosi sa tā ua le e whaapeo se awala e whaapopo ina i le tele o awanoa tutusa mo au nanga tautupe le sa tala no ina le fono ta ita i mata up tautupe a malo le APEC. O whaatono ina le pūlenga mo mta up tau i ngā luenga se tangata i ona se whale tau whalawa i Dunedin ina ia tutongi se tupe lata i le tolu se lau whawhita la ona ole le sa o leo whaingo o tutongi o lana au whai ngā luenga. O aso malo lo whaalmalo whaape mo lātou tutongi o aso mai o lo o awhi e tutono le tupetele se whaasalanga ona ua soliel tu la whono tutongi a mata tu la whono mo mta uptau ngā luenga ma le tu la whono aso malo lo. E se lau tolu sfulu i whawhita la le sala tupe tutongi le malo ma le sfulu i whawhitala i tangata whai ngā luenga i tolu. Na whaatono ina foi le Romiko Bakery e tutongi le se lau whaasfulu tasiafe ma le tolu sfulu walu tala lua sfulu whaasene i tangata whai ngā luenga. Ona o tupele i ato ona tutongi mō lātou tutongi a mata o aso malolo whaalutau sanga yanga whaai ai whaapea ma aso malolo whaalmalo ma o lātou aso mai na mauele su engai whaapea na tutongi tangata whai ngā luenga le tai whaasfulu i tō la whai ngā luenga peitai sa o tō lava le tai walu se fulu i tō la whai ngā luenga i le vai aso. Ua whaamaonia le fianga le li isata alo le olo peleki Carl Heyman i vaenga a mata le ngase o le ngalo mea le mawhauwhau po le dementia ma le onoa a fia i se tasi fo i o ngase o le CTE ai whato a whaatasi o na tausanga na taue Heyman i se tasi o polkalame talo mai lavona malo lotu mau mai le lakapili tausanga i lua fesifulu lima sa whianga iei pia ma whaafita au li lona ulu. Sa manatu o ia ua whaale tonu le mawhauwhau, sa le malamalama le tinga so o lona ulu, ma isi lava whaafita au li. O manatu ma whailunga wa aia ia, na iu ina so ona inu ava malo si ai, ma o fo ia te ieni manatu le pule le ola, sa fiel to la fono i falane, ina ua ioi molianga o sawanga i le ainga, o le teiminei olo o au mau i Taranaki, ai ua au wai whaatasi maisi tangata ta alo i to se lau lima sfulu, e au fiei Steve Thompson o Engelani, e whaiala lātou tangi e whaasanga le whaala patupatonga, ale la kapia le laulangi, ona ole le mawhaiona lātou pui o tangata ta alo mai tūlanga lamatia, e a fia i o lātou ulu. Tala fawia ma le si ufonga le lau momo le nei vaenga o le awa uli. Fatala fatu telefowal si fong le lo mole nei fo ia so tofi ai alo maia o nisi o mea lo o te tupu lu tātou tanu i Samoa. Wa sala lau solo tu singa ma whaamtalanga le langi TV o le tio ai meise lava lunga o penga te wha ilangi e le mata opu i le vai le fionga le whaumina le tupu fia o papa o eti ma se tasio i tu tino le ainga sa whaumina i le pea le ainga o le sunga ia fiti mo atu. O se tasi leo ainga o le atu whalenga wha Samoa, le olo whaatali o li o le malai le pea. O le finangalo le fionga whaumina, o le fuafuanga e te tau o na wha se le ainga inisi o whanua le ainga i se e no whai. O na ua whaisi vāpia pi tele o le whale o lo o no whai le te mile nei, ai ua whaisi to o tele o le whai numero le ainga,
ma ua le soifua maloloi na fo'i se vaai. O le whai unga o le whaasee o le ainga o whiri moe atuanga i se o se whai unga fo'i na autasi ia li i mawhai pule o le awhio anga. O le fuafuanga fo'i pe a whai e whaase ese le vaenga o lo lato wainga. O na whawai le o le whale mata anga i le vaenga lea sa tu wailo lato maota. Ma o le whale mata anga fo'i lea, e le o se whale mata anga Samoa atoa, ai e te wai na o mea sina le ainga sa whaumuna lava latou. Peitai o lo te ena le ainga o le sunga fili moe atu, o na talitonu i latou, o le whanua lea po le ele lea, e patino lo latou ainga, mai sa soifua nei lava o latou matua. Sau nofo muina, e le isi anganga ia te ia mamatai o le ainga e tuli ese se tasi o lo latou ainga, a wā o suli moni o le swafa whaumuina, se i vanga na ai ainga e le tau le swafa, e whai a li i mawhai pulu lo latou whaai unga. Sau nofo muina. E lau tōsi sile, e luas fulu tangata no foi tonu yo, ta maitima, a itim tangata matu. E le saunga le muso fu malolo ina o latou. La e na whai fo whanga, e wha se e latou i se, o isi ele foi pule i whamuina. Na foi no fo mai foi tangata le ainga whamuina. E wha se e latou, e lava matua, e lau tōsi si latou le matanga o fia. Ia, ave se i lo le mal whapea. O le la fai se whal mata anga, fo le pe fo ringo se whal mata anga o Samoa, o le la whaui. E le se me whapea na... E le fia taliane se sui o le ainga o fili moe atu e le sui el telefou, paule latou whaamtalanga, o le mata opu ua mae a whaulu atu le tangi le whaamasi nongo whanua ma swafa. Aina sau noa whaumuina, o se teimi mua mule nei ua tali tuali mai nai se fina ngalo le sa o le ainga, o le sa o fo ile o le afio anga o le pea. O whainga masani foia se nofo, o le mea lava e fina ngalo iai e whaapeo tai au e te tau na tāpena e se aise tangata, o lea lava e te tau na whaia. Peitai, e le olo na manatu lea, a e tolu masina na tu watu iai e tāpena pena e se ailu lato maota. Peitai walili wane lea ainga, ma avele mata upu il whamasi nonga. Sau no whauwina, sau no whai whauwina, taluai ua avele ainga le mata upu il whamasi nonga, wale ai e foi ma se apa noa mo le ainga i whanua i se, lea na ofo atu e wha se anga iai. O le rule of law, tu la fono. Po le a tu manga nu maltanele, ye le lawo no mana o fai ile fai unga. Fa sao i lato. Ale lawo te. O le mana o lato te e fa masinu malato. E lo no wingo le tari o nabe. Yo le tala ao ino lato tu taula ngen no foi. Da ngai le fai i nei mena. Le fionga whaumina le tupu fia o papo o eti. O lo ngā lulu e pēle matanga luengo le pule whātonu le regulator, e sa ili awala e pui a mai ei whanau la i tiro lato wole i lunga o i tu lau le tala whengai mo i lato. O i o lo mata mata i whanau, ma ua mawai o i tonu le o lo alia e mai ei le telo whaafita uli masori ngā tūla whono, o lo molia tuai i lato il whamasi nonga. Sau no le ofisa silo le pule whaatonu le a whionga le matua ngisa fuatai Brazil. O le teimi nei e le o iai se awala e pui ai whanau mai tūlanga whaapea, ai o le tausanga e lua afes fulma le fitu, na whai ai se whainga whaatai peitai, e tele isi mata au pute tele nāria e mai ai, mai o vaenga o mai e te tau o na tā pena mua iai, e atoa toa ai tā penanga. O le mata upule nei na whaalia ele whinangalo le tamaitai wha masino ia te whao i malo le lani tuala e le tōlau wina o le whaai ungo le wha masinonga o se li talavous fulwalu tau sanga le matua e le mōlianga o le whaia leo ni winga mata ngai luna lava tau songa ai na ia tau tino le wha masinonga o anta na ia mata i lungo le telefone. Sau no le matua wa sila nei le au whainga luenga i niso awala o lo wha atino e isi atu nu o le Pasifika, e poloka i tu lau whaape i lunga o pengata wha ilangi, wa a fiai mafo whau o whanau la eiti, whanau televou, ai wa o fo i tangata mat tua. O nisi o tātou tala wha o popo, mai le tō wha le lua a me sene tāni elu.
E lua se la wono sfulima mo lianga o le ngoi au avea im tangata whai ngā luenga le nupi whā. Lea ua io e ina le li isa ngā lue ai, mo le lata le lus fultau sanga. Iso suenga o mawai e lata il 4 miliona tā latu pena te wawai, e lea li ilana tu stupe, a o ngā lue ai le tue tutongi i ai pensiona. Ilo na ngalue mai ele nupi fatal mai tau sanga ilua fe maletasi na fa se ane ile vaenga o faia to tongio pensiona ta imasina o ina na ia fa tino ile solitu la fono na fa to ama wele pulengol nupi fa le nga yoinga ina o faia nyan so isu engol fa tino ngai to tono ngalwe ngal ofisa ile to tongi na o pensiona ta imasina mama wane ai e tusa e le vao le tasi le afe ile tolu afe tala e fa o ngai le ali imoia Whaanga ele awala lo o ia sila fia le lei e whaalu ele tupe I lana te unga tupe. O le aso sfulu iwa o le māsina nei e lawa ele whai unga al whaamsino, whasanga I lea fo ia lii. Inei sio tala, wa whau tuai nai nei ele fionga le minstao leo leo whawalo le whau Harry Schuster. Se vaenga o le awhai ngā luenga le mta ngā luenga po ali I leo leo o mā Salomia, lo lata wa afia ele whaatinonga o ngā oioinga whaasoli tu la fono. O le whautuanga al minsta na ngia il mtanga luenga ina ua mawaya ne ai le whaasalanga le tu mau. O whaamalo lo ai mo se taimi. Te vaenga o leo leo si nia il masina taluai. O lo whai ene iei suenga mai te tau lava ine ili ofisa o na tau la mua. Sa unu al minsta o lo whai iei suenga ai e te tau lava I ali I leo leo o na tau la mua le tausia leo le tu la fono. O le masina taluai na whaamalo lo le tu mawai fo iseli I leo leo si nia a o whaia I eisu suenga. I lona whaia leo se swinga I whaamaunga mo lianga o se li I whai pisinisi na mo lia le avita vale o na o se mta upo le whaamsinonga wha ai tu malo. Sanga lue ai le ali o se leo leo ofisa o le loia sili mo le se fulu tau sanga. E ese mai le nā mata upu so suenga o lo whaia fo I leisi tamaita I leo leo o tua ia I lona sainia whaamalosi. O le sainia leisi leo leo mo le lipote o whai ngā luenga wha vai taimi. Ma se tua inga, o le tamaita I leo leo I lona sainia foi, o ni wha maumaunga e a inga I le whainga o totongi. O lo wha awau Iesus e ngā leo leo I nā mata upu wha loto I whale mta ngā luenga. O tala fawia mai sa momolini aso tofi, manuia lo tātou o tino whasoi foia.
se e tau maia pe e te ala pamoria ita ola pilipilina ia e mana tua mai o polina Ia whātalo whātu le tātou atunu nei fwoi tū la leo uli. Ia leo wa vāwa atu. Ia leo wa se atu tātou taimi. Ua luas fulma tolu minute wa te eili tū lais fulma le lua. Le nā fwoi wa mai au na wina atu o tātou telefou. Ia wa fwoi li whaafonga mai o le tātou atunu. Longo pui i pēli tātou atunu. Ia i me tupu mo mea sa tupu mo mea o lo tupu. Ia i tutonu o le tātou atunu nei New Zealand. Ia e me se foi se o tātou atunu i Samoa. Ia, whamalo lava i le au ngā lulue tali tonu. Ia o le nei foi tūla le aso le foi ua whiangai ma whainga malolonga. Ia ma vai ainga foi o le auli. Ia au whiangai ma ngā luenga. E whatalofa foi mo i lātou o lo o tāpo i mai maota malawa. Ia me se foi o whiau masani. E nafa lava wā le tautuaina o le ainga ma le whatuainga. Ia ma lor ngā lulue le nei tūla le aso. E tali tonu. Ia olo o iei foi suia ingol tau mo tātou. Ia ai e fuafua lava, iei fuafua ngā tangata lava ia. Ia i tonu i whiau mga luenga. Ia se iei ufo i le aso ina wapo. Ia tātou vi ia le lofa maleanga leo tātou tapa au le langi. Ia e manatu foi, ia o whia lava lo mo mei tātou whasa launga i lunga o tāwaleafi. Ia i lātou whai ngā luenga foi a watou tuaina o tātou o tunu. I lungo tāwale i pasi ma tāwale lau pāsese a me se fo i lātou ki liwaina a tātou meli ala i tātou kuria. Ia o lunga fo i o tātou shatos ma ngā luenga whapena ia ma lol tau tua tunu. O leo mai at fo inisi o tātou por kalame pe o na yeli ne yaso mai level tai au li tūlai fitu. Ia e wha wau pēle tau tua se ia pā ia li tūlai tasi ono tesman tas wha mo. Ia on wha muta fo i leo tātou tau tua i lunga o tātou le tuopol frequency. Ia e pe ona maua mai tātou whasalonga. Ai ona i ngalo, ia o lea lawai wha wau tātou whasalonga se ia pā ia li tūlai tolu i lunga o tātou YouTube. Ia po lunga fo tātou Facebook live. Po lunga fo tātou Apple Samoa Capital Radio. Ia wā lava le tautu ino le tātou atunu i New Zealand nei. Ai mai se o tawhai fio laulangi. Po fia lavolo e mō mai tātou whasalonga. Ia ole nā. Le lava se me te pole ai. E o atu lava le tautua pe a whai te maua. Ia tātou Apple na. Ia ua mawhai o na ofi atu ai. Ia tātou whasalonga i lea pitonu. Ma lea pitonu. Au ne ingalo. Le tātou YouTube. Le nā ua live atu ai. Tātou Samoa Capital Radio. Mai Wellington. Ia na subscribe pa. Ia ona tuahi forola ia lea. Whai atu ila uo. Malu ainga. Ia e awai mai. Maua so sport kalame. Ia awali tautua ina o lo topa. Ia malu tō malu. Ia o le a whaua o tātou pespesenga, sui whewhiloi, ia awa foi ia i la tōro whengai mga luenga vai ingo le huli. Ia tātou pesel nei, ia awa lava le nofo o le tātou tunu u whia mga luenga. Manuia le huli. Sofia se manatu
o la pule tonu e whai so o se tonu mo taima ma ainga whaasawili mai e se se whaasau i le atua ana se i soi tu si lau tilo tilo whaafau i na o lo nganga o matala o manota sa o le tolo hui tu malo ulanga ana tula i maia o le taimi le nei tato whaasawili mai e se se whaasau i le atua ana se i soi tu si lau tilo tilo whaafau i na o lo nganga o matala o manota sa o le tolo hui tu malo ulanga ana tula i maia o le taimi le nei tato. Ya, dato peselena pe on pese tol tamalena vani toloa ya ma wa luas fulu male le wato e luas male valu minute ona ta leo le tula e tasi ya e ta fo le tula tasi ona awinatu le to awinatu dato proclame ole ina ila watina ya mo ila to ole a fa mutaina le tua le tio le tasi on te smaltas famo ya ole ato mo tato proclame na o lo te tu na tu lunga tato Facebook live ape fo tato YouTube live ya Samoa Capital Radio ya ilunga o lau TV po lau Smart TV ya pe ona ya tato proclame na ina lau tina saunia ele faltua i malolo ya Fereni risati sone ete ya pe ona ya tato proclame na version te nei ya fa malo te tono watu lama mato pespesenga e tau tuai tato tunu ya ele nei foi tu la le olia wo lo fatu foi le uso o lo fia ngai ma fia manga luenga ya e pe ona ya le sunga ya check ma soani ma le finga luenga lo fat foi proteso fa solo ma le finga luenga i kuinara nof a pe foi le sunga ya vaya ma le finga luenga ya i le foi le i oi mirma ya o fia lavalo mo me tato fa salonga ma se foi ya el tato o finga luenga le resin ya i na i abahat ma lo lango fatalo fat foi le sunga ya oka lango ma la to foi vaenga i mastone ya fatalo fat foi manu lango ma le vaenga i na ya il tato pitunu le na ya pe one mastone ya sunga ya tau ya feo mo ma yai pol night i feresten ya fe la volo mo tato fa salonga ya e fatalo fatu ne uri ya sunga ya tavita tu sama le finga luenga ya manatu ya aiol nau sahuni to au ta polo mo vers fo ya ile tulanga pe ona ya el tato tavanga ya el tato pesele nei mai ya mu ese o tamale se tu va vai tu ya le tama o alo ese ya mal tato pesele nei ya e fa no file mu fo ile hori Tua
tole ai uma Sana iane ai ole tai Alo yo faiva manaya Sana iane ai ole tai Manuna te fola uai Tado pesel na mai le sunga ia mu ese pu e fua sale ia o le tatu tampese ia mai nei le tatu ai Wellingtone ia mana ia foi ia le taleni ma le musika ia e wha ma si au e foi ia tatou ia e peo nei upuna sanga ia nei ai o le tai ia wafe au mga luenga le neaso ia malore tawatai wha talofa foi ma wha malore te talo ne tatou matua ia manatu o le lava e po le fala maula le mulila le tapo inga mau nai o tatou matua mai mauta malawa ia whaftai e wae te tonu ia upu ale atunu e le sili tai lo le tapuai ia ai o whaiva lava e tapua ia e umanuia ia o whaiva i leisi tapua inga ia e mai lava ma le asa ia o le turanga le nā peo na iai ia fo ile nei o langa ma le soifuanga lo tatou iai ia o le tau te iai lava le taimi o le whaamai o la el tatou mea o le awhai ia o pau lava na tatou whaalolongo ma o tatou tuwe muli tai tusa maalo tu la fono ia walima te ina i tatou e leo ni tu la fono e saisai tia i tatou a o tu la fono ina ia maua i e tatou ia le saunga le mu lo soifua malolo ina lei a maise o lo fia ia maise fo ia fitau i le lei ia ta iala ma vaenga uma o lewa au mai e le whainga malo ma tatou ia o tatou ngā lulue whātasi ia o tatou mōleo se Krismasi fia e peo na tau sila mai fo i le ata le nā ma vaenga uma nei ma tau te whasala lau atuai tā penanga lava mo le tatou walo atu di Krismasi leo tatou se mai i le asolo na whale nei o Novema ia wa mole e lava e alu tatou tau maalua le tatou waa ia ma alu al tatou e le whapeo tau maalua ia pe so le vasa o tatou iai na peile o le te tawhea i tua le tatou malanga le ai o le tatou malanga lai lava e ave i luma lai ave le lava e avatu ai e wau o le sami ia le tūlanga o le tatou fo launga ma le tatou sa pe o nei ai ia ai o le atua lava le tau tai o ia le foi mua le foi muli le tatou foi nga malanga ia e pui ma leo ia i tatou i tūlanga umore e ia lane vevesi le whamai ia ai o molu i tau uma me uma ia e mai foi ia mai foi ia o lo ia inisi me le leo tupu mai ai tono neva i tau le whamai ia o tatou wolai i whainga tāma puapuanga ia ai le whatusaina nei whainga tāma nei puapuanga ia i whainga tāna savali mai ai ma la sia mai ai tatou ori whaola ia leo mbawe i tatou le sautonga ma tatou fia ai ia ile nei fo ila lolangi le tu mau tatou iai ia o tatou pese nei ia o te le ila unga atu ia ai o pese lava ia watu ai le whamalo si mo ila tau o loo whiangai ma whiangvo mga ruenga ma la tau vai ingal nei a oli whatalo whatu ia whingau ia isila whapia foi ia ila tau ma Erika ma oi whaftai mo whamonianga ia a mese foi ia vai vao whaifo ia o lo mafuta mai ia ai a whai o ieni whawhisili nā tatou por kalame leo umatu tamai tai fo mai ia Sarah taputa ala whapia foi ia se yuli whatialofa ia o na maui fola ia lea nai tu te meli mai ia se temi ia o na tali atu leo tamai tai ia Savalina o ia tas kasiano o ia lea o lo nafa ia mal whamapoponga o tatou vaenga nā ia pe o nei tatou por kalame soifua maloloina tatou pesel nei e fia vatu au nei mo e mai a Nato Brothers. Yo, it's your boy King Nato, Little Jum, Jay Swagger, Super Mikes, Nato Brothers, let's go. I didn't know we hurt so much without you by my side, but I don't know if you understand the pain I'm carrying inside, cause I miss you every day, every second of my life, and you should know my love for you was never a lie, and everything you told me is true, and you're right, but before you say something, don't wanna hear you say goodbye. Can you please do me a favor, cause I've been waiting for so long, and all I want for you is to listen to this song.
masise ai lo nei ma fau fau ta ofi la belle ta ofi se io e ua ole fa maoni ole ne ua o sau lo to ua na le afoi o e mo wau Bello yo matua, te le tue fiamana tua. Ai ba ai oi, e le bale all'ottina, e fai ai nitala fa appena. Isana tama, le ai funa wa ulava. Na se ai ole atu le ama. Tāra peselina mai ia Natural Brothers, ia mal tātou peselina aua lava e te popole. Ia ole ki ale nā o vaenga uma o le tātou soifuanga ma leolanga, aua tātou te popole, ia ieni me mawhai o tau finangalo, ma o tātou loto, ia tamwhai whawhia tātou, aua ni o tātou popole vale ai, ia peifo o na iei fautuanga na avatu o tamai taifo mai, ia i le tātou wha mai iei teimin nei, ia au tau te popole, a whaiwhai ua maua oi se mai fo i lea onga i lo tino, aua ni avea ma vaenga e, fo i le te popole i na whapeila ia lea ua umatua i le laulangi le ai. Ia o tūranga pena tātou te wheme mea i on tātou popole ei lea. Ia e tātou te sa ili tonga fiti, me tātou sa ili fofo,
ia ona maua le to file mo tatou al tu langa ia aua ne fatea ole foi le se fuanga le nei male langa le nei e la foi uma o tatou maftianga ma tatou avenga na to silfia ia le ona e tatou te e surfa ia e tatou sa ili tonga fiti alea ia ala o silsila mai ia lana fio mo tatou ia mo tatou atunga lunga le tula fo ia tatou ia fa lofa tuai mo i latou uma lava o lo o foi na tu foi o latou taimi e wal tau singa na tatou tamam tina matua e le ngata i tutonu ainga au tutonu foi no foanga i mota malawa ia o fea lava o iai latou i no foanga foi e fapitoa mo nei tamam nei tina matua ia e walo fatu tatou por kalame tonu ia o lo tou ngā luenga a la tou ngā luenga ma le o foi na tu lo tou alofa ia i latou ma tausi o tatou matua ia ona ole tūlanga o le ausangi o ainga ma i latou ua hoi ngā luenga ma tu asiasiat ne latou matua vatu ul fatu o tuanga ia te malo ngā lulue matou te whamanui atu i la o tou ngā luenga o lo whaia pea i lea aso ma lea aso malo whaftairi whamaoni ia a o latou foi o lo ngafa mal whainga o tatou kuka le nafa i ngā luenga mwhi au whale o le kuka foi mal tau maftanga a walto ina mal lomutua ia a o latou foi o le whainga luenga mal whanau lea foi la alata ina tu ua latou wa onga ia o whaiva lofi a au le nai le aso ma le aso ia mātou te alolofa atu ia alofa atu ia vai whai malo le whaila sauni ia tina awale anga ia tu whia mga luenga me se fo le uso ia tu la whai misilifi whai malo ia alofa atu foi ia funga tises le o le maua funga tises le mafuta mai ia alofa atu mo o to umalava whea lava o lo maua ai ia tatou whasalonga awane ingalo lunga le tatou YouTube live le nawa iaile Samoa Capital Radio o lau ngā luenga ma lau fsoani mai la mātou tautua o le subscribe o le tatou app le nā ia ma longolongo atu ia uo mau paanga me se fo le tatou Facebook live o lunga le tatou app ia o lo anga ia tu iei tatou whasalonga le to e se fulu minute o na tā leo le tu la e tasi ia tari tu la tasi au inatu ia le tatou proklame o le ina i lau tina ia au le nei foi taimi ia o te wha maa vai atu mo wha tau tō wha atu ina iau ta mama na iau tina mātutua ia me se foi le pa ia le au whinga luenga tatofia le atua ma whalitua ia o pātele foi ma le nofo ai tua inga sāwhia lava o lo tau te talo mai ai i le mātou ngā luenga me se foi o le tātua tunu ia mātou te wha tō wha atu o leo wana lata foi ina iu foi le tau tua le tasi o ono tesi ma le tasi wha mo i lau le tio wha longolongo ai wha au pia le tātou app wha pia le tātou Facebook live ma lunga le tātou YouTube o le na o loo iaia tātou whaasalonga mawai pēr tātou whaasalonga se ia pa ia li tū lai tolu ia whai whai ua le tau tamali sa mātou la fonga le a whai sa mātou wanga i la tau silsila mai ia mālo tau whaafonga mai o le tau tamali ia lafo ia neo mātou wha le tonu i nuu le aina ia a le au nei fia tau tua pēr walo tau pa ia malo tau ma manuia ia lava singa ma fuafuanga o lo tutoile nei aso ia manuia fo i e whainga mālo longa nei ta mam nei tina mātutua ia me se fo i la tau ia o lo maua ni ti ngao ngaonga o la tau tino o le tatou pesele nei ia whai mai ia Felice Mikaele ia ea walo whātua i foi ia i nei tina o ai lava o ana nafi ia lea sa wha ama mafa ma whātaua i le aso mō nei tina ia o tina le lei tinga ngā lurue malolosi ia ma tina whai ainga le lei ia ma tina umalava ia e ofo lo fatu ai ma manui atu ia te o tō umalava tina ia mai se lafo e tina ia vai e tele fisoani mai ia o tina ia loto mama ia o kilani ia mai se fo i o tina ia vivesi ia i nei tato pitonu nei i nei tuo le atunu te ia ma le tina ia se o tina ia ita kasiano a tono mo mai tatou whasalalaunga ia awaro whātou tatou pokalame ale pesele nei ma ia Felice Mikaele whai mai o tu atu o loi mata ia o lo iai le alofa ia le alofa lana o fusia o mai tatou ia ma ia Felice Mikaele manuia tele ia le whaasaunga le nei tu la o le awauri
Tado pesele na mai a Felice Mikaele e se foi le si ufonga malia le foi tamali i o tatu watunu ia ele mfai foi o na ngalo a fai fa fonga mai fe lava se vaenga ua e fa malolo iai la usunga le tamali fai pese ia e awolo fatu lava le tatu li George si ufonga la mua ele mafai na ngalo ia lau sunga polo fionga swao ia ile telefoi o au fatu fatunga ia o lo whaunga ina le tatou le tiot, wha taimolo sao matango fie, ia wa lava ia le wha ata le wha musikaina, ia o lo tatou le tio. Awa e tali tonu o le tele o whatu fatunga le neta mali, ia o le tele i o sea o onga, ia o ili mo le tatou watunu, ia i latou foi, ia o lo mo ni mawhatianga, ma ni vaenga foi lea e onga o le soifuanga nei. Ia pe ia pa mai loa ia fatfatunga nei ese le matanga o fie ia e pe ona ia foi le pese tu atu o lo mata o lo ia ile lo fa mai le upo le pese awana ingoto le la awa ne ingoto le la ia o tu maupea le fuli tua mai o lo tua ia ai mana ia le ngoto le la tai au fou mai le ola fou mai le tua mai le malosi fou le tua ia mai foi ma fou ia ma fou ile lofa ia e fusia i mea uma maua le nofo fea alfani ia o tatou nei o langa mana ia tele pese lea e le mwhaiana na foi nei na vese o te fia pea e tatai te mi uma ia e pa ia toi foi alo whaanga inisi o lo mawhai o na wha mai e tatou e tatou musika ia o tatou pese le nei la tai natu mai i le fantastic band o lo fatu uatae ia e sui e foi ia ina ia suia e foi le tūlanga e peona iai ia le tātou por karame ia lea se i le tūvaenga lea po whelme lea ua se iai tātou pese lea. Ia, o le ua tali tu lai tasi, ia usi maia le whafonga, ia o le ala awina atu, ia le tātou porkalame, o le ina i laua tina, ia e pei ona saunia, e le tina malolo, ia Fereni ete. Ia usi maia le whafonga.
whaapale he pēlo tātou atua, manu tātou ta mālofa. Whaafitai ta mā I lau tau si ngā lofa, ewi lava ina lamatia le laro langi e whaamai, le nei vai taimi. Ia ai le ai lava se mea tātou te pole ai, a waile tu la fo ina I tātou e le ona I tātou Ai mai se ngā lue ngā hilo alona ngā pa ia, o lo ngā lue pēr mo tātou I aso taitasi, whaatonu mo whaasino I tātou, ia la le lei tātou te sāwa vali ai, ia vi ielun suafa I aso e o le whaavavau. Ale nei fo I aso, ia o le asui fo le la tuongo le tātou por kalame, le ua ma whaatasi I nei male, te mai ta ia moana ete, ia o moana ete, o le ngā lue fo I le whaasara lau atua le COVID, I lona leo I le TV isi aso pe ato whaafonga mai ai. Ia o moana, ia e le leila na wha Maori, ia o le ona tina, o le Maori, ia lona tama, ia o le tama fo I le nei a inga, ia siria la ia a lea le a tu atu ia moana se wha wheloa ia tu I lana I le ngangana. Tēnā ko te katoa, ko te pōthamate te maunga, ko omaru te awa, ko te wheke te marae, ko whakaraupo te moana, ko moana e te ahau, rino tēnei no ngaitahu. E te taha tōku pāpā no Samoa hau, tēnā ko te katoa. Thanks for having me, Mama. Ia, malo moana, ioi, moana fo I leila na wha Samoa, leila na wha Maori, ia wai taua, ona le lei, umanga ngana tangata, ngana le, lon tinama, ngana lon tama. Ia, au le nei vai aso e pe o nau tau sila fia, o le ngana toke lau lea e wha autu, ia le nei aso. Ia, le ana wha talitali atu nei le tamaitai e nofo le to e lau o le Samoa, a o lea le io o mai masalopo, ia se mea o iai. Ia ai o le ngana toke lau I le saili ilinga ia. E tu sai ma saili ilinga tangata popoto. E iai lo lātou poto wha apitoe le mori mawina o le taimi. No fo iai lea motu po lau ele ni tangata. Na maua ia lātou so esu enga ma wha amauni iai le tūlanga na iai motu o toke lau po archaeological evidence. O I lātou la ia na lātou tustusia ma mori mawina ai. O motu o toke lau sa whansia uma ele amu. Motu te tele ia tolu le whaingo ia a tafu, nuku nono, ma whakaofo. Ma whape aile I unga o lato so esu enga. Na nofo ia motu ia e tua ao tangata toke lau, o loo ia I nei, I le awhe tau sanga tanuai. O motu la ia e tolu ua whausia ile atu toke lau, ma ua whaapopo ia ia atu motu o le Eastern Polynesia, po le atu o Polynesia I sasai. Mai tu sai ma talitonunga o tangata Polynesia, o loo whaapea o na whausia ai anga nuu matu maa ngā tupulanga o toke lau. O loo iai nei. E iai le tui toke lau. E pei foi o na iai le tui tonga, tui fiti, ma le tui Samoa. O le ali o Commodore John Byron, e whaapea o le ali pahalangi lea na ia ulua I waaia toke lau, mai le vaasai ai I le asolus fulfao iuni, I le afe fitu se lau ma le lima. Na ia whaingo I nai le motu o le The Duke of York Islands, ma lona manatu o lea taimi sa le aini tangata sa no nofo I motu I toke lau. O whakaofo la e whaapea o le motu lea Samoa moa o na aina. E whaapea la le mori maua le ali I lea o Duke of York Islands. Aina o iai le taimi lea sa whai se la tau pāti I le matawhanga. Na whaapea la na mori mau sa le aini tangata sa no nofo ai le motu le nei. O le ali o kapiteni Edward e ngo I a Byrons. Na ia asiasi a tafu. Nā whaina toke lau e lea whaingo I a Cyclone Percy, ma sa whaalanga ina ai toke lau I le tausanga e lua afe ma le lima, ma o le matangi e lea sa matuati ngā ina I lava toke lau, ma salo sa le manatu ma mafa I ai tangata toke lau, ina ua ta uatu lea wha. Ai whapea sa matua ma fatia lava tangata I lea matangi. O le winga o le ingoa toke lau, o le matangi le tu I mātu. Sa whaingo aina ia motu o toke lau o Union Islands I le tausanga e awheiva se lau fast full wono. Aina whapupu ina I le ino toke lau I le aso iwa o te sema. O whakaofo e whapea o le motu pito I te lelea e whapea o ina lea wa atoa le awhe tausanga talu o na aina e tangata mai tele a la tautu maanga nuu
e le o tusia. Ia, la tua tu fo ia ana se ta mai se pese fa to ke lau. Ma fa ta Italia tu ai Mavis ai o tai tau no o mai Mavis o le oi nei le si fonga lau moa. Ia, fa fonga mai pese to ke lau. Talia tu la lesi a mato malo. Ia o lea ola o mato mafuta atu mamoana. Ile nei taimi. Ia o moana e pe o noto silafia e fasala lau tu fo TV nis taimi. Ia mai se o taimi nera COVID. Ia o lona leo le fasala lau atua. Ia moana. Na fafena e o ile fasala lau ina. O le ale a wala na mawhaiena fasala lau. Ia la. It's just another part of, I'm a voice actor as well. So I studied acting at Toi Whakaari in Wellington to be an actor. And then when you sign to an agency, you are also considered for voiceover work. So you can do ads. And for the company that was doing the Unite Against COVID-19 campaign, I had done some ads for that company before. Oh. So I'd done like New Zealand Post and ACC, a whole bunch of other stuff. So when it came to the time that they had to put announcements out for lockdown, they needed a voice. They'd worked with me many times before for over 7 years. And they just thought that my voice would be the one. So yeah, got the call and went in and did it. Oh, yeah, ole fa petani atu tene moana. Ia ai o moana pe sa isa o le nga lue I tau fa palangi o le actress e acti I. O aso o mato laiti. E tau teini o le actress e tau tama o le actor. A aso la nei wa actor umatanga. I think so. Oh. Oh, ia wawa ese foi la ia whaingau. Ai le ia ai ole e iai nisi e ia o agents e intanganta whapena. Yeah, yes. It's the same agent that Dad had. Oh. So, because my dad had been acting and was with the same agent for many years. And so when it came time and I graduated, she already knew who I was because I was Ese's daughter. So she was happy to take me on and yeah. And so that was kind of an easy choice for me. Oh, yeah. Yeah. Ia mo whamamala tu le o whafonga langa lea e whapetania melitini. O moana sa o lea o ngā a matama o ngā whiwhi au a lea ngā ua alu ua no whulpalangi. Ia le wale o tau le mwhai. Ia a o lona tamā pe a noto silifia o lona tamā. Ai o le vaile ngā rue ngā lona tamā I le whai I le kaimi o FTI I ata sai ai. Ia whapena fo ila ona fia ia muli ai. Ia mau te lofo o lo tinasa pese a moana. Yes, yeah, she's a really strong singer. Yeah. And she competed in kapaka. So she went to competitions for a long time, but now she's retired. She's retired from kapaka competitions, so yeah. Oh, o le tina moana ia o Venice, o le Maori, o le au le leia ia Venice, o le fona mafuta. Ia foi le isi on tuangane o mana ia o lo I Australia. Ia o fia la o mai nei wa. Le se tau tai mai I tatou ngana wa tele atu o le si tu. Ia alela o fia o sau so ani mai ma. Fa e nga fa lo tala no e
whaalongo mai ai, nisi o tupulanga lai, e fia i loa. Se whaamatala me whaamatala mai pe whaapalangi. A whaawhena e maua le loa lunga i le. Na, o whele, o le toi whakaari lena ia? Yeah, that's right, toi whakaari. It's here in Newtown. When I was in high school, I did a lot of singing, you know, like I did the Rock Quest, I did a lot of competitions and was already writing a lot of music. And so it was always a question, was I going to go to music school? Would I go to drama school? But I felt like with music, it was, I don't know, I don't think my brain worked in that way. Oh. You know, with the theory and writing it down, it's not like my uncle, you know how his brain kind of works. Yeah. It's a little bit different. So I decided to I thought a better learning environment, learning drama. Yeah. O le sa le drama school le toi whakaari. Yeah. Nale umina iai foi. That's a 3-year course. 3-year course. And you get it's like a Bachelor of Performing Arts in Theatre and Film. Yeah. Ma nei ia, wa aso na a o iai I moana I le aonga. O te alu aso se me whaianga si o te muli ia. O te alu e a foi le nei e mata ia na. Ia, o le alafo nai whamarisia I o tau alo matatou whanau. A iei ni mea foi e lai fita mai te o ia. Ma nei a ini me wala au mai tatou tu o mai si mea ai o e mata. E whatupo e foi la le langona fia ta mai titi vai mai lai e nau atu mātua. Ai le na al fia foi lele. O na alu leo ta mai titi whai na au ia. Ai nofo tātou le whale. Ai wha e loa le loa ta mai titi lai tau te a foi ni tau te lango ina e mātou. Ia pe a tātou muli ai. Na fia lai aso na no vai mai o atu a. Yeah, I love it. I always love it. And I tell everyone in the dressing room, my grandma's coming today. My grandparents are coming today, guys. Some actors that I've worked with since have funny stories about Dad when he was doing shows. Yeah. And they'd say, oh yeah, and your dad, if your parents came to watch him, all of a sudden he'd leave out all the swear words. Leave out all the swear words from the script. They're like, hey, you changed the line. And then they look out and then they'll see it's because Mama and Papa were in the audience. Ia le leitele e te iloa le lea ai loa mātua ia. Ave ese a mea la hana pālangi ai whai mea e whaaloalo ai mātua. Wa pālangi e le iloa e whaale iloa e whai ala tonga ngana it's normal to them. Ia, māno whawhitai. Ia, ale o le taimila nei, o iai la wafo o Venice. O Venice foi wahalo Venice wa le mana pese foi ia. Yeah. Ia. Yeah. Yeah, she still does some. Oh. Yeah, I mean, yeah. She's not competing as much as she used to, but very musical family. Yeah. Used to hear her singing in my elo na leo. Yeah, ole a fole nei. Le ala e te a fole nei wa inga lue nei I au ngā luenga. E yes taimi e te manatua ele wha Māori ai, wha Samoa whainga o nisi au. Like the Afai or you play for you, do you sometimes use the Maori language and the Samoan language? Yeah. Sometimes more real, but yeah, it depends on the writer. So I work for a lot of Maori writers, really. So yeah, sometimes there is a lot of real, but I'm yet to work. Oh yeah, no, I did that movie that. Tusi Tamasesi's movie. Oh yeah. That was in Samoan. Yeah. That's probably that was my first film and that was all in Samoan. So yeah, I was really happy. Yeah, everyone was surprised on set. They were like, wow, you're really good. Like, yeah, it's my first language. Oh yeah, you should. That's your first language and the Maori language. Two first language, ana lai soi mai ana I whaingo o mātala ma moana. O ana foi sau mai o le ainga o tātou o rivers between rivers. My grandmother's. Yeah. Ngā o te inga lai o le rivers le foi ngā lue nei. Haole o ki lani tolu tahi, mahini nei.
a o lea whatatali atua i le mato malo lea. Ai masalo po ua sel me waranga i ai po ua i a tafu po ua o i whakaofo. Ia o lea tina o toke lau e tu samatus tu singa nisi. Na lato so i tala whasaropito toke lau mawhai mai tu singa si tasta mai tai. Judith Hunterman. Ma Anthony Hooper i tu singa o lo wha mau ina nisi o tu singa le au so e Peritania ma Farani. Ai ai foi tala tu e toke lau e whaape pei lava o tangata Samoa, na lato urua ino nofo e toke lau, ma sa whaape nā o na vave tu tumo e motu ia. O le tausanga e hawhi fitse lau ono lima, na tau nuuma ia i toke lau le isi fo ia li o John Byron, le ana ia whaingoa ina a tafu Duke of York. I le tausanga e hawhi fitse lau whahavalu, na iai toke lau i lalo le vaava ainga ni usila, ma wa whaape nā i loa o na avea tangata toke lau, o tangata Citizen o New Zealand. Mai to te lava tangata na whaapea o na mana na o lava lātou e ta ua pe i lātou o tangata toke lau. I lea so iwa leo te se maa wheiv se lau fitu ono, ma loo ia i pea i pui ngā leia le mālo New Zealand. O loo whaapea o na avea pea toke lau o se mālo e le leile fisota inga ma le mālo New Zealand, ma whaapea foi o na whaapele pele tele New Zealand ia toke lau. Ia o le tala whaasolo pito toke lau e toe hanga i tua i le awhi tau se la afe tau sanga taluai, mai tele fo i tala tu o le tala whaasolo pito toke lau, a tonu e le o mawhai o na tustusia uma. E whaatusa tusa lava fo i tu langa sa iei Samoa, i le tele o malo e fia pule ai. Tele ni stangata na lato fia pule a pei tai o le taimi nei, o lo i lalo pea toke lau i le pui ngā le leia le malo New Zealand, o le tali tonunga, e lata mai fo i se taimi o le ama whai ai, e nai o tātou uso toke lau, o na tūto o tasi lava lo lātou mālo. Ia ai tātou tatalo i lea tua whaamanuia lea tua e ato ke lau ma lo lātou lumana. Ia ma le lātou ngangana. Ia whaafonga mai lea lava i tō anga ia ana e tā hatu ia pese mai toke lau. Aliatu. E amai tamai, ve amai. Tukuika e hoa iau. E amai tamai, ve amai. Hiva kilonga, hiva mai ve, hiva mali e, kita pate pate. Hiva kilonga, hiva mai ve, hiva mali e, kita pate pate.
tele le mana ia tele ia pese ia whatokelau. E sa mana o pesenga o tangata tokelau i la tawai o tangata whawhiawhia. Whiawhia ana tau i siva ma pese peo no tau whawhonga ma ia. Moana, a whapea e te i wa whialo se tangata. If one of the young people, pea whapea e te i to train as an actor. What do you do? Do you... I mean, you can start in high school if your high school has it, or see what's happening in your community, and also in church, because I grew up in church, so we did a lot of shows, you know. And yeah, you can audition to study, or you can just be around people who make stuff. Yeah. You don't have to study to do what you want to do. I think you just got to watch a lot. You can make your own these days. A lot of actors make their own content on TikTok, YouTube, Facebook, Instagram, anything really. But I think it's just important to just keep doing what you like and making what you like, and yeah. Mana tua moana na ola mai ai lea o ngā